สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย วันนี้เราก็มาพับกบรักแฟนเพลงทั้งหลายอะแฮมอะแฮมอะแฮมเฮ้ยมาสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพร้อมหรือยังที่จะเชียร์เปปเปอร์เล็กกับเจนจีใครเป็นแฟนทีมไหนเอ้อผมยังไม่ตื่นดีเลยว่ะขอไปล้างหน้าแป๊บนึงได้ปะเดี๋ยวมาแป๊บฝากช่องแชทก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะครับ แข่งยังวะโหลดูอยู่ปะเนี่ยลาบเลยมาแล้วครับทุกคน ผมมาเพื่ออวย CGRS ใช่ไหม ไม่มีเล่าสิ เชียร์ใครดีวะ ลาบเลยมาแล้วไปล้างหน้ามา ไปห้องล่างกันป่ะได้ครับ น้องจริงก็มาสตรีมจริงหายป่วยแล้วเหรอ วันนี้คนหนาแน่นนั่งชิดๆกันหน่อยกดไลค์ติดตามช่องเพจนะขอบคุณครับกับขอบคุณขอบแบบรอเรือด้วยนะ
อย่าเอกทั้งใจฮะวันนี้ผมเชียร์เปเปอร์เล็กครับ เอา3 แต้มนะ อย่างน้อยเจนจีก็ได้ไปมาสเตอร์แล้ว ถ้าเจนจีชนะก็โอเค ถือว่า very good กินชาบูไปดูไปเหรอโอ้โห เอาแต่บ่ายเลยเหรอสวัสดีน้องขิมสวัสดีจู้สวัสดีจู้สวัสดีจ้าพรีเมทิโอ วันนี้พรีเมทิโอจะมาหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เชียร์ใครครับ วันนี้เชียร์เปเปอร์เล็กครับ เราเชียร์เจนจีไปเยอะแล้ว เจนจีก็ได้ไปเล่นมาสเตอร์แล้ว ของจริงไงเจนจีอะเปเปอร์เล็กนี่ของจริงว่ะ คือแบบว่าพี่แกอยู่จ่าฝูงแบบเรื่อยๆเรื่อยๆชิวให้ใครครับพี่เอฟ ๆเปเปอร์เล็กครับ เปเปอร์เล็กเท่าไหร่ครับสัก3-1ไป 3-1เลยเหรอ ใช่ ก็เหมือนกันคิดเหมือนกันที่แต่เมื่อวานนี่คือทาย DRX นี่คือโอ้โหเรียบร้อย เปเปอร์เล็กการเล่นมันเหนือชั้นเกินว่ะ มัน แต่ต้องดูว่าวันนี้จินจีลั่นหรือเปล่าดิสำหรับเทรเจอร์ โหมันลั่นแต่แบบว่าต้องดูที่การเล่นแหละแม่งแผนแม่งเยอะ รับมือยากเปเปอร์เล็กมันรับมือยาก แต่เรื่องความคมนี่ก็สู้ได้อยู่ แต่มีพี่เอ๋ยไปเจิมถึงหน้างานเนี่ยอันนี้ต้องได้ลุ้นหน่อยว่านั่นน่ะสิ ว่าพี่เอ๋ยเขาเจิมอะไรไป พี่ม่อนน่ะมึงว่าพี่ม่อนมาปะ พี่ม่อน พี่เม็ด นะ พี่เม็ดน่าจะแบบว่ากดดันอยู่นะสำหรับชิงแชมป์ครั้งแรก ไม่เป็นไรม่อนไม่มาแต่เพื่อนมาไง มันบอกกูขอยัดเข้าไปหม่งเหมือนเดิม ม่อนไม่เหมือนแบบมามง ม่อนกับซัมติงอ่ะ เนี่ยโลโก้เจนจีแม่งเท่สัตว์อะแบบว่าเป็นเสือทองอะโคตรเท่ น่าซื้อทุกอันเลยนะ แม่งแพง ซื้อครบนี่คือแพง แพงจริง เราเลือกทีมที่เราชอบ ซื้ เนี่ย อไปแล้ว แบบเอเลสทุกอันเลยใช่ไหม ซื้อ เหมาเลยอะ นี่เหมา ถ้ามันมีก็สวยทุกอัน ฟีลแบบคือถ้าแบบว่ามีแบบว่าเป็นแวนดอลอะไรเงี้ยโหน่าจะขายดีกว่าปืนพกทำไม่ทันเมื่อวะ ต้องดูว่าคาร์ลอนจะมาเปล่าโอ้มันทำหลายปืนไม่ได้ดิมันหลายทีมเกินอะเปเล็กแบบยืนเหงาเลย กูไม่ได้มีอะไรมาขายด้วย แข่งเกาหลี แต่คนเชียร์เปเปอร์เล็กเยอะพอๆกับเจนจีเหลือเชื่อมากเลยด้วย ตอนแอลเนี่ยที่ไปดูอะไม่คิดเสียงแบบอะไรอีกฝ่ายค่านิ่งกิ๊บเลย แต่เวลาแบบแก๊งเฟเกอร์แบบแค่ลัดช็อตรถได้ไอ้เหี้ยแม่งเฮกูงง ไอ้เหี้ยแค่แบบ ลาดช็อตรถ แม่งเฮแล้วแบบอีกฝ่ายได้ค่าแบบอีกฝ่ายได้แบบดับเบิลคิวแม่งเงียบกิ๊บเลย ไปดูแล้วกูเห็นแล้วกูกดดันแทนนักแข่ง ลาดช็อตรถ กูงงแม่งเฮกันมั่มเพื่อมากแอลอะจนแบบคือทั้งแพททั้งกายทั้งพี่กิ๊กยังบอกไปเฮพั่มเพื่อชิบหาย ไม่เป็นไร รอบนี้เรามีคนเฮเปเปอร์เล็กเดี๋ยวกูเฮเอง 3 แต้มครับ อันนี้ ใครจะได้3 แต้ม
เราจะทุบโต๊ะแข่งกันที่พี่อเล็กโอ้ยวันนี้ BO5 ด้วยไม่รู้ว่าพี่อเล็กเตรียมโต๊ะมาเยอะป่ะตัวนี้น่าจะเปิดเสียงได้แล้วมั้ง The Gen.G go through their map picks, one can't help but wonder about Breeze because that was the first map to kick things off between these two teams. วันนี้เปิด 40% พอถ้าดังไปหรือเบาไปบอกด้วยนะไอเสียงเกมจะได้ลดเพิ่มได้ตามสะดวก After seeing everything play out, you know, we've seen Gen.G's improvements all across the board. Now we're starting to think, like, maybe you want to watch out for what Gen.G has in store. Like, maybe you want to ban out something that they're good at. พี่เล็กเตรียมโต๊ะมาแล้ว Yeah, I think you've got 3 tough choices here as PRX, where you're going to have to fall into a map that you're not comfortable with, whether it be Icebox, Breeze, PRX. right? Like, one of those 3 is going to come through. They haven't played Vine yet. So, kind of curious if that's something that Gen.G is going to lean into. They were able to get over DRX. It was an overtime, a map that DRX has widely been very good on Vine. Talked about it yesterday, where obviously DRX beat Fnatic on Vine at Champs last year. Again, slightly different roster, but it is what it is. So my eyes are really on what does Gen.G not want to play? Sunset. This makes เย้ total sense to me. สันเซ็ตไปก่อนเลย PRX is just good on this map ไปเลย right ไอ้บล็อก now. เจอ They've กัน got so much control with that Sage Wall. I don't think they were ว้าว able to Ascent Yeah, they were ชีส really แล้ว busy Ascent this ไอเล็ก kickoff, มัน I ก็ would เข้ม say. ไง just a bit. สปิด Much time to pluck that map apart. All these Gecko plays. เบสออฟ3เหรอหรือเบสออฟ5วะ It happens on Ascent as well. So อ๋อ interestingly enough, เลือก Gen.G picks it against PRX because that was the map that PRX had a slightly better time against T1 on. เบสออฟ5ก็เลยมี2แบบให้เลือก Just a little bit. Yeah, a little bit. 13-6, a little bit. Ascent ว่ะ I ส mean, งสัย it's Gen.G อยากลอง interesting. ของ Both เปเปอ teams ร์เล็ก kind of เมื่อวาน maybe ป่ะ leading into the maps I didn't expect initially. So Gen.G goes for Lotus. They lost to PRX on this the first time around. What have they been able to figure out? I mean, they do look a lot better on this map. แบนเยอะไม่ได้ไม่มีแบบนี้ Meteor and Munchkin lurking around the map have been an absolute nightmare for other teams to deal with recently. All right, and then leaving Breeze for the last one. Bind PRX hasn't shown their bind in the longest time, but we also อุ้ย did ด่านบายว่ะ see how Gen.G counters DRX's Yoru pick on bind, which again is something that PRX could do, but then again, you never know. 5 แมปนี่ยาวเลยนะ Picked out Arena, so วันอาทิตย์ด้วย I think we might ชิว see ISO when we get there. oh ISO. Look, there's like 4 agents Forsaken hasn't played ๆหยิบ yet. ไอโซมาเล่นดีอยากเห็น Deadlock, ISO, Sage. So far this, the last couple of seasons. Gotta collect them all. Get out of here. Yeah, exactly. He's busy making his Pokedex full. Here we Okay. go into Ascent. Yeah. Classic compositions. Yep. PRX playing the same thing that they did yesterday against T1. Now, the thing about this composition for PRX, though, is that we need every single player to pop off, right? And while Monyet did have some great entries, stats-wise, it wasn't quite up there with the rest of the team. But again, it doesn't really matter if Something and Monyet are working in tandem to secure a lot of these sites. It's just I'm more worried about what Gen.G has prepared because the way that they played Ascent against Zeta Division shows that they absolutely knew how to play defense. Yeah, and I think you're going to have a little bit more ability to adjust to the fast-paced PRX comp with the KO in there to shut things down. Well, the Tiger Nation is facing off the Rexes, facing once again to close out the Pacific kickoffs. Taking us through the action is Achilles and William. Thank you very much. Yes, here we are, another grand final, but this time a very different face on the other side of the arena. PRX punching a ticket, as expected by a lot of us, to get to this point, to go to Madrid, but it's not DRX. ขอบคุณนี่นะสำหรับ100ซุปด้วยนะครับสมคุณค่าโต๊ะนี้ขอบคุณครับไปสู้ๆขอบคุณนะครับน้องเอิญ Yeah, exactly. Of course, not entirely unfamiliar. ISO 2023 24แล้วดิตอนเนี้ย before, but this squad อยากเห็นหยิบมาโชว์ที need a lot more time. Of course, the talent is there, but they're going to need to grow into it. They say, no, we want to get all the experience we can in kickoff and go right into Madrid with a strong force. And today, I mean, last time they matched up in Group C, it was a 2-1 map score, so it could go either way. It very well could. I mean, you're talking about getting experience. Gen.G have been getting the maximum amount of experience, maximum maps, maximum matches to get to this point. Their ticket to Madrid is punched, but they want to go away as champions. They want to come back into stage 1 with higher expectations with a trophy on their backs. Let's see if they're going to be able to earn it. Start things off nicely with a map win here on Ascent.
28 27 Of course, the 26 Deaths touch upon it, but the 25 composition's no changes Same here. thing. What they Same last thing. showed, Same PRX having their own 20 interpretation 21 ofยาวๆ how toยาว play their composition. 9 18 And they 17 have used 16 it 15 quite a bit to 14 great 13 success against T1. ยาวๆเลย So เพื่อน we'll see if Gen.G พอแล้ว studied all the tape. Another difference, of course, PRX, when they went up against T1, it was against Execurate's Cypher. And it did prove some trouble for Monyet's Raze, whereas he was kind of getting caught เอ้ย off guard คอม on เมื่อ the วานเลยนี่ห entry. ว่า It was really the follow-up trades that worked. เขามวย This คุณ time, นะ a little bit more familiarity with the killjoy คอม system มวย now on the A site. Looking to just delay that, looking for a retake for Gen.G on A. ปังเอาไปก่อนเลย แล้วคม Things off hot. เทคเจอร์เหมือนโดนแบบว่าวอร์มไปทีหนึ่ง That tip of the spear, taken out. Meteor as well. Joy. Coming in towards main. The door's gonna be broken down. The turret offering up a bit of damage. โอ้ย there. Meteor. แล้วไม่ใช่โอไม่ใช่บอกนะ Now โอ้ just โห with the final bottom, quick peek from หนี Forsaken. ไม่รอดเลย Meteor goes down. It's ไว ไม่ จัดเลย ทำซั ว่ะ มติงอย่างคมเลย will fall. A bit of a timing Something mismatch เปิด there. ตรงกลางให้แล้วแบบไหลลงมาเลย Hold on ช็อก to ดาด Nate. อุ้ย รอด Nanosword before he went off. เจ็บได้เจ็บ ช็อกดาด Still quite doable here for Gen.G considering the health. Karen just having to back away. W Rotate back around Lakia. ถูกฟอร์สา Never เกน so โอ้โห familiar back พี่เม็ด jet position this time. พี่เม็ดหลังจากที่ No rifle เขา in แบบว่า hand, ปรับตัว can't กับ get การ the เล่นเก win. มไวได้นี่เขาเอาอยู่ Looking นะ to take it down. เอาดิ The only one เพิ่งมาเอาหลัง มึง ๆ เข้า แร มาก เลย ๆงง เข้ามาเลยพี่เมย์บอกกูไปก็ได้ Now, a lot of this, of course, is Wala dyan. PRX just knowing when to keep up the tempo. As soon as they get that contact, they understand that it has to be weak. They got the first skill. They want to push through. I mean, you know it's the jet peeking out. Then you catch sight of theยิงเร็ว killjoy. จัด You just want to run through and make sure you destroy everything before backup arrives. So it's a matter of Gen.G just maybe not expecting the entire force to ตรงนี้ follow 3-0 at เนี่ย full tempo speed. แค่เป็นแรก ใจเย็ ก็ นใจเย็น 3-0เหรอ วินแรกไอชิบหาย No cheeky force spies coming in. คาร์ลอน Just go for a bit of ไอ้ a เหี้ยเขาเร็วกว่าดิ somebody off guard, but they swing the corner กู instantly. ง and ง he ว่ะ is คาร์ลอน taken บอก down. เซตแฟลชให้ใครอะกู Yeah, หรือ we เขา gotta อะ keep in mind that this screen right now is really set up to try to disrupt mid. So Gen.G trying to wonder if that was the case. No, it's a pass push into A. อุ้ย Prowler in. W. Lock gone. Texture having to dash back to try to get some. ถ้ากูไม่ปิด Pulling his โอ้ attention. อะไรวะ That Monyet picks up a 3K. Looking now for potentially the 4 as อุ้ย Meteor goes ที่ down ตัว to ล่าแบบ 50 HP. โอ้โหอะไรวะเนี่ย Hit him in the head. A 4K from ไอ้เหี้ย Monyet. รีบมาก Hey, this is the hottest start that we've seen from him thus far. Yes. ทำไมเล่นเหมือนนี่เลย we วะ saw เอ it ฟ in the win contribution สงสัยจะจบเร็วอะด่านนี้ Monyet เหมือน not เล่น really แรง being อะ a เหมือนเล่น big แบบ part เล่น of แบบ the round normal win อะ set. ไอ้เหี้ยแบบ PRX รีบจบ got อะ it. มาเมาไป That's not เรื่อย to แต่ say แม่ that ง he's โห not ด necessarily apparently playing his role. โหดดิ See, whenever he's Aww. playing this raise, his goal is to just create that space. แล้วดูไอ้เมื่อวานที่แม่ง create those trades for his พอ teammates. ม่านเปิดปุ๊บรับ1 ถึง 5เหี้ยเกมจบ ไอ้สัส ไอ้ด่าอะไรวะสปิดมั้งที่ A อะ right from round 3. to engage. Weapons hot. Locky as well. Gonna be looking to try to utilize that. We'll see who's gonna be able to come out on top as they do get ready to spray at each other over there towards B. See a cycle creep up from Mind Freak working his way into B main. Munchkin eating some damage there. Monyet just gonna be sitting on the boom bot. ประมาณ8 วิ No one's got situated there in wine. Get some one step closer to that มา thrash. เกียร์มาปืนแบบว่า They could try to เฮ้ย bring รอบนี้ that เล่น back ช้า over ว่ะ towards the B side as well. I mean, ช้า PRX, ฝั่ง they've ข้ามมี already ปืน accomplished their mission here in the very ไอ้เหี้ย beginning. ฝั่งเรา of ก็ the โอ round, ดินเลยนะเว้ย disrupt team control. That keeps them guessing on the A กูงง side. And yeah, you ยืน keep your 3 focus. เฮ้ย เฮ้ย Lokia doing the scouting, Boomerang. Meteor doing the killing. แล้วจดมุมนี้จด กูจดเลย Opening กูจ kill ดเลย forแน่ Jeez, they put themselves on the board in this bonus round. ที่ทะลุป่าวะหรือเจสัน ทะลุไปบีเมน Now, ไอ้ไม่ใช่แบบว่าเหมือนสโมกไอ้นั่นกูยังจำได้สโมกตัวพี่เบสอะไอ้แห่ early warning here. สโมกหลอกเด็ก Without the full pump. Slow down just a bit, trying to set up for the pinch from main. Prowler, wingman, Ui. sent Ui, out. Meteor. Lokia able to find โอ้โหแล้ว เอา โอดิน ชิบ นี่ หาย Meteor on the B side. Meteor as well. Oh. Nanoswarm taking down something. Monyet will fall. He manages to find a second elimination. Spike down. Can be retrieved, but now Oh, finds so himself. ท่านั่งมอนไม่เหมือนโดเรมอนเลย Have to ace clutch. นี่ถ้าเอากระดิ่งแดงใส่ชุดฟ้านี่ใช่เลย Hear that it's not held. Yeah, he's more focused on taking down weapons rather than the spike. Now he's Oh, going he's to starting to stick get it. closer. He does have a showstopperรู้ up ตำแหน่ง online บวก but 1,500 as he swings out behind the box, Munchkin will be able to ร้อย take him down. So only 2 players lost. ใช่ดู Team 2,000 team 3 weapons and มา get ว่ะ themselves on the แล้ว board. ซื้อเต็ม Yeah, ด้วย one นะ of พี่ those ไอ้ rounds where it doesn't feel so bad for เจ either สัน side. ซื้อไว้นี่มาเลยว่ะ Playing Odin. heroics there with the Odin, just Odin makingชื่อ sure that เอ้ยแต่มีเงินอยู่ PRX can't 3 คน play เห็นไหม their ดู classic เงิน W อยู่ gaming style. Meteor with good coverage too, all the way from backside, or rather towards their spawn, able to create that crossfire. Of course, a lot of delay on the Nanoswarm, even picking up the kill onto something. Not quite sure what happened there. But this is, I mean, all the way through the paranoia ช็อตยิงไม่เห็น as ตัว well, ทั้ง just นั้นเลย knowing ไอ้ that you สัตว์ have the crossfire ready to go. Boxer. Nice. ได้เซอร์ บ็อกเซอร์ นะสมาธิดี รีพอร์ตผิดนะ เมื่อกี้ไม่ได้ Things แบ็กไซ nice ด์ and calm for the time being, but saw Mau, yesterday mua, just mua. how rowdy Gen.G can get on that stage.
more wins, I'm sure that we're going to be seeing that energy spiking up. But for now, has been a โอ้ slow เย่ start for the likes of Texture as well as Karon. เฮ้ยแบบนี้อีกแล้ว Texture up on the top. ไอ้เหี้ยกำลังยืนโอ้เย่อยู่เลย Right over the thrash. And this seems to be something that Gen.G has kind of read through. PRX, whenever they get that thrash on any map they use the Gecko, they will use it right off the bat just to get some map control, and then they'll happily rotate to the other side. ปืนมาแล้ว When you have that updraft, you can really fake them รอ out. ส่งแฟด Still double stack Ui. position and Texture. Yep. โอ้ยนี่มันคมอ่ะ เท็กเจอร์คมมากแล้วก่อเล็กไอ้สัตว์ Himself with 2 kills. Mind Freak pushing in from 3. How we're going to be able to โอ้ find โห one. แล้วได้อีกหนึ่ง Nade coming down. Does take up Munchkin, but he's quickly traded by that โอ้ shot. โห Texture now เท็ก ไอ้ เจ ค อ ม ร์มาว่ะ up the ไม่เห็นหัว 4K นะเว้ยเมื่อกี้ to tie เออ things จะ up เห็น to ตัว 2. ยิงหัว All he needed was a bit of ประมาท setup ไม่ in ได้ this หรอ round ซึ่ to งปก get ติ that ถ้ามัน first เป็นมุม kill, แบบ and เมื่อ then กี้ he gets คนเราแม่ง going. จะ You love to have a เล็ง duelist ตัวอยู่ like แล้ว that. I love the ใช่ setup that Ling Gen.G หัวว่า brings นักแข่ง against this thrash. คม Obviously, ถ้าเป้าหัว we've มา seen plays like that before, not necessarily against the thrash, but this is perfect because the Gecko only has the vision คม through that thrash ultimate. So มั once นให้ it คมหมด ends, เลย you're kind of wondering, did that play happen or not? They tried to time the pinch in with the showstopper from Link, but Texture is just ready for it. He's just playing like he's เล่น straight ลิ้น from เล่น home. ลิ้น And there's the energy we were talking about. Still an investment coming in though for เดี๋ยววันนี้ PRX. แข่งคู่3 Stingers. EDG ไม่ได้ดูครับไม่ได้ดู Couple of players มาดู quite low on ดูแค่ cash. Pacific Yeah, this, I mean, it really has to be considered a bit of a force here on this. เล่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  You don't จ๋า win ว่ะ this แม่ง one เล่น out, ริมได้ you're gonna have to reconsider some of those broken buys in the future. อยากยิงได้แบบ texture Zero point ไอ้ gonna เหี้ย be very ขนาดนั้นก็ต้องไป nice แข่งแล้วปะ Pretty much everybody on the side of Yeah. PRX. โหดมากเลย Players gonna be caught on that as they try to push their way through, but through the ยิง smoke, ตัวยิงไม่เห็นตัวเลย Taken, not forced off the angle fast enough by the Molly. Now spotted here at back Gen. Nade coming out, flash is being sent. Ui, Manya fat going mà. on the hunt, Ui, but lui doesn't want to nade push đi into his own nade too much. Ui, Picture chưa. swinging out, finding one. Ui, Moving chưa, mình forward, quay chà luôn à. Manya over at Gen, and now it's all onto something. He just ตั้ง won't เป้าไวมากเลย stop. ว่ะ I mean, he just knows that he's Đá vào đây. meant to be the one Đừng picking có up đá all không these phải là frags. chơi Munchkin đâu. just buying time gives him the call that they saw. Oh. Munchkin get Ôi, set and another เวอร์ 8 kills in 2 rounds. เวอร์มาก แปลกว่ะเท็กเจอร์เดือดมากอ่ะ He saw Manya ไม่ come มั่น on ใจ that มาก shot, อะ he said, "Uh-uh, รู้สึก I'll be ปืน there." แหลก Now he is 3-2. Wow. Gen.G in the lead, and it looks like already a timeout call getting ready to come through. I'm not surprised, especially with the buy that we just had, but Munchkin just spraying through the smoke. I love that because we're seeing this change where teams are trying to get as close as possible into these sites before they start their actual execute. So really denying that possibility. After the first one, he's like, oh yeah, this feels common enough. Just calm down. มันขำอย่างเดียวนะเมื่อกี้ไม่ได้ And there เอ we อ go. ขำมึงก็ต้องพากทุกครั้ง PRX ที่ต้องจัดเท็กเจอร์มึงจะต้อง Alex ส่งเสียงนะ wanting to try โอ้โห to แม่งจับบ่อยได้ไง slow this down a little bit, get some momentum from แต่จับดาวใบ Texture as กูส่ง well. เสียงเลย Yeah. I mean, you have to อันเนี้ยจับ consider เอาไว้ the แล้ว impact that timeouts can have มองไม่เห็น on the server as well. Sometimes just one player is heating up too much. We've seen coaches talk about it time and time again. Alex has showcased it time and time again, even in this Time out tournament, backเลย at the AVL as well, when พี่เล็ก Cyber บอก was just popping ทำไง off กับไอ้หมอ on นี่ดี that วะ sunset map, just พี่เล็ calls ก them ทำเอาดี back-to-back timeouts. จังหวะที่ Really เท็กเจอร์ slows กำลังแบบ down the มันๆเนี่ย tempo now. Gen.G, they've been on the receiving end of this against multiple ไอ้ teams เท็กเจอร์นี่ throughout ตั้งแต่ this ดูมา kickoff. มัน And ไม่ given ไม่ the แถว energy เลย they นะ showed on แม่งลั่น stage, เกือบทุก don't ตา know if it's gonna be enough to cool off the primary แม่งแทบ duels ท็อปแฟกทุกตา action. ไอ้หอ I mean, he's just been so consistent. I mean, maybe a handful of times those first couple matches that we were seeing from Gen.G where when it did go to that map 3, he and Meteor would slouch a little bit, but the rest of the team was rising to the occasion to kind of try and compensate for that impact. But, I mean, after yesterday, it was just steamroll the whole way through. Yeah, the fact that they even feel comfortable enough to kind of tell each other that, right? It's just saying, I'm having a tough time this map. Someone please carry us through, and then I'll get right back into it in the next half. Comms like that, you love to hear from a team that had so much trouble finding the right ingredients ไม่ให้ around แบบนี้ themselves เลย as ว่ะ players. วิ่ง นี่ นี่ ไง ไงแล้วจังหวะม่านลง เจอฟอร์สาเคน Bringing that Reign of Terror to an Yeah, end as good Texture ball, doesn't get bye-bye. taken down. 0 point to 9. โอ้โหเท็กเจอร์ Just a สา bit of that ม utility. Spotting out 3 players. แต่รู้อยู่แล้ว Mind Freak still lurking around outside of B main. Just tucked away. The drone won't be able to spot him. ตัวลั่นไปแล้วด้วย This has to be, oh, they don't spot Meteor. This ยัง is เหลือ huge อีก because คนห the นึ่ง pinch might get ตัว slowed คม down. เขายากจัง Find the Go far killjoy. enough. นี่ไง ไอ้ตรงนี้มึงแม่งโคตรจะโดนสแปมเลยว่ะ Taken out. Alarm bot might have actually caught him as Karon. Gonna be able to find คือแม่ง two. คอร์สกับเมนอ่ะ แล้ว And แบบ after ลุม a ยิง good เข้ามา start, finding Texture, getting มันเป็นมุมที่แม่งสแปมแล้วโดนง่ายว่าไอ้ด่านจะควรเอาออกไปแก้ Working some miracles yesterday. Can they deliver some more? No. The answer is going to be no. Divide just stuck out here outside of A main. And this จะไว้ is หน้า the มันก trouble ดชิว that ตอนนี้ PRX is going to have อุ้ย all around ไม่ได้ยิงแบบไม่เห็นตัวทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่ Another kill through the มัน smoke กิน once นี่หลายดอก again. อะนะ Zero เดี๋ยวขอ point อนุญาต didn't ดู go จอ off. เลยแล้วกัน Yeah, he was just ready for it. He's just ready Man for a kin.exe. reaction with these pre-fires. I mean, this is where that experience comes in for someone like Munchkin.
But Gen.G, there are no slouches when it comes down to these 1v1 duels, so PRX can't just get away with trying to create a distraction one side and then just push as one force step by step into another area. They're going to get craftier, they're going to have the aim to fire back. I mean, Meteor hiding from that Prowler was everything. Picking up each other on that team. I mean, some wondered, including myself, if the players would kind of get along even, given the history they have and the egos they might have from the pride that they've built up throughout their careers, but they are getting along ที่โดนเบรกเกม just เสิร์ฟว่ะ fine. แก้เกมมาดีอยู่เนี่ย Seeing him around แก้ the เกมหรือ studio, ว่า just hanging out. ดิฟวะ Oh boy. ว่าเอม Don't think กูว่า they 2 spotted ราว just ที่แล้ว yet. เอ็มดิ Mind Freak still does get tagged down to 25 โดน HP. เอ็มรัวๆเลย Gonna rotate back around towards Gelato, joining with the rest of the squad. And potentially, we'll have to hand off that Guardian to somebody that's a bit sturdier on the HP bar. Yeah, and the anchor here from Karen. The paranoid buys just enough time for all of backup to โดดมา arrive. หูเข้ามาคนเดียวโดน Does แฟด get in, หู but โด he's นแฟด hit สวน dizzy, but now he backs away and the kills อุ้ย start มาเที่ย flowing. ส่งของสวยจังเลยว่ะเอ็ม โอ้โห สวยปะ All they can get so far. แค่พอพี่ม่อนโดดมาคือแบบตาแตกเลยอะ Killjoy. Mind Freak, the player getting tagged up right off the rip by the operator. Last one standing. ที่แฟดสวยจัดสำหรับพี่ He's มา had จิน some amazing ที่ clutches ตอนแรกแฟด yesterday ที่คารอน with 25 ยังไงไง HP and a Guardian. You have to imagine he has to save for the next 40 seconds, at which คือออฟ point, นั่งล็อกขนาด Gen.G, นั้น there's nothing stopping him from going on the hunt, especially for Lakia. I mean, toss that Odin to someone else, go and make this Hunter's Fury happen for the next เจอ round. คนเกาหลี Karen could pull a divide. He could just go TPing forward to try to scout him. But โอ้ไม่พลาดเลย will มุมแบบ swing นี้ in. Texture will get the shot. And Gen.G will continue upward. 5-2 now. It's impressive how many moments like this that Karen has in his very first VCT tournament. Yeah, he played เก one ล event ด่าน in นี้ the น่าส่งของ offseason เก่ง at มันโคตรเก่งเล Convergence, ย but even there, it took a little bit to warm Come up. on, Yeah, Fat. he คารอน had แม่ง some individual moments, but it was โอ้ a พอ very เข้าเพย์ออฟแม่ง short-lived event โคตรโหดเลย for the squad of Gen.G. And head coach Solo talks about it, how he thinks, yeah, all these guys at the Oh, actual yeah. play really benefited someone like Karen, and he is fitting right in onto the มันจัด stage. He's Gen.G been แม่งเก่งชิบ starving หาย for เล an ยว่ะ opportunity แลบ like นี้ this. ผู้แลบนี้กูว่าสู้แบบยุโรปได้เหมือนกันนะเนี่ย ได้กูบอกเลยการเอ็มมันอะนี่ก็โคตรโหดเลย I was trying to ignore it. ว่า Just เดมอน trying to วันเห็น imagine ก็ that แบบ it's not actually มี here. เสียว It ๆ worked นิดๆอะ before เจ during อเทคเกอ this ร์ week. It's, I mean, even PRX might be in the game, but this isn't like a T-Rex. Demon where you Man just อาการ sit เป็นไง still บ้างวะ and ไปอยู่ทีม ignore อะไร it วะ and the NRG ก็ pause ก็ and 2-0 going อยู่นะ away. ชนะ So เขา it is in fact going to be a เทค 10 พอร์ต เนี่ย much to the chagrin of literally everyone. ขออนุญาตเลยกัน yeah. ที่แผนไปเป็นเล็ก We've ตัว we've been able to sort these out a little bit quicker here, so hopefully we'll be able to get right back into the game. But แป๊บแรกยกมือบอก listen, things like this ดู happen. And what's ดู important at this ดู point ดู is จอมาร์ going กิ้ to สิครับ be keeping up that หลายรอบ energy แล้ว for the side of Gen.G, right? I mean, คุณ whether โดนหลายรอบแล้ว no matter what the reason is, it happens now and then. It's part of a real tournament. And for Audio. Gen.G, it's about keeping that energy up. And for PRX, it's about not letting the thoughts get to your head. Because obviously you can't discuss any of the actual gameplay here during this part of the tech ออดิโอ pause. ไม่น่านานมากก็แค่เปลี่ยนแบบใส่แจ็คใหม่ Looks 3.5 like a volume issue. Our old กากขนาดนั้นเลยเหรอ แป๊บเอาเปลี่ยนหูฟังใหม่ครับหูฟังงานเกมอันนี้ See เมื่อกี้ if it gets sorted out quick enough. แต่ Talk เขาบอก about หู the ฟัง match แพ so งมากเลย far นะเว้ย though. หูฟังครอบ 5 and หัวเนี่ย 2. มันเป็นที่เก็บเสียงอะ Gen.G after losing แล้วมัน the ใส่ first หู two ฟัง rounds. So อินเดียข้างในกัน so far, this is one of those maps that's looking like you got the pistol, but what more did you make of it, right? You got the two Sure. rounds that you're supposed to get if you win the pistol. ซื้อมาทำไม Obviously, วะ the pistol won off the back มี of ห้อง some เก็บ nice เสียงก็ shots พอแล้ว and really จะได้ไม่ fast ต้องซื้อห้อง tempo เก็บ as เสียงไง PRX ซื้อแค่ often นี้ก็พอ does. Once the buys came in from Gen.G, they just fire right back. Yeah, it's just incredibly impressive. And again, I mean, for Texture to just kind of start things off, not really be present in those first couple rounds, and then just slingshot his way to the top of the standings. Karen as well was right there with him. This is a scary team, and it's been a very long time since there's been any kind of real belief in Gen.G. You know, not since the 4-0 start and then the insane fall off at the beginning of Pacific last year. โดนน้ำมา It's กิน like, oh, okay, this team peaked early. Yeah. And there's หนู no แทะ fall สาย off. Now they're bringing in ไม่ใช่ yeah, wasn't able to get much done when he was coaching over on Damwon, Lakia. He wasn't able to get through some of the matches that everyone expected that he would win at Ascension. Yeah. Is this going to work? They have Karen. Who is this guy? But I mean, they have made their names known. Yes, and I was part of that group that was doubting this team. I mean, sure, a story of redemption sounds great, but that's all on paper. I felt like maybe all of them had enough chances, and now I'm proven wrong, and I couldn't be happier about it. PRX. See if they can get themselves back into this game here in round number 8. Operator, of course, still in the hands of Textures. He is just aggro pushing out. Ooh, goes for the flick. Can't quite get the connection, though. This time, Mind Freak getting away unscathed. Yeah, but something like that really
puts a damper on PRX. They're going to look to really flush him out of this position. Are they ready for the Odin backup though? Prowler comes out. Prowler coming in, and yep, Lakia not able to find the kill. Gets a good amount of damage out, but otherwise will still be standing. Haunt going up in towards the window. Cloudburst going to be slapped down. He does get caught, but Karen's got the covering เคลอน fire. ช่วย Back ช่วย ramp, สองคน put up the kills. โอ้โห Blind Freak pushing Take forward. care, Lord, Gets the Kelon headshot, แล้วเนี่ย opens up a bit. The Meteor hears the footsteps, swings out of the smoke, able to find one, but it's quickly traded by Devi. 1v2. Null command, 2 flashes available here for the side of Munchkin. Devi, though, could reposition if he so chooses. Yeah, but something is low, and considering that that op might be picked up, Munchkin surely goes for this. I mean, you look at the creds and everything, you have to. And มา if ยัง it's วะ Munchkin, เอามา it's แล้วนี่วะ absolutely a possibility. Oh, the second thrash. Good, it's Rash, but 0 point. Going out โอ้ to มา the อีกที rough เลยคนเดียว does. คืออะไรวะ Just in time as well. Stops it and distracts before the dive can โด come น in. แบบว่า Flash เข้าทำไว sent. Waiting for แต่ a ก็โดน peek ตัด out. เยอะอยู่ This เฮ้ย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  Yep. pushing Trying to find forward, the trying to 1v1. flush him out. Hey! To the one side, but can't transition back. ที่ทำไมไม่เปลี่ยน Munchkin ปืนกู making it ว่า again close, still making it costly, but Paper เกือบ Rex เกือบ will be able to break the win streak. Barely so, though. I mean, yeah, off the back of the thrash, sure, a nice triple swing to ดาไว take เมื่อ out ก่อน what นี้ they ก็ thought เมน was ใน the ท่านเหมือนกัน operator. In fact, it ended up being the อืม Odin and the ใช่ Silva. เมนออฟ But then the thrash, I mean, you get the detain onto the jet, and Karon's just there for backup. What a guy to have as a bodyguard for the side of Texture. And Meteor, I don't mind the timing. He's trying to just make sure Texture can stay alive for just a bit longer. Misses, obviously, the kill just fast enough, but he's dwindling the numbers down for a potential clutch. โอ้ยเทคเจอร์ Back into it. They start push out mid. 5 ults available here on the side of Gen.G. อุ๊ยเราวิ่งไว The knives are in. Texture. Rush. โอ้โห โอ้ไปสอง มัน Finally able to get the punish. The Hunter ต้อง Fury เลือก both จับ crashing in as Lakia hunting. W มา W กลับไม่โกง Anything else? But still is a 2-for-1 trade up here for Gen.G. They don't know about this. Mind Freaks lurk. I mean, surely you have to know. Paper X, they've been lurking so much this entire tournament on any map they're on. Munchkin, he's not gonna just spot it. Shoulder to shoulder basically with Munchkin. He was just sat there Yeah. top mid. หนึ่งตัดสองแล้วอย่างคุ้มเลย เป็นตัวไม่มีปืนไปตัดตัวมีปืน ผมมาคอร์สกันทุกมุมเลยว่ะฮะถ้าคอร์สกันทุกมุมเลย Well, I'm not sure if it was เหนื่อย just เลยว่ะ spam พี่ from เล็ก the smoke or what, but that seemed a bit disjointed even for Paper Rex on those swings out from the smoke. Mind Freak's timing as well. I mean, Mind Freak, I think, waited to get the info, but this was good. We've seen that move time and time again, but the fast 180 from Texture for the anti-flash. โอ้ from ไอ his ตัว teammate. ไอ้ What a start for the team, and that should be the next time ไอ้ out ที่ยิง coming จาก out ช็อต right นี่ off โอ้ the โห bat for อย่าง Paper เวอ Rex. ร์ I mean, we saw this just yesterday, on that opening game, a split, Paper X needing to use both timeouts in the first half. เอกไม่เคยแพ้ใครเลยครับ Yeah, they ถ้า went on ถ้า to เป็น win แบ the บว่า match, but, I mean, it was multiple ไอ้ overtime นี่นะ resets, แม and ต it ช์ปก was ติ damn close. This แต่ is เคยแพ้เจนจี a very bold attempt here from แบบ the ว่า side of แพ้ Alex, แมป but นะไม่ได้แพ้แบบ not แพ้ like แพ้ทั้ง what แม he's ตช์ seeing นี้ and is expecting to have แพ้แม more ป success บีท on the มารอบหนึ่ง defensive side. And I do ที่เหลือไม่แพ้ appreciate ใครเลย this style of timeout from Alex. Really, just as soon as he has ใช้หมด enough แล้ to วด้วย say, นะสอง he ทำเอา calls for it. You can see he's not stopping. He's not missing a beat here. And นี่คือ timeout ที่ oftentimes ส it อง brings results. Is it น่า always จะ going เตือน to นาย be the safest and ต้องระวัง wisest ไว้ way to call timeouts? หมด Maybe แรก not. ที่ But if เมา it works for your players, and if you have trusted in a best of series, that's going to be ยัง a ไม่ทันย้ายฝั่ง long เลย haul that you นายจะไม่ได้ want เสียง to ฉันหลัง as จาก soon นี้ as they go wrong. โปรดจงจำไว้ ต้องทำให้ได้ The real question is Gen.G, their timeouts have been quite successful this tournament as well. I had my doubts on the coordination between Solo and HSK. Of course, Solo joining a bit late into the off-season, but so far they seem to be on the same page. Now, Bricks with another weak buy here. that's hero rifle in the hands of Devi. โอ้ย Sheriff โอ้ยโดนสแกนยิงไหมเนี่ย board aside from something. Need to Otherwise, scam, ah. does have that class. Ủa, lo Just timing. putting in some serious work yesterday. Prowler, check forward, lock, yeah. Oh, Get caught by this one. Wingman going to be cleared out. Không. Devi using that hero rifle. Good Ooh. use. He's meant to find one, but lock, yes, out to the corner. มุมลาเกียเป็นกูคิดค้าง That เมื่อ could กี้ be an Odin recovery. ยาว Taking out the headshots flying. They swing out. Oi. Heron still anchoring. โอ้มันยิงแบบนิ่งมาก Karon is ไอ้ยี่ nasty คน with เดิน it. ข้างกันก็ยิง Sake ง่าย it, ขนาด grabs นี้เลย the เหรอวะ Phantom. He has the So spike clean, in man. hand. Where does he decide to go? For now, just staying. ไปสั่นคัดไป รู้เนี่ยเท็กเจอ Should've ร์รู้ swung เนี่ย around to alley. And if he tries to ไม่อยู่ push ตรงนี้ out, ก็อยู่เมนอ่ะ he's going to be giving them line of sight. Yeah, he has all the time in the world though. Still Ui. a full minute, โอ้ so อยู่ข้างในเย็นตรง playing นี้ for this point, trying to get them to search for him first. I แล้ว like it. เดินมาหลังเข้าพอดี Now has back online, but swing around. Karon eventually will find him a 3K.
ขอมาเชียร์ Gen.G ท่ามกลางแฟน PRX ได้ คารอนนี่แบบว่ามุมเมื่อกี้นี่ไม่พลาดเลยนะไอ้ที่ยิงเดือดมาก ของทีมนี้ผมรักพี่เสียดายน้องเลย Absolutely. I mean, that's how they shut down the Oh, hey, entire Talal. team of PRX. And Lakia just dwindling down 2 is enough. It เป็น slows การ it เชียร์ที่ down. ไม่ค่อย เดียว Find these 1v1. กดดันมาก ง่ายว่ะเอฟไม่ง่ายนะเมื่อกี้ Rounds is that where Karen's had a multi-kill. ไอ้ I gotta say, I ก็ think ไม่ง่าย all of his kills coming from 2 or 3 Ks back to back as well. ถ้าตัวหน้าวิ่งอ่ะอาจจะยิงยากแต่ถ้าเดินก็น่าจะไม่รอด Oh, yeah, wow. เปิดสวย Showing a better sign for PaperX. He takes Texture's head off. Monya pushing forward, hitting the switch. Market door now going to be shut. Something gets taken out by the Nano Swarm. เฮ้ยมุมนี้เต้จดไม่ต้องเปิดตูเลย Brutal kill to be found. Clyde trying to jump up there onto the half box. Narrowly avoids getting sprayed โอ้ down แล้วหลัง by ส the อง Odin อ่ะ through ดิ the มี wall. อีกดัน หลังสาม Going to be invested. ไม่ใช่ว่าเมียนติจะมันติทิ้งว่ะ But as we can see, Gen.G, they're not going anywhere near it right now. This is good Flash news. in, taking เฮ้ย turns อ่ะ from ไม่ it. เทโอตาย Find one. Munchkin picking up the kill, but Mon yet lurking, finding one. เอาหน่อยพี่ม่อน Shots there into Karon. Looks like he wants to go for the โอ้ย โอ้โห challenge. เชิงหนาว่ะ คารอน Takes him down, and suddenly it's the 2v2 with the spike uncovered by this pit. Karon falls. Unbreaking will find it. This is รู้รู้ Trace แฟ around. นทอมมันไม่มีไอ้นี่ดิเส้นกระสุนนะสิหายากเลย Looking to rescue this half. Potential 7-5. Yeah, a little bit of an unfortunate round there for Gen.G because they had their own lockdown as well, and it looked like most of the team was on board to empty the site for a potential nightfall. Texture just thinking he could get away with a greedy มัน kill. กินแม่งเดินไม่สน Dash โลก out นะ into พี่ market. Fortunately, he gets taken down, and that's an instant trade all the way onto Meteor, and the plan falls apart. But if they can get back up to 8, ถ้าเกิดว่า it โอ should ดินแม่ง be ไม่มีเส้นกระสุน okay นะ for จะ the โหด second ว่ะ half. Thrash online now, though. See if Gen.G is ready for it this time. Well, last time it was used, we just didn't see much value coming through. Something getting caught, and then rush play outside of A. This time, though, again, eyes set on โอ้โห B. ยืนอย่างนี้ถ้าอยู่ดีแม่งสแปมมานี่แบบ Yeah, no Odin. อร่อย Thrash is going to be coming in. Recon does get destroyed, and Thrash not going to be able to make the jump. Sees connecting. Mania jumping forward, looking for him. Not even thinking about going for the drone there for a brief little second. The jump across comes in, but he's right in front of Meteor's gun barrel. He's able to take him out. They're still getting approached on. Swing out some shots to the box, connecting there on him, whittling him down. Lakia's Lakia still alive. trying to hold the line. Does eventually ปวดนาน fall. จัดเลยว่ะ Something โอ้ย cleaning up. เอา Meteor ว่ะ gonna take it out. จบ Karon will die. PaperX เกิดอะไรขึ้นวะ picking ข้าง them นอก off one after the other as the น่า rotations จะ come in. โดน They ดัก will จาก be able to คน get ที่ this โร back เท to ตมา 5 and เพราะว่า a half. ถ่วงเวลาให้ I feel like คนที่ Lockheed มา and ซีที Meteor did everything they possibly could. เฮ้ยถือว่า in สวย the อยู่ entire 75 ดัน multiverse กัน to stay alive there in the back of sight. Bought a lot of time. Yeah, and yet, as the backup arrives, it's PaperX who are able to actually just flood the site and then hold all the trade angles, all the crossfire. So PaperX, when chaos comes, they know how to adapt into it. They know how to really thrive in those situations. And I mean, now suddenly a 5-7 half. This is not what Gen.G thought they'd have going into the second half. Of course, getting 5 in a row, starting with their first buy round. They still do have that innate advantage of having both timeouts in the back pocket, Sure. but we know how difficult it can be to stop PaperX if they คิม start แท้โอ stringing together those rounds, if they start getting streaky. And even the timeouts พลัง might แห่ง not คิม be ด้วย enough to เจน really จี try นี่ to ชื่อ pull คิม their ไปแล้ว role. 4 คนอะทั้งทีม Gen.G going to be looking to come out here with that pistol, เรียกคิมทีนี่หันมาเลย โคตรเยอะเลยอะ tie up that score line, and เดินเข้าไปแบบว่า closing เฮ้ย out คิม this map. หันหมดเลย ตอนนี้กูยังสงสัยอยู่นะว่าถ้าคนที่นามสกุลคิมในเกาหลีเนี่ยเป็นญาติเขาวะ I mean, so many projectiles, so เยอะ many มากแบบ volleys and มาก nades ยุ่ that ง they can มาก throw ไง out. And on เหมือน top of that, เหมือน the ตระกูล toxic แซ่ streak, if you watch เออ back to their gameplay, the ตรง toxic ว่าถ้า streak really ค does น give แท้ a อึ้ง lot ส of องคน tells แบ of บว่า what their retake มาเจอ setup กัน is แล้ว going แบบ to ว่า be. เป็นแฟนกันแล้ว See เพิ่ if งมารู้ว่า Gen.G นาม is กุล able เหมือน to กัน keep tabs on that ผม round ว่า to จะ round. ว่าจะทำไงดีวะ งงนี่ Now I'm just in a wall cutting off mid, little bit of that catwalk access as well as B main. Yeah, just trying to really funnel them in to the A site, really, if things go their way for the side of PaperX. And if it is a B hit, still a lot of options to delay, even without something like the Killjoy, just with the fact that you have to go through Toxic Screen 2-3 times. น้องจริงไปทหารครับ พัก Sent out, Texture ปี pushing นี้พัก down. เลย Spotted in mid so far, and something hanging back avoids that zero Enemy point. The drone over attack. the top will be able to spot him. Is he getting ready to come through? And the drone should have seen for second อุ้ย as โด well. น Texture ส่งแฟด come on อุ้ย yet. โอ้ยแล้วมันเอาเกาะมาจากไหนวะ เอาคลาสสิกเนี่ยมัน Very much open at the ซาก moment. สองว่ะ Break the window, try to fake somebody going up. And Meteor
ปิดประตูไว้รอเพื่อนเลยแล้วเพื่อนบอกกูไม่เข้า แต่ซากนี่ก็น่ากลัวจริงซาก อยากกูว่าไมฟิงน่าจะโดนนะ โดน They still have the numbers advantage in the site as well, so they're just trying to buy enough เอ้า time. เอาว่ะไวว่ะ นะ Great check from Don't Forsaken as hate well it. off Fix screen, Take care getting the you, shots through the box to be able to take him down. Munchkin now looking to try to hold the side. Dizzy up over the top, does manage to get the flash out. No one's in main. Blinded, Done. swing around the back. Munchkin actually able to steady the aim, finds the headshot. เนี่ยมันก็ดึงชิง Now something with วิ everything ซัมติง to นี่ do. หนักเลยบอกพี่เฮียทำไงดีล่ะ Swing spotted, shock dart, a little bit of a botch Oh. there from the side of Lakia. อุ้ย ผม Wingman now going out to try to start this defuse. The Ui, push forward, tasid something tayo to dyan. fight Ui, for sa his tower, Kalon but he can't na. quite get it done. Gen.G will ถ้าได้ tie คาร์ลอนนี่ได้ the เปรียบ round แล้ว count and ได้ now เลยอ่ะ move เพราะ up ว่า by เอ็ three. นโซว่ามันติดอยู่ตรงนั้นมันยังไม่เดินเข้า We มา know that the devs lên over đây là at wingman Riot were đang just cùi rồi. waiting for that wingman to finish Ui, that thật sự chạy đi defuse lắm just to showcase what Gecko is possible of here คาร์ลอน at มั the นเชิ pro งหนาเล level. ยวะมันยิง Something, of นั่ง course, someone who's capable of it. But what a great fake sell from Gen.G, sending both of your initiator and all that utility all the way up through mid. You send the 0 point, you send the drone, really selling that you want to go for a B pinch, and then it's just the forces barreling through A link. PRX just bit right onto it. Nothing more than that. No force ups again. We saw them, going for that force buy, which is uncharacteristic of PRX overall yesterday, and finding great success with it. This time, just going to be sticking with these classics. One sheriff in the hands of Mind Freak. And this is a nice play by PRX because this is that screen that they often like to use for a retake onto B. They'll pinch in from both main and defender spawn. Try to utilize that toxic screen for a nice pinch. So it's trying to sell the fact that they're not here, but no info now. They want to start dwindling it down. โอ้โหจะบอก โอ้ Managing to come คิม up with แทล เฮีย the fact that he แล้วมัน has a ประเด็น ghost คือตัวไม่มีปืน combined ด้วย out of 44, Mind Freak at 76. เมเทโอ Couldn't ask for much more than โค that. ตร Your Killjoy player in ได้ that เจ็บไป position. 2เลยเห็นนะได้อีก2เจ็บ Spike can get planted. And if it wasn't for the sheriff and the ghost, you have to imagine this is one of those rounds where you just call for the save right away, go down to the spike, but they're not even in a good Kim position to do Tae-oh. that. Looks like they will try to wait for it. Just trying to pick off some early kills, trying to bait them out with the audio. Seems like โอ้ Gen.G แล้วนี่ just ถึง have เฟนทอมล็อกอยู่ holy shit strong read on it. 0 point to go check towards heaven. Now Munchkin is going to be spotting over towards trees. They reopen the door. And as they see nothing, they're very much assessing that everybody's going to be on this side of the map. Mind Freak will be able to take one more down with him. Trying to As bring they're this to trying to Munchkin. juggle it over to Munchkin. Munchkin. Can he get it? He Oh, got okay. it. เออปืน He นี่ was เพื่อน celebrating for a little bit, so he wasn't paying attention there, but I mean, this esports thing doesn't work out, Texture. You can join the circus. Fantastic juggling. เดียว5ครับ it's ผม things like that where you start to notice that Gen.G's really in it for the victory. They really want to get this first title in 2024 because little แบบนี้เป็น things ของ like Gen.G that เลือก could make or break the snowball towards a map win. แต่รอบนี้เขาก็มีปืน This ที่ is เขาก็ไม่ต่างกับเรามากว่ะ เออ the round where it has เดี๋ยวนี้มัน turning point. It feels like เดี๋ยวนี้ you're เฟนาติกก็เริ่มซื้อเกาะใหญ่แล้วนะ bonus. Still so much firepower. มันจะเริ่มเปลี่ยนแผน available to Gen.G, but ทั้งที่ไม่เป็นตัวเปิดเบต้า into เกาะเล็ก Forsaken on the opposite side of the map. But once จะส่ง again, แฟนมาเอฟ Gen.G just finally able to stray away. โอ้ยโอ้ย from โอ้ the ย head โอ้ย of โอ้ย the มอน แต่เสียเลือดเองว่ะ Flying money out, How trying to long was swing the out. peak? Just that spray comes in, Mon they chip. get whittled away. เออ That's going to hurt a เก็บ lot. สอง When ด้วยพี่ you're ม่อน going กับ down, you ระ know ไว that you scratched up a lot of เขาเก็บ members เหรียญ if ล่อ you're a เก็บเม็ด Gen.G ล่อ player. So you know that the A site should be weak overall. Meteor going back to try to just disrupt Jet theไม่มี default แดน just a bit from PRX. Make sure they have to spread out once again. Just activates its turret and now returns. โอ้แต่พี่ม่อนจะได้ใช้ของหรือเปล่า Yeah, peeking back out. Smoke ภาพ comes ที down. วันด่านนี้เมื่อวานที่เจอไปเบเล็กนี่แม่ง G just gonna be cutting noise andผิดกัน starting เล to ย drift away. อืม Wingman not spotting anything. Potentially recoverable here for the side of something, but still considers to be a great risk, and now it certainly is one. ซัมติงเก็บของไม่ได้ See if he's wise to this. A little wary of the catwalk push, but not quite เฮ้ย down มันเห็นปะ on ไม่ the เห็น grass. เฮ้ย Oh, ทัมมิ่ง the timing jumps away. น่าจะรู้แหละ Which is gonna try to solve เข้ามา fate. แล้ว On to B once again. He's gonna do his 30 damnedest. seconds left. ปั Moniette งปลาขัด in position here. Just waiting a little กด bit ซี more. ว่ะ Just Still cutting off coming the down. backup should be enough here. เฮ้ย เฮ้ เรา ยเฮ้ย ช้า เจสัน เราคนโรเท Oh, ต he hears a โอ้โห rotating ที่ and มัน calls แท for บ them to go to B. Let me What go a in. brilliant call. Swings out, but he's not ready for Mind Freak. เอาเราไม่เจอด้วย Mind Freak. He could just be able to shut this down. เราไม่เจอตัวตรงกลางเลยเมื่อกี้เขาหลบไปซีทีพอดี Time so very limited, but now he's turning his sights away. So the spike can't get planted. Moniette. โอ้โหไอ้สัตว์เหลือเชื่อ Munchkin. โอ้ โอ้ย Third. Mind
เฮ้ยเอาตัวคัด Something getting ready to join ได้ in, อยู่ pushing his way in through market texture on his โอ้ lonesome. โหฟลิกเข้าหัวแบบเม็ดเดียว Swing onto the corner. He gets the โอ้แต่ headshot. เท็กเจอร์มันลั่น Where ดิ Mind Freak was, เหลือตัวคม and มัน where he ตาย is ไปก่อนแล้ว now. ด้วย Pushed down. โอ้ The clutch หายเลย coming through. เมื่อกี้เพจช่วย Gen.G ซัมติง now ไม่ได้ moving เนี่ย up to double digits. เท็กเจอร์ไม่เล่นในไซส์เลยนะ This is beautiful. ถ้าในไซส์อ่ะ This is จะโดนลุม beautiful ก็เลย from มา Gen.G. ชิง You จัง have หวะ an ก่อนเลย incredible call from your IGL who puts himself at risk to not only sell the fake, but Yeah, you that are man still didn't gonna know how look to out to get- say that we have time to rotate if I hear them starting Guardian, to flood back oh. to the A side. Then a brilliant triple kill, and then Premium ไม่ให้เม็ดเดียวเลย on a bonus. เออ ไม่ให้แบบเม็ดเดียวอีก มอนบอก what? Gen.G doesn't close this map out. พรีเมียม I จัด think these players have plenty to be upset about because this should pretty much spell the end of it. Oh, for sure. I mean, Munchkin is beautifully serving มัน that รุ่น one เอ็มแล up. บเลย Once again, วัน just นี้เจนจีตื่นกันหลายคนนะ down. But spotted นี่อย่า now ไปเนี่ย is texture. Something able to find the headshot with the sheriff. สวยเลย Backs his something way out. Meteor. Same time, however, catching Mind Freak on that lurk Mid forward overload, out right. B main. Saken as well. Trying to push this. He does have a bulldog and Meteor at เฮ้ยตัวมัน 11 เนี่ย HP. มันเกลี้ยว Here. They're gonna back away and miss each other there in the end, but Karen pushing up into bench, taking down something, giving that advantage back over to Gen.G as Lakia is here, sat outside of Gelato, and this time Monyet not gonna be able to win the fight หน่อยเป๊ป right around that ult โล orb. หลายตัว They should be able to go over to B. Me No, I- heard the exit from B main. You got the kill in mid as well, so you know that Forsaken was pretty เอ pressured. ้ยจังหวะสวยจัด Great timing from Mình đau Divine, của tật. swinging out right before that ping would come down, catches Lakia completely off guard, finds the punish, keeps things close as well as recovering a weapon. เจสันตรงกลางทามมิ่งโหได้ยิน Kieran, เสียงว่ะ it'd be Nhìn wise xem. to just tuck in somewhere, Đồ make sure mà that nè. you can cut off the backup. โดนยิง maybe หลัง get อี some ก info. แล้ว They're a มุม little นี้ scared เล 'cause ย maybe you're so Going low. aggro. โดนรอบสองไหมเนี่ย Find this right now, Forsaken is not thinking about โอ้ it. โห เคหลอนแม่ง Karen finding the kill. ยิงไม่ leaving พลาด now. เลย Divine on its lonesome. Cover going out. Find a quick pick on the Meteor would bring it into a 1v2. He still holds on to a Paranoia as well as 1 TP. ให้เราโคเราตัดได้เยอะ Yeah, ดีอยู่ but 3 members, they can watch every single possible entrance. It doesn't matter if the mind games are ร here อ or ตัด not. เนี่ย Shadows traveling. ปิดสโมกปิดอันนี้เหรอ Go for a shadow VCT step ไปก่อน here. I love that Munchkin enters that smoke right away. Doesn't want to take any risks. The flash into the back, but now they're very well aware of his position. Oh. Swing out. Meteor does remain standing at the end of it. คาคม 11 HP and 11 round wins. Gen.G 2 away from taking their map pick of Ascent in dominant fashion. And then finally, an operator comes online for PRX, but พอ it ไม่ just มี might be too เพราะว่า late. จริงๆ What น่าจะรู้ Gen.G's ว่า been เป doing เปอร์เล็ก here ไม่เล่นเซนติ is เนล really ด่านเนี้ย shutting down Line up the อะ possible แล้วพอไม่มีเซน positional ติเนลใช่ปะตรง advantages กลาง that แม่ง PRX is เลิกยับ looking เลย for. I mean, they เอ have อ so many ways where they could โดน really รัวๆเลย initiate this attrition เพราะ of เมื่อ all วาน that ได้ utility. เจนจีน่าจะได้ดูเปเปอร์เล็กแข่งด่านนี้กับทีวันปะ แล้ว นั่น ก็ หละ แกะ แก้แผน I มา mean, อืม Gen.G เบรก just การ has เบร counters ก to เก it. มเร็ว Obviously, เล่นเลย this composition, the classic composition on Ascent, it's good for a reason. Texture up and over, diving his way in towards the B Get side, but no achieve oneจัดเลย there ว่ะ to greet him. For the snake Texture bite, now นี่ the ผิว free จัด entry coming through. โอ้มันควักมีดแล้วน่ากลัวสัตว์ And as Meteor plants this, that's also going to give him a lockdown. กดไป 18 ตัวเจอเปเปอร์เล็ก Ultimates here for the side. PRX, and you're just one away from มัน things ท็อปเฟก very รัวๆเลย well. ด้วยไอ้หมอน Utilize it, would love to have to try to get this retake going. โอ้โห but แล้ว now เอา it's วินอัน gonna นี้ be a เลย double เปเปอร์เล็ก lockdown ไม่ coming รอ through. เปเปอร์เล็กสู้มีปืน Gonna have to try to rush, break this one down. The Dizzy is there. Oh. Knife coming back through though. Locky with the covering Không fire. lẽ- Able to take out oh. one yet. They got the lockdown, but they เล่น lost ดี the จัดเลย war. ว่ะเจนจีอ่ะ Mind freaking something. Last one standing. The off able to find one. The run. Oh. Texture takes him down. Oh, with the what- weapon, but Karen's already claimed the kill. เชี่ย Gen.G กดดันเปเปอร์เล็กดีจัดช็อตนี้ now at map point. รู้ว่าเปเปอร์เล็ก Texture จะ pretty ต้อง much แบบ asking ว่า how big's your ไม่มี mouse เวลา pad something, 'cause you ain't ไม่มีเวลา looking for รีเท this คจะต้อง one. ยัดอีก Shuts สโมก him down. สโมกอัน The ติ high คิว set's จอยแล้วก็ not gonna เล่น save you there. My gosh. Nó And sẽ I kệ think phèn one of the lên đi. things that might be, I mean, sure, they face against each other in Group C, but one thing that really is keeping โอ้ถ้า them ซัม from ติงฟิก scratching โด their นเมื่อ head กี้ is น่าจะ you just ขับ haven't ตำนาน seen เล a ย Korean squad play for Ừ, contact like มันจะ this. ยากไปหน่อย Yeah, they just จะ greet ยาก for ยาก these มัน duels, and they're not backing ต้อง away เมาส์ from แบบ it. มันไวมากแล้วมันโดดไปข้างๆเลย The confidence right น้อง now ลอย is ขึ้น just ฟ้าเหมือนเมื่อ something วาน that is so dangerous that Gen.G has to deal with, but breaking the confidence of Gen.G has proven to be incredibly difficult for every single team that has faced them thus far. Oh, they Full just, push. wow, Three they want to players send a up message. กูอยากเห็นเท็กเจอร์ไปยิงกับพวกเดมอนวัน Take down this pit. เออ กูว่าสู้ กูว่า ได้ ได้เลย Something เดมอนมันโดนเปเปอร์เล็กมันยังเมาๆเลยด้วย full catchy and on
Forsaken, another one in hand. Monyet will be able to find the ต kill. รงกลางนี่แบบ Showstopper at the ready, spotting Lakia สวย dead. สวยม่อนสวย Monyet เฮ้ย in ไปตก this one, also finding that spike texture around the back. Regains his audio, dashes away. The boombot only able to find the kill. 7 bullets remaining here. One enemy As Ui. Meteor, the covering fire out in mid. โอ้ไอ้ โอ้ เหี้ยประตูมายิงมันแทบไอ้สัตว์ 19 คือว่าเอมบอท มันกินอะไรเข้าไปวะไม่ถึงได้ยิงขนาดนั้น เอาตรงเลยนะ คือถ้าปิดชื่อปิดกล้องเนี่ยบอกเดมอนวันนี่กูเชื่อนะ เชื่อ เดมอนมันได้คมมาดิแต่อันนี้ไม่ได้แบบได้หมดแหละโมเมนต์ได้เลยเหี้ย แค่คมจริงแม่งคมมากอ่ะ อุ้ยอย่าเป็นเล็กกู ใจหายใจคว่ำหมด ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้ด่านเจนจีอันนี้ด่านเป๊ปละสปิดแต่เจนจีก็เข้มนะสปิดอะคือมันเอาหมดแหละไม่ว่าจะพีคใกล้พีคไกลแบบว่าถ้าแม่งเล็งล็อกนี่คือโอ้โหแทบจะขาด มีดน่ากลัวนะ มีดไม่แบบติงตองเหมือนเวลาเราใช้ด้วย เดี๋ยวมาแป๊บนึงแชทเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงประมาณ5 นาที
ดีว่ะเริ่มไวมากเก็บมายังเรียบร้อยไปไหนหืมนับไปที่หนึ่งก่อนสวยมากนับหนึ่งครับนับหนึ่งนับหนึ่งแต่ตอนบุกเขาก็เดือดเหมือนกันนะเจนจีเนี่ยแต่เรา3ไง3ดูเอลลิทไงขออนุญาตกระซวกแฮ่ไอ้สัตว์เอ้ยเจ็บแบบนี้บอกกูเจ็บเกือบโดนหัวเมื่อกี้ยิงเข้าไปที่กลางใจคมกูแต่เขาสวนมาเจ็บอยู่เนี่ยสวยมากไม้ฟีกไปยิงใครวะเฮ้ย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 เจสันบอกกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วหนีไม่รอด เจสันยิงสู้ยิงไม่โดนกูไปละให้ปล่อยชีพีนี้ดีนะดีนะรอนอยู่ข้างหลังไม่งั้นละคม มาปิดพิธีกันเลยครับผมมันไปหลับชัวร์เลยวะโอ้โหมุมเดิมซัมติงบอกกูนี้กูซ้อมเป็น100 รอบสโมกไปก่อนเข้าไซส์ไปกูจะหลอกบีว่ะเอาซัมติงมาป่วนคนเดียวได้ขนาดนี้เลยเหรอ3 คนอยู่เฮ้ยโอ้โหไม่เอาไม่หลอกว่ะบีก็ไม่เข้าเห็นหรือไม่เห็นวะเห็นดิไม่เห็นหรอหมาเฮ้ยหมาลืมตาหรอหรืออะไรวะเฮ้ยมึงวินวอล์กแน่เลยทำไมวินวอล์กหูยเอาวะบนนั้นลาวเดินบูบีไม่กอดหมาต้องเปลี่ยนยี่ห้อมาหมาต้องไปหาหมอนะ มันไปตัดแว่นให้หมาหูยควิสโคบไวจัดสำหรับน้องฟอร์สาเคนพี่เต้คุยกับชายเพียบหน่อยคุยอะไรมีแต่เลข5ทำไมหมามองไม่เห็นอ่ะหมาสายตาสั้นพี่ก็เป็นถ้าหมาอย่างเงี้ยต้องไปหาหมอไหนวะหมอสายตาหรือหมอหมากูจะช็อตไม่ มาไม่ทันเหรอเนี่ยปะโท ดาวไวมันพิ้วหรือว่ามันเป็น มาแล้ว Because ขอโทษ if he's ไวเปอร์ not วะ really gaining แต่ that มัน much more space after เป็น something ตัว goes เลย to นะ the เว้ย site, ทุกคน might มัน bite ครึ่ them ง back, ตัวเลย but นะเว้ย it ออก works มา out.
Gen.G มาแล้ว gets a มาแล้ว little curious because they ข still นาด don't นั้ have น as เอฟ much มึงได้เห็น information ป่ะ either. ช็อต Of เมื่อกี้ course, they're งง also ไม่ ว่ะ เห็นที่มึงมา here, so not as ไอ้ much เหี้ย ไอ้เนี่ย  คือกูยัง util คาใจอยู่ that กู you're ยัง used ข to มวด having, คิ้ว especially อยู่ with เล the ย sky changes. ได้จ I ริงเหรอ am วะ curious if Gen.G might consider trying not to use the ไอ้เหี้ย operator หรือ too ไว much, เปอ right? ร์ Don't try to ไว build เปอ up ร์ to มัน that โด too น much เนิร์ฟฮิตบ็อก economically มาให้ because เลือด you ตัว might เท่า get ม the ดมากู first งง kill, but when you've got the คือมันแก้ range หมาไม่ and เช็ค the หน้า Euro, หน้า like เอใช่ป่ะ ulti เอฟ into sight, เออ that just spells trouble. Oh, I mean, อ่า we saw how ลาเกียวหมามาเช็คหน้าเอแล้วตะไว for the most มึงเห็น part, ม่านตะไว Pacific ตรงนี้ป่ะไอ้ deal สี with แดงอ่ะ that เออ those ตะไวมันก็ยืนอยู่ operators นั้น as น่ะ well. He was หมา the one เช็คไป going เจอ into ตะไว dimensional ออก drift, ซ้ายอ just อกขวาออก being ซ้ายออก in ขวา position ไอ้เหี้ย where แล้ว they suspect the side player was going to be posted up. จังหวะที่ออกอ่ะ Walked มันเดินอ่ะ was มึงต้องก coming ด away ชิป with อ his อกเพื่อไม่ให้ได้ยิน elimination. เสียงใช่ป่ะ So it มันก็ could มี be the โผล่ game มาครึ่ง plan that ตัว they try to stray away from that. หมาไม่เห็น We'll have to just wait and Mm. see as things continue to develop. For now, full stack from Gen.G over on the A side, as they are very quickly going to learn that they have นี่ gambled. แล้วฉีกยุมเรียนเข้ามาจังห That's วะนี้ครับ unfortunate. สำหรับ And PRX something นะ will just แหม wait โยนให้กู to แทน have ด้วยนะครับ somebody that something needs บอก an กู ult ทำทุก point อย่างหรือเปล่าไม่ครับโยน try to go for the spike plant. ฮะ Not yet, finally volunteers. โอเค Saying Tay Showstopper's free. pretty good, I guess ที่ I'll มัน take บอกกู that. ก็ได้ And knowing that they had the time as Yeah. well. Now, it's Didn't I'm you going to be have curious if pen? PRX Mm. all decide to push back out of main because it looks like that's the idea. They don't want to push any deeper into the site. So PRX, perhaps the idea, not really necessarily going for kills, right? They just want to say we want to snowball as much as possible. We want to keep the weapons we have. Don't necessarily hunt for kills. If they Gen.G die to ขึ้น spike, นำไปก่อน that's it. 1-0 Creep it up. My Finding feet. Home. on Caron. เอฟคมอะไร Off Home. the back of that damage there gets ค the ม nice อะไรอีก headshot. แล้ว Yeah, you're going to want a double stack here. Something alone could be dangerous. คมอีก Yeah, checking all the way back over เขาบอก towards ว่ากู spawn. ช้ากว่าเหรอ Not peeing, not มึง peeing. อันนั้นอีก ใช่ แล้ อะ วเหรอมึงโพสต์อีกแล้วเหรอ Lock-in will fall. กูยังไม่ได้พอเลยกูทิ้งจอทิ้งไว้เนี่ย Getting some Ui, solid ui, damage. ui, Caron's gonna be able to find เฮ้ย เอ้า They clean him up. They can't stop the โอ้ spike. ปืนแหลกปืนแหลกไอ้สเด Damage, recovering some weapons. This is by เรียบร้อย far Gen.G the บอกหลอ absolute มๆลูก worst ปาก case เลยกู scenario for PRX on that round. เค Sure, รอน you're บอกว่า supposed เกาะ to เลย win กู the ก็ round. มี Yes, ปืน you กู can ก็ฟรี buy up to โอ most เค of your weapons. เอ็มแล้วเวลาให้หน่อย Butดี over ๆก็ those รวย kills and the 18 free 17 weapon upgrades, that 16 allows 15 for the 14 operator to 13 still 12 be a considered purchase here for Meteor. That gives Gen.G a 11 ray ไวจังวะ to get นับใหม่ back ดิ into this 9 first half. เออ 8 เออ Potentially, I mean, Meteor yeah. not going to give them the เป๊ป opportunity. เปอร์เล็กดีเชียร์เป๊ปดิวะ ไม่ได้ He's going to ข้าว try เล to ยเว creep ฟ them มา off ไม่ the เก๋ rim. แม่งมันเกิน Does have Lock here to try to back up, heal Who's next? a bit, but with the Is that dimensional all? drift coming through, he's just going to have to back away very swiftly. Now the paranoia as well, โล crashing. กแล้วโลกแล้วโลกแล้ว He's out of the portal. เอาเมทิโอ Judge in hand. Lockyer falls. Something is the one, of course, to headshot Meteor at the same time. Munchkin will make his way up into heaven. Will be able to take down the enemy jet, but now a 3v4. Such smart angles to try and clear Divide, holding ramp. Shuts down one. Caron just เท่สวย spraying into heaven, still managing to find the elimination there. Texture.ตัวลั่นว่ะ That flash swing. เฮ้ย เอ้าแต่ก็มีให้เห็นเหมือนกันเอฟ 3K here from the Yoru. Is มีพลาด PRX. มีพลาด Not going to be losing all their weapons this time around. And in มองไป fact, ที่แบบ3เลยแล้วกัน the operator themselves. Yeah, you can imagine how you're going to counter the Euro all you want, but once you hear that little whisper from the other dimension following you all into the site, things get a little chaotic. We even have แต่ the แบบนี้ paranoia เป๊ปเปอร์เล็ก there ที to วัน assist as เมื่อวาน well. นี้เป๊ปเปอร์เล็ก And นี่ that เสียว just really sets up all three duelists for a great entry. And I was going to say, overall, this is actually one of the first matches where I felt that Devi had very little impact, but right there, holding that close angle, trying to get back into the swing of things himself. อ๋อเมื่อกี้ได้แค่ปืนแต่ไม่ได้วินใช่ไหมอ๋อโอเครู้เรื่อง Still a purchase coming through, but obviously the operator not in hand. โอ้ยเจ็บเจ็บ Something just going to look to eat some of that damage. As the Trailblazer, nice timing, does get cleared out before it can spot him in this position. Flash coming in, Home. Texture on the swing. Not ready for it, ends up getting taken down. Dominance continuing from PRX. ได้ยินเสียงหมดเลย Now, Gen.G,เขา they ทิ้ง can't คนกลับ get ไว้ too ไง curious about this. I like that they're retaking control of ramp, but that's about all you get. You try to push in through the smoke. โดนหลอก That spells trouble. Look at this, I mean, because of the just Lon. lack of sound, they're drifting off. They're moving away from this A คิด site. มากเอาแล้วย้าย I แล้ว don't ใจไม่ blame แข็ง them, พอ because โด otherwise น you're หลอก gonna do a 2-2 split, right? So I guess they're just saying, listen, worst case scenario, we ใจ go for ไม่ a แข็ง 45 retake. You do have the cosmic divide. We'll see แล้ว what เอ they have โล่ง cooked เลยที up. นี้ So I don't blame them, but you're right. I mean, they go for the gamble because they don't hear the audio anymore, and it's going to be once again another free site for PRX. I mean, you know, they're happy to fight, but they're just saying, okay, well, if we go in for free with no content, we'll take that as well. The handoff to Montiat. Showstopper now online. It's Gen.G. And how far do you really push Mi to comic try divide and get this เนี่ยเอาวะ retake เนี่ย going before you just have to call it off? Lockett does have a stinger, so he wouldn't mind ไม่น่าเอาว่ะ sacrificing
looking for the, you know, chancer, the trident, cleans some kills up. พี่มอนควักบาซูด้วงออกมาครับจังหวะนี้ปัง หน่อย
been a siphon out of the sky for the shorty. Lock will be able to find one. Karon now though, last man standing. Push onto the corner is going to be something. He was down to no HP. เฮ้ยแปลก Happy as all hell though. Finds another kill. Goes into the astral. เอาเลยเหรอเวลาบีบจัด The paranoia. He tries to swing the wall. อุ้ย ๆเอาว่ะเจอ200 IQ He was up above. I mean, โดนดิ Gen.G เสียหายเลย the ใช้ fact คอน that มิด first ดี of วาย all, ไปแล้ว Karon ด้วย thought he would have gone above. Props to him. I mean, he threw his best shot he had in that พอ game. โดนบายแล้วเหมือนจะหลอนมั้ย when he ยิง was ขึ้น just ข้างบนเลยแล้วกัน enshrouded in นึ the กว่าบ้า darkness, ข้างบน but Mind Freak, I've been seeing it watching these games. I feel like we're getting right up close to peak Mind Freak once again. Reminiscent of the performance he โดน had หลอกวาร์ป back ดิ at Masters ได้ยินเสียง Copenhagen, วาร์ปแต่ where he was ต้องพิ helping ดิกเอา carry อะ so many impact ไม่ได้ยินด้วยแต่ว่าแม่งคิดว่าต้องว้าไปสักที่อะ Astro play the 1-2-3 on Pearl lives rent free in my head. Not just because I was the เมื่อ one กี้ who ถ้า said พี่ดิ it. กถูกนี่คาร์ลอนก็เท่นะ He had his spike. ถ้าไม่ but I ฟี mean, แบบ right ว่า now, วาร์ป Gen.G ตรงนั้น looks like a very different team, and PRX absolutely thriving in this 06 chaos. ไอ้ซ่าเด้ย Wow. The second time out แบบ called ใครแมปมันมะเนี่ย after 6 rounds played. Nothing scooped up here for Gen.G. And I mean, again, the closest that they got was when they killed everybody. With the Yes. spike, it was too far gone. I'm curious to see because with, once you're down that one man, suddenly these retakes are looking tough. Forsaken just looking, asking for a massage. He's like, I really want to be the super hard carry here. You got to loosen me up a little bit, but I mean, they don't really need it at this point. All of them performing well up to their own standards here on the second map, looking very comfortable and proving that this triple duelist wasn't just a gimmick. And we talked about this before coming into this match. I mean, sure, they might have cooked something up just because this tournament is relatively short. People aren't going to have as much time to anti-strat. So yes, there's merit to that. But hey, that's power to you. You know how to play the tournament. You know how to play the system. You might as well be ready for that victory. There we go. The team hopes of Madrid around the world likely going to be looking at this one. Only for PRX to do something completely different when they make it over to Spain. Manya jumping forward, trying to see if he can catch somebody out in the เอ้ยอยากดูอะไรจ๊ะ on the corner. ข้าดู Lining up to spot the operator. No info, no flashes. Your น retake ก is นึ now ก more ไม่ดู difficult. หมา You ไม่ don't ดู know if หล you อน want ไป to แล้ว stack ลา or go เกี for ย the 2-2 split. เอาตัวไปดูแล้วละ So กัน Gen.G, if you don't want to give up this round right away, I think you do have to play for contact. It's risky, but this is what you need. อุ้ยแต่เขาเล่นใกล้ Going down. โอ้ โอ้ยเฮียข้าดูเหมือนกัน Prize เนี่ยแต่ fight สง goes สั the ย way ง of ง Gen.G. Munchkin texture. Putting their team here in the most winnable position that they've been in. Munchkin reads it perfectly. ค่ะอะไร Sets back over to main. คม Swing in. Snake flight at the ready. Full flash. เฮ้ยสวยสวยไงเจอลูก ลก มั่ว แล้วลกแล้วลกแล้ว Pack entry is attempted. แต่เท็กเจอร์มัน It does ไม่ fall. พลาดจริง Texture ว่ะ now swinging อุ้ย back. เป็นไง Forsaken winning the พลาด fight. เรียบร้อย ไม่ไหวกับฟอร์สาเคน On. แล้วฟอร์สาเคนจังหวะนี้ครับ โอ้โห ใช้ใส่เวกครับ เคลื่อนย้ายชั่วพริบตาหรือเปล่า เจอตำแหน่ง2 คนแล้ว And it looks like they think แกล้ง that แผ่น Yusuf นี่ is gonna แน่ end ๆ up เลย snapping back over towards A. Makes the แผ่นจริง teleport. กูว่าแผ่นจริง Makes it over here big. I think call the bluff as much as they could, but แล้ววาร์ปไปจริงไหม Forsaken, he knows how this works. He ถ้าวาร์ป sees ไป it นี่ moving ฮะ all the way to the end, even leaves that one extra seed of doubt. อูแล้วย้ายไปอูเจสันวิ่งเลยว่ะ วิ่งไปเฮเว่นอย่างไวอะมึงดูดิ ฉลาดจัด That gate crash set up. No other util to play with. 40 HP. When does he tap it? ฉลาดมาก Surely this is a ผมนี้ fake. สู้ได้อูแต่เขาสโมกกู้จุ่มไอ้สัตว์เอ้ย Hold. They get it up to half. He's gonna have to do something here soon. The fake TP coming in, but Karon just stuck to it. That's unfortunate. Just อ้า couldn't ว find the lineup. เอาเฮียตาย Shot meter will เหงา clear อ่ะ the ดี kill ๆ as ก็ well. เหงาเลยอ่ะ The ไม่เป็นไร setup is แค่ there. สแปมไม่โดน You can't doubt the master Yoru here in Pacific, but Karon just sticking with it close to the wall as well. So good แล้วมึงดู positioning มึง with ดู meter แบบว่า able เจน to จีดิ cover him. เท็กเจอร์กับคารอนก็ยังมาอยู่นะ This is where it starts. Ma. Munchkin with the call that we can't just keep getting shaken up back and forth after we lose one guy. We have to even out the numbers, and this is how they win a lot of ไม่ these เป็นไรไม่เป็นไร rounds หนึ่ง where they ราว don't หนึ่ง get ราว the ให้ first เขาไป kill, right? They've been very good at converting these. Well, that's one step in the right direction here for Gen.G. กี่น้ำแล้วอ่ะน้ำหนึ่ง And it was, widely that attacker side that we saw PRX getting the most value from the triple duelist. Understandable. As มีซัมติง เฮ้ย แล้วมอน โอ้ ทำ โห ไมกลับหลังอ่ะ that smoke. เจอจัดกูก็กลับเหมือนกัน Bot comes in, texture Good goes job. off. That's his swing Ui. timing. Something swings up into its โอ้ head. เจอ Finds lock here on the เท็ก right. เจอร์ Texture เอา looking เรียบ for a ร้อย little bit more, เหมือน but จะแพ้ทางอันนี้ Forsaken, able to keep his teammate protected. เจสันตัวเราก็อยู่ไงเมื่อกี้ Keeps them in with the man advantage. They have information on two of the members. I'm pretty sure they เฮ้ย should เฮ้ย see เฮ้ย the มา chat เยอะนะเว้ย in heaven as well. ไหวเปล่า Waiting to see if anybody else comes swinging in, but Forsaken just playing right on the edge outside of the garage.
คารอนอยากรู้มาก There's the timing. เจสันบอกโอเคกูจ่ายให้ก็ได้ They're gonna wait for the lurk from Devi. They still have เสีย so ตัว much โลไป time. Munchkin ready for it. Now looking for the push. Boy. For something able to win out versus Meteor. Munchkin ๆ has เม the ดิโอ pin. นี่ยิงเฟิร์สช็อตพลาดที่โดนสวนเลย He's committed here. It's still Spike planted. so risky. แต่เมียนติมัส He กิน wins the opening fight. May not, Something jiggle peeking. โอ้โหกระโดด Ends up falling. ดูแพงไปหน่อย Still though, completely เอาละ unaware แม of ฟิกบอก Mind เหลือ Freak's กูอีก position. แล้ว Needs to just rely on his intuition, but now knows. เห็น Time is going to be dwindling. Smoke coming down. อุ้ยสมองสวย Swings out. อู้สมองสวยจัดเลยอ่ะอันเนี้ย Right in the corner, able to กดดัน find จัด the kill. PRX นี่ถ้าออกซ้าย Gen.G to string anything together. ก็มี 7-1, ก็ the half becomes worse and มีเรื่อง worse. อยู่ได้เรื่อง Yeah, Paper ไม่ได้ออกซ้าย X มองไม่เห็นโดนไม้บัง even just pick up one more round here, which is looking very possible with the economy in this one. But a very quick kill and exit from something on that one. And I want to give props to Munchkin. He reads the jump timings onto the jet over from something, and he peeks out right as he knows the jump is landing อ้าว because he แล้วทำไม hears มัน the หน้า float. ฟอร์สาเกนวะ But at the end of the ฟอร์สาเกน day, วะ คัดไงตัวคัด once again, แล้วหน้าแบบเมมด้วยกูก็นึกว่าเล่นเอง That's เล่นจอบเลยปะ impressive score line. Vanya going on the entry. เฮ้ยนวัด ตัวโดน โดนสงครามไม่สัตว์เอ้ย Finding one now, showstopper. Texture goes leaping forward. เจอกู Sends it into the corner. Mind Freak TP's actually on the back end. เฮ้ยโหเอาใหญ่เลย ยิงไปก่อนยิงไปก่อน Himself tucked away, but the spike for now getting Gua nga, drifted gua. over towards that B site, rotating back around through the attacker กู spawn. ว่ามันจะเล่นตรงสมองเหมือนเดิมอีกขออนุญาตเลยแล้วกัน Way out ahead, and he can hear these footsteps. Oh yeah, notwithstanding the weapon situation, this is the best Oi. round Gen.G's looking at Home. so far. There's the one tap, the Oh. Guardian, putting him down. Doesn't want to Bộc continue lốt to hนึ่ง hold คน the angle, showing respect to the opponents that he's facing. He pulls back, ติ also มารู้ very เลยว่าอยู่ well ตรงกลาง aware that that sewer lurk รวม could ตัวตรงกลางไว้ให้ behind. ดู And the Seekers are going to give him sight of at least one. Oh, Oh. Snappy shot. Finds one for another. Had he got that on the Mind Freak, I might have lost my damn Guardian. mind. Paranoia going to be sent out. Meteor pulling back over in towards heaven. But now it is just Devi. คม Mind จัด Freak to try and see if they can somehow engineer this 2v5 retake. Otherwise, Gen.G, I mean, it was on the tip of my tongue right as the round started, but แพ้ฮา wish บ to เหร go อ button แพ้ so ฮา quickly. But these guys, they're thrifties 30 throughout this seconds tournament. left. Have been Half full impeccable. plow. They're looking for another one now. เฮ้ยมุมนี้อีกแล้ว That's how เป็น they're มุม เจอ เดมอนวัน so many of these opponents, and Texture has the lineup. จะเหมือน more B Demon mages, One หรือเปล่า even นี่ if they get through this race, Meme it's a จะด้วย difficult one. So with the Sheriff, looking for the ไม่เป็นไร Sheriff. อันนี้เดมอนทู นี่เป็นเดมอนทู Grab well coming ไม่มี through เวลา top, วางว่ะ with โดน only ดูดด้วย 12 seconds. Devi 10 seconds tapping the left. rope, and Karon just One trying to enemy slow ยัง them กวน up. Devi able to find one, but he needs to Vai, get the vai, plant vai. down. Taps it, fakes it. The round Oi. is already Oi. over. He's well aware of it. Oh, Won't be able Tifty. to hold on to the weapons. The Thrifty will come through. Gen.G get ไอ้มุม themselves นั้น up คือ to เดมอน 2 วันมันเอาไป rounds. 3 ศพอะ We're gonna have to เช go อรี่ back แบบ and look at this entire tournament because it wasn't just yesterday. Gen.G, they have been clawing their way back into not just maps, but ไทยแท้ entire matches and stages, phases of this entire kickoff tournament to stay alive โอ้โห off big these shot Thrifties, off of these 4v5s, เมื่อกี้ช็อตเมื่อ 3v5s, กี้เลย things รู้ like เลยว่า that. วัยรุ่นเอ็มแลบ And you wonder just what it is, and I think Karon's a big part of it. Just the shots he can make Kim with these Teo. sheriffs, with these guardians, things like that. I think he's leading the charge right now. He and Mind Freak. Top in the board. So, เอ้าชิปหาย โอเค testing the limits there, but coming out on top. Trailblazer going to be โอ้ clear. เพื่อนมาเล็งให้ Covering fire. Forsaken thinking he was going to have the jump. Ends up getting punished for it. Gen.G look to get the 3. Pulling off the angle for a brief little moment. Meteor continuing to have his sights Oh. trained in towards mid. ไม่ได้โอ้ใจ Fine, มาจัด swinging onto the corner. Iya, Will doon. find a follow-up headshot. DY Corner now. Grabwell goes out. For now, not wanting the challenge in. Still เคลียงแม่งทุก formidable อย่าง opponent to the other side, even if it's just the Sheriff's in hand. But Texture arriving through, Ben will be able to take out the buy. That's the spike now stranded. Mind Freak has no choice but to swing in and try to fight. He'll go down. I'm not sure if this was รู้สึก necessarily ปืน called แรง out in their comms, but บุกได้ Karon 7เลยนะเอ็ not peeking once more after activating the Grabwell. มัน It ด่า just ดัก shows กันนี่ how เหรอ much experience he's gained throughout this tournament as an entirely new rookie. Because มันไม่ได้ปรับอะไร obviously มาเลย with the บ้าง Grabwell ปรับ activating, มา he นิดนึ saw ง that the Omen was still stuck ปรับ in มา that นิดนึง area ให้ of บุกง่าย effect. ขึ้น He could have gone for it, but if he dies there while everyone is waiting for that extra duel, the last duel in mid, that's a rifle given over one more chance for PRX to claw back into the round. So he just says, I won't give it to you. I'll wait for more backup to come.
and we'll swarm you for the last kill. And we only have the timeout being called here from PRX, so I mean, a bit of a moment อีก to 3 รอบ kind เอา of ให้ได้ talk ครับ about ผม Karen a little bit more and maybe explain to those who don't know what a Royal Road is. Yes, because I guess for Charon, this is exactly that opportunity. It's when someone obviously just enters into that tournament for the very first time and they're able to go all the way to the very end, winning the title. And for Charon, it's not just this tier of tournament, it's not just this event or this series of VCT. It is just everything in the entire professional Valorant ecosystem. This is going to be his first time playing at an official มุมนี้ไม่เห็นอะไร tournament เลยกู during เห็น the แต่หลังคอม regular season. And for him to win a title of Pacific งง Kings would be น่าจะขย่งหน่อยไหม nothing หรือ short ว่าอะไรแบบ of miraculous. แบบให้มันแบบว่ากล้องมันสูงขึ้นนิด On นึง a good pace, and I mean, Gen.G, let's say they take the series. Right now, Karen making a damn good argument for MVP of this grand ให้ final. ดูคอม So See what much happens, so impact. there's still plenty more Valorant to be played. PRX still out in the lead by 4 rounds. Gen.G want to try to claw that back as much as humanly possible. Take back from Devi, anticipating some forward aggression. เบรกไปก่อนเลย That staved off for the time being as majority of PRX find themselves out here in โอ้ย mid. แบบไม่โอ้ Lock it โห out, snappy with a headshot, โอ้ takes โห out มุมนี้อีกแล้ว Forsaken. Something in Monietto คม rushing forward. They will get some nice trade damage back there on the Lakia. Putting him down to 48, but kill is not found. PRX, they have good position on the map, but they just have no idea how many more members might be near ramp in the site on A, so they are a little cautious, and that gives time for Lakia to get the information he needs to start the rotate over to A. ลาเกีย Lakia comes back in. Oh, โอ้ somehow ทามมิ่งรอด taking it out of there with his life intact. Drop down from Moniet, rushing อุ้ย forward. เอาวะ มู น้อง เม ม่อน น วะ ต์กอด The spray. ดาวายเมนตีอยู่เนี่ยแผ่ไม่แบ้ได้ Bring it now back into a 4v4. แผ่แล้ว Rest of the team rotating over. Devi ready. Hit now going to be invested. All 4 in the pit, though. I mean, this is a gamble if I've ever seen one. Conflict Divide. Not sure how much it's going to be อย่า realistically นะ doing here for the side of Gen.G. We'll see อย่า how they นะ all play around this one, but something spotted the gun barrel. We'll find the headshot Something there up by on a Ning. meteor. Just continue to play Ui, around the back. sủa of the chang. block. Get finished off. Something coming up with yet another kill now. Updrafts here on top เอา of ไป the 3 finds texture. Karon pushing forward is able to find one. Ui. Finds เฮ้ย Karon. เฮ้ย เฮ้ เฮ้ ย ยโอ้โหเอาไปสี่ Put him down and stop the คาร์ลอน potential แม่ง run ขนาด back เดิน coming ถอยหลัง through. ยังฆ่าพี่มอนได้ PRX. Timeout working for them. They คาร์ลอน get มัน themselves มา out ว่ะ ofไม่หยุด eight, เลย looking for 9. Yeah, I think 8's where you feel Tingnan okay nga, with sa it, but dalo, 9 eh. would make it very comfortable because then you just win that pistol. And with this composition, surely you just cook up a little, a couple more options for your pistol rounds. Make sure you secure the 2 free rounds on the half off the back of the pistol. And then try to get it เฮ้ย this มันเห็น third ไว kill มาก is อะ just something not fair. Right at the end คือ of เหมือน the แบบ spray, พอ it โผล่ just ปุ๊บเมาส์แม่งไป adjusts เองอะ before he dashes out. But the updraft is smart. You know the cosmic divide is there. They're not going to hear it entirely clearly. โอ้แล้วมุม Handle this. โอ้ย มาแล้วนะ หาเจอ Now on Forsaken. โอ้โห Starting มีทั้ง off ล่าง last ทั้งบน round of the half very quickly. Rushing forward. ไอ้ Judge เหี้ย his ลูก hand. ศร He finds Karon. Meteor swinging around the backside of Pillar. Able to find เอ้ย one. อยู่ยังไงดีอะตรงนี้ Drop the bits. Yeah. With a Meteor. place to find the kill, the man จะ advantage คาร์ลอน back here in the กูไม่อยากอยู่ hands กู of เครียด PRX. Top left send. Texture อุ้ swinging. ย เฮ้ย Swinging the โอ้โห transfer. ไม่ฟิก Can't make it happen. Lakia arrives. The เฮ้ย Judge as well up onto the Raptors. แล้วทำไมภาพแปลกอะ And now it is ทำไมมันเหลือคนเดียววะ But a very long walkabout. โอ้ my on this alley side. god Lakia เหมือน now เมื่อกี้จะหยิบมีดนี้มาแน่เลย มีปลาติกไอ้สัตว์เอ้ย starts checking in behind. เฮ้ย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 มาว่ะ One way or the other. Yang ai? I'm fine with you refilling the pit, but you know where Devi's been playing in that match yesterday against T1. No, he loves Wait, those don't Zergs. look Now at- 50 เอาไปหายใจก่อน seconds. I mean, Devi could clear here, go back up to heaven. He's got all the options he needs. ทำมิ่ง Does, but he's going to be spotted. Checking right. ปืนแรกปืนแรก Finds it. Gen.G will be able to finish the half with 4 โดน rounds. ใครวะ โดนใครจากเคเว่นบ้างเมื่อกี้ It's more than it was looking like it was going to be. Yes. But PRX still in very firm ใครวะเอฟโด control. นใครวะ เพ Now, ราะ I ว่าใน think ไซ the ต์ตาย scoreline สอง itself, ไปแล้ว both อะ teams are ใคร probably เอฟโดน กี่ดี ใคร ไง okay with it, but given how it started, Gen.G probably feeling a Don bit better Mankin. going into the second half, looking at their chances. Both teams going to be eyeing that ever so precious pistol 8-4 round. บุก See ได้ if เยอะ they อยู่ can นะ chain it in แต่ลอนเทรด to ส the วย 2 นะ free wins that would get PRX แต่ just เมื่อ 3 กี้ถ้า steps away ถ้าซัม from ติง trying to ห tie ยิบ up มี the ดมาถูก series นะ น่าจะ 1-1. ได้เรื่องอยู่ It's great to see so many fans out here, not Keep just it for over, Gen.G, Kwang, but Adi. of course the reigning champions Pacific as well. I mean, the fan base that they've created here in Korea after the impressive performances last year, including the finals at the Changchung Stadium, has been very, very amazing to see.
But now they have to prove it once more, a new start in the 2024 season. It's all about retaining that throne here for PRX. But yeah, I mean that, you know, just their history and camaraderie with DRX throughout the multiple internationals that you know, they have appeared at together, which has basically been every international until now. Yes. Yeah, it's crazy to really think about the history that the two teams have created, and now we're already seeing a bit of a shakeup, and maybe a little bit more of it as well, as PRX are already down one map, now trying to win their map choice of split. The pistol, this is where it starts. It's going to be a 3-2 split for PRX. No gate crash just yet. DRX not being at an international feels like dad going out to get milk. We'll leave it right Wonder there. if he's going to come back. Okay, we'll finish it, I guess. Well, unfortunately, it did go for the เฮ้ย shot. มาเร็วว่ะ Oh, the rush. โอ้บรรจงยิง The back. แต่เนียนไง นี่ไง อุ้ยน้ำมัน They didn't look to the left. You take it down. Hold here with that sheriff, but has the gate crash back across the opposite side โอ้ of ย the ยิง map. พลาดไป2 นัด Two ไม่โดนสักนัดเลย sheriffs, PRX are just looking to swing it with these duels. นี่ไง อุ้ยเราจะวายอย่างคม สเต็ปล้อหลอก นี่เอา อุ้ย Caron, snappy with the first one. The swing out the back pillar. จิบหายละ Catching Divide. เดี๋ยวโฟร์สาเคน ตัวละนัด All on Forsaken. Why? No HP bar finishes off the enemy Astra. ตัวนี้2 นัดจะดีเลือดเหลือ 70 Still more work to be done. มันนานละเท่าไหร่วะ นัดละ But this is going to cost him a significant amount of time. Yeah, he's just gonna need to swing at the last second, get that kill. But it might just Oh. work. 55 เอา no! วิ Could have got the headshot. It seemed like that would have been ยิงไม่จนเสียวไอ้ such สั a ตว์ devastating loss. But PRX, they will maintain dominance in these pistol rounds. Now 3-1. มันกินแม่งชิวจัดแม่งไม่เช็คหลัง They แม่ will เลย get เลย up tonight. Anya still has a เครียด statue in that โยรู้แม่งจะไปไหนก็ได้อะ Don't suspect it in the pistol round. Especially after ที่เหลือแม่งเป็นโยรู้ หลอน no reaction, no spray, nothing else. เสียวจัดแต่เมื่อ Gen.G กี้ thought they had it all. น่าจะมีดไปเลย But the double kill stabilized just enough. Yeah, I wasn't that's afraid the that term, we yeah. saw the double team of Divide and something trying แต่ to ถ้ามีดแล้วโดนยิงตายนี่คือกูว่า before Forsaken was โดนพี่เล็กก็โต๊ะทุบอะ ต้องว่าโต๊ะพังแน่ๆโต๊ะพังไม่ไหนกูว่าพี่เล็กเดินมาทุบโต๊ะแบบเจสัน He ด้วย wants to still as many rounds as he can. อย่าไม่ต้องเล่นแล้ว One round here and then maybe another with all your ults online, and then you're close to the win. I think one outlaw, easy enough to read. อุ้ย Do you expect that there's going to be เอ๊ะ ปืนนี้ ปืนนี้แบบ It's such a commitment too. Forsaken looking Hey. forward to the shot. Oh, Whipping, but hey, wee. not อื too ม far. สเต็ปดี ปืนนี้ Swings ไม่โคต further รแบบ out, นั้นเลย finds Caron. แล้วซื้อนี่มาด้วยนะ They ซื้อก้อน still ใหญ่ด้วยนะ don't even know คือกะไม่โดนสวนอะ where they're สวนกู about ก็ to ไม่ start ตาย heading. Yeah, the gate crash once again set up for A side as กู well. ต้องได้ยิง It almost just ยิง feels กู like กูต้อง Forsaken ได้สวน gets some kind of armor when he tries to gate พี่ crash มี out. หัวรุ่ Oh, ง so good with it. Something now. เฮ้ย Sends the shot. Live pushing forward. Able to find one. Ow. Lakia is able to take him down. More damage from here, though. แม่งมีปืนนี้กี่คน Start วะ hurting PRX a little bit more, but for now, ปัง the Spectre not going to be เอ้ย something. 2 bullets, 2 kills. ปืน เอา แม่ง รอ2 คนนี่สัตว์ A lot of value off of this new weapon introduced here in สรุปจบ 2024. แล้ว And they can continue มึง with ดู it เลย now. Most people ฝั่ง on นู้น Gen.G ซื้อก่อใหญ่ won't be as ยกเว้น devastating as Texture if they had, all ไม่ไหว caught ละ up to things like marshals and sheriffs, but with the shots that these players are able to hit, and this position on Divide, as soon as he knows that there's contact on ramp, he's been using that to really punish and just cut off a little bit of reinforcement. So Gen.G's gonna have to watch out for that. เอารอต้องเล็งด้วยกัน ก็ยิงแบบตึ้มๆไปเลยไง Gen.G ready to send it here at A. Like something going to be going for the peak. Sends out one. It's a flash. Extra trying to chase. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห Damage through the wall, but now it's a swap over onto the shorty. รถหมาไล่ Back as that Trailblazer does come through. ตายไว้เนี่ย Shorty once again drawn out the เอ๊ะเขาหลามหนองมนค่ะ โดนดิ Takes out Texture. Lakia, however, arriving. Comes up with 2. เฮ้ย One yet. ตำ Finding Tâm. the ball. Oh, a bit of a sudden สวย because Mind Freak arrived, comes out from screen. ลากเกียร์ลากเกียร์ They're gonna convert ลากเกียร์ตกใจเขาหลามกระบอกใหญ่ And they're bringing the chaos back. พี่ I มันก็ตก love ใจ it. ลาก I เกียร์ mean, เหมือนกัน just งง don't expect that, right? Sure, you see the outlaw, you chase it down. It did seem like Meteor was somewhat wary of the shorty standing by, Ui, but thế then cần đi you're mà. trying to chase the backups there from Divide, and then you think you cleared it all. But yet still one more final boss behind the map. And
And now PRX so close, and this Outlaw's going to continue to find value. Like, They've yeah, been doing man, this. They did it yeah, on Sunset against Gen.G as well. They just keep rolling with it. Yep. This time he's way out front. Be a Come hell of on, a lad. shot to Eh! stop this one, but I mean, even covering fire there. เออ So Sure gun. Monyet getting ส a วย piece. มาก Meteor will be taken down. Mid has been cleared เอฟ out. ยังไง Spike สวยมากครับ stranded in Ramen. 3 เกม 5 เกมมะเนี่ย มีภาพ And the gate crashed back as well. And it's things like this that'll really start to make you question your understanding of the economy. Because obviously some แค่ rounds มี just วาง can't เกา happen, หัว but how Ờ, many mà of chill those hay là rounds cau are you hỏi willing to đây make happen? Because of course, you might have your own set plays. จังหวะพีคตอนเกาหัว shotguns, things like ถ้า that. เกิดเล่นๆอยู่คันตูด The จะเกาไง moment วะ you buy ยืนไง half armor, it ต้อง just ต้องเล่นได้ชนะก่อนด้วยนะ ต้องยืน เยอะเผลอๆไอ้เหี้ยบอกต้องไม่จับก็เข้าวินก็ดึงวินไปทีนึง เออ A clean shot to the chest will take him down. ที่ยืนนี่ไม่ให้อะไรนะเก่งเขาวิน ขอรีเซ็ต อืม The weapon recovered. We'll see if Munchkin can deal any additional damage here. One enemy Grimmin's way remaining. up. Stands up. It's right into the crosshair. And Precision will รอ go มันไม่ได้ right ข there. ยับเมาส์เลยมึงเห็นปะ In from the barrage. เอาหัวมาใส่ 12 for เป้า PRX. Point. เบื่อ Clearly not flustered นี่วางเป้าแบบ whatsoever เศร้า with ไป the แล้ว loss เลย on Ascent. Feeling right at home with this triple duelist. Yep, everyone putting up the numbers they need, playing the role that they need to. Obviously, some of these long-range duels really assisting the scoreline something for shotนี้ something คมจัดเลยว่ะ Forsaken. One enemy remaining. They're also kind of the main ones that are creating a lot of these distractions. I mean, now and then it's a division between that Jet and the Rays, but once it comes to that defense, just one more round is all they need, and now it's an operator. They want to close crazy this out มาก as soon as possible. อย่างน้อยก็มีให้เห็นด่านบาย That outlaw. Toxin screen down. Have ที่ the พีค tempo แต่ละ try ที to ต้องแบบเฟอร์รารี่ really อ่ะ rush ที่ in ไม่ and งั้น take โดน it เอา down. รอ They're จริง also wary about that covering เฟอร์รี่ fire. ก็โดนนะ Maybe Yeah. they're backing it up, but look at this line. คือต้องแบบต้องใช้สกิลในการ Maybe พี all ค the อ่ะ timing. Just Right. barely off to try to be able to find the kills. Flash still there. เทคเจอร์หลอนจัด อยู่ๆก็ต้องกลับไปเช็ค Backside. Showstopper comes อุ้ย in. แล้วรอ จริงๆว่ะ ได้2 คน Blowing วา carrots, ร์ป ตัวเน็ก 200 คิว finds the kill. Munchkinอะไร on อ่ะ the rope somehow winning out that fight, but he's now got to rotate all เฮ้ย around ไม่ this รอ spot ด if he จะ doesn't ไป get ไหน the opportunity. จีจีว่ะ Something will finish ร him อนว่ะ off. ช็อตเมื่อกี้วินเมื่อกี้กูว่ารอนเลยว่ะ 13 to 4 in response to the 13 and 5 loss on ตอนนี้ชิวๆอะ เพราะว่าเมื่อกี้เลสกระโดดมาจันติอัดรอนวาร์ปแล้วเลสแม่งงงว่าวาร์ปไปไหน ยิงตูด ไม่ใช่ไอ้นี่อันตีเหรอม่อนเย็ด เอฟพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ เอาก็อ่านตามชื่อไง อ๋อเออว่ะอ่านว่าเม็ดก็ได้เม็ดอ๋อมอนเหรออ๋อมอนนันติเหรอกูเมาอ่ะลูก มึงเบาไม่เหรอ ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนถามแค่นี้ ม่อนเย็ดไงแบบทอทหาร กูเวฟข้าวตั้งแต่ยัง ไม่ ไม่ ใช่ เริ่ม เด็ก เกม2จนตอนเนี้ยกูยังกินไม่หมดเลย แข็งหมดเลย ถูกแล้วม่อนเย็ดแบบทอทหารใช่ปะอ่านถูก เจิมไหมพี่เอ๋ยเจิม เรียกม่อนอย่างเดียวก็ได้ โอเค โอเค ม่อนกับเจสันแค่เดียวกันจะพอๆกันนะ20-19ประมาณนั้นม่อนกับน้องจริงที่น้องจริงเป็นพี่ตอนนี้เสมอ1-1ครับ
คุณอาริยาขอบคุณสำหรับแจกกล่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ พี่เอฟแก๊งโบบ้าต้นเกมไนท์ครอเล่นกันไหม ไม่รู้เลยครับวันนี้ ผมไม่ได้ตามเลยว่าใครจะเล่นเกมอะไรบ้าง ยังเป็นแก๊งโบบ้าอยู่เหรอตอนเนี้ย หลังจากจบแปซิฟิกไปแข่งมาสเตอร์ต่อใช่ครับ รอโซนอื่นแข่งจบ ใคร อันนี้เรานอกเรื่องก่อน ใครมีแบบว่า พอดีผมจะฝึกคีย์บอร์ดอะซื้อคีย์บอร์ดมาเล่นใครพอแนะนำได้ไหมว่าแบบต้องเริ่มยังไงอะไรเงี้ยเริ่มจากศูนย์เลยนะมาสเตอร์แข่งที่มาดริดครับสเปนอยากไปดูเหมือนกันนะ แต่วีซ่าสเปนจะขอยากหรือเปล่าอยากฝึกเล่นใช่คีย์บอร์ดแบบเครื่องดนตรี สิ่งที่หยุด Gen.G ได้คือลูกซอง ระหว่างนั่งรอก็หาข้อมูลเลยแล้วกันไหนๆคนก็มาเยอะแล้วขอคนละไลค์ได้ไหมขอคนละ1 ไลค์เป็นกำลังใจให้ผม โอ้ยเอฟเชี่ยคืออะไรครับโอ้ยอะไรกันนะเอฟ เลน่าไง เลน่าในโลตัส ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน แต่โลตัส
โลตัสเปเปอร์เล็กกูว่าโลตัสเจนจีน่ากลัวกว่าว่ะ คอม ดู อ่ะ จาก นะ ฟอร์มเมื่อวานที่เจนจีจัด DRX ไปอะนะ ไอ้เหี้ยโหเสียทรงเลย DRX โดนแบบว่า โดนเจนจีแบบเก่งเข้าวินไปเลยอ่ะ ชก Really good on this map. เจนจีว่ะแบบนี้กูว่าเจน I จีมึงว่าใคร am so excited for this Lotus. It's going to be a brand new game for these two teams. We're going to go over to their เมื่อวาน accounts. กับ We're going DRX to break เห็น it กับตา all เพื่อน down and talk about all the action. มันต้องดูฟอร์มเปเปอร์เล็กอยู่ใจมันกำลังมาเลยด้วย Here we are. ไม่ใช่ แต่แบบนี้ มึงว่าเปเปอร์เล็กเหรอ The Reina, but a much ว่าเจน different จี look ว่ะ แต่ว่า for กูเชียร์ this time around. Still not opting to play this when it กู comes ว่า down เจนจี to แบบนี้ Ascent. แต่ก็เชียร์เป But เปอร์เล็ก now we go over to กูว่า Lotus เชีย and ร์เจน they จี say, แบบ hey, นี้ you know what? Why not? I'm curious how this is going to work because I think one of the ways they were โบ able ห้า to เลย have เพราะว่าอย่างน้อย decent สองทีม success นี้ก็ได้ against ไป เฮ้ย Chinese Lotus เดี๋ยว the first time around กูขอกลับ was with the double กูว่า dose เป of เปอร์เล็ก Gen มา Race. มึง You ดูซัม can't ติง just เลยหน้านี่ carry คือเอา away จริง through ของมัน that seaside setup. A lot of other teams ใช่ have เหร been อ having trouble with เอ that. อ Now เคย with the มีทรง Reina, you แบบว่าทรง basically นี้ have เหมื to อนกัน send นะแบบ Magnet ซัม in ติ on ง an แบบ island เล again น่า if you มา want to go แต่ to ไม่ได้ that เล่น site. But ไม่ of นี่คือ course, เล่นแรงก์อะ again, lots ชิล of flashes, lots of projectiles to distract. You're trying to go through the opponent's toxic screen. ไปแล้ว นี่นี่มึงดูเป็นไง They reveal their own ไปก่อนเลย ไป สอง ก่อน คน เลย นี้ ละกัน Be able to hold the line, find two kills. Taking trading one back, and now Texture arriving Oh, around oh, oh, from oh, behind, oh. but เท็ก gets เจ the อร์ tank, doesn't find เท็ the กเจอ limit. ร์เท็กเจอร์ร้องว่ะไอ้ ร้องเดี๋ยวยิงไม่โดน Go ahead ยกมือขึ้นมาเลย start topping back up, so health will return up to 100. นี่ทุบโตะได้ทุบไปแล้วเมื่อกี้ PRX not really leaving the spawn. Yeah, a little scared, especially with that deep push from Texture. And, you เป็ know, ด if you're มา a fan of ว่าเป็ด Texture, มา I รอบ think เนี้ he ย can be forgiven for showing a human moment. แล้วเอา across ซัมติงมา days. ระเบิด Still ตรงเอ consider him a bit of a demigod at that point. PRX just cutting noise, trying to just make sure that they're not exposing themselves, trying to stay huddled. ดู Getting จาก ready ปื for น these ดูจากอะไร trades. เนี่ยกูว่า Of course, with that แล้วก็ดูจาก PRX ของเปเปอร์เล็กนี่ team เดือด capsule กว่า as เยอะเล well ย on that classic. See if we can find some more success with it here for Divide. Gen.G just looking to stay widely corralled together. We'll wait for that spike โอ้ plant เอา to ว่ะ come in ยึดก่อนเลยว่ะ before getting ready to execute. It seems like PRX finally sufficiently ยึด happy ลึก that ก่อนเลย they are in the clear. ไอ้กูนึกว่าจะกล้องตรงระเบิด Much utility for the retake though, whereas PRX, they ไอ้มัน have หาด้วย to push out if they get an inkling of Gen.G approaching close. Well, they slow things down right Gen.G before รู้ they เนี่ย would have gotten into audio distance. Things coming down. เจอ Trailblazer, เรียบ presence ร้ of อย at least one known, but they anticipate that all three players are going to be right around this corner. Flash comes in to try to เอา slow ก่อนเลย things เปะล่า เลยว่ะ เอาก่อนเลยเปะล่า Damage แฟ on ด the box. Now down to 4 HP. วันเวไปเออ Close. เอ้า Blooms. Munchkin still able to find one now. Lock. Going to Out. take it out, but a lot of this rests on Karen, who's now going to be revealed. The push โอ้โห gets himself the 4K with 4 HP ดันไม่ remaining. ขาด The ว่ะ fuse มันแบ will บว่า come through. พอดันไม่ขาด Gonna มัน be เสียเปรียบตรงนี้ closer เลย to นะ that pit. And โดนแบบ Gen.G หลังเข้ากด will ดัน take ด้วย this pistol round away. What a monster! I thought PRXแต่ก็ had เกือบนะ everything ดู set เลือด up. ดิ They had the trip, they had the จะได้ cam เสียว to make sure they spot so you don't น่า have จะไปเอา someone ให้ตายเลยไวเปอร์ sneakily เออ trying to go ใช่ for the คิดเหมือน defuse. กันถ้า It ดัน was ถ้า good. ดัน It ที was ที meant ให้ to ตาย keep เร็ว Karen น่า at จะ bay, ได้ but Munchkin is just มันเป็นว่าไอ้ able ส to โม push กลู through ก the นี้เปล่า smoke at the right time, catch a site up Forsaken ใช่ at มั the น last เดิน minute. โดนสมุกกดดัน And picks him off through the smokes, feeding off the energy of the crowd here at สโมก the กันเองเนี่ย S นะ Factory เมื่อ in กี้ Seoul. But look at this. PRX It's here. solid going forward yesterday Okay. with a ว่า lot of พกยังไง success. มันก็ But กล้า now ทะลุ Force สโม By กอยู่แล้ว coming back in once more. Gen.G, have they accounted for this? As well, they certainly know about นี่ it ไง now. ไปก่อนเลยนี่ Yeah, they take down the Outlaw as well. That's one of the biggest difficulties. What a great pick from Lakia. Lakia just mowed him down on the entry. มันกิน Spraying away, swapped มัน over กิน the กูมัน weapon. แล้วทีนี้ Continuing to just pump bullets through ไอ้ that เหี้ย toxic ปืน screen. สั้นมายิงด้วยแล้วโยนทิ้งใช้มีด เดี๋ยวเราฟอร์สบายด้วยนะ Here. นี่มันจัดมันกิน Answering back with some of that bulldog fire, but so quickly shut down here is this force by. It's Karan now Oh. saying, you know what? โอ้ I like โห the outlaw. I think I will use it. I'll find a lot of value with it for sure. That's just a Clearing out warning shot. Trailblazer, swing in, Mind Freak gone, Texture still nearby, spotting him, but 10 HP, they don't want to surrender any weapons. หนี Reload เลย will come through, they'll just back off. น่าจะเจอ Just ตอน trying หนี to ไม่ draw ลุ้น him จัด in as backup Oi. guys. Okay, Ah. ไปเจอบอกเฮียกูโลกกูถือเป็นดรัมด้วย ชิบหายแล้ว ยิ้มเลย เพื่อนช่วยกู Cam reaction there. Wasn't anticipating that one, but I mean, Divide, that's just really a question of how much damage can he deal, but หลัง just มา the ไว one จัด kill is all it's going to be as Gen.G taking the first 2 rounds here on Lotus. It's a good start, and I am curious. I mean, เอา sure, แล้ว going มา for a กินจะไป curveball on the 5 force ตัว spy, it can work, but when you're going up against the likes of
a Viper, a Raze, a แล้วมากิ Killjoy, น where you can just จะ get มีอัน so ตีใน much วิน chip ที่ damage เป done เป to เล็ you กมี before ปืน you ชั even reach วร์ๆเล the ย site. Surely PRX will Something reconsider cái that in tố the mộng future này. against other teams, or maybe even if they face Gen.G once again. As Tại this lẽ is a ra map mộng that mấy Gen.G has cũng felt được. very confident on อืม throughout ถ้า this เป็น entire เจ็ตมันจะ kickoff. มีภาพกว่าปะวะแต่มันมีแฟดอะ I'm just going to be the sheriff buy coming in here from PRX. Paranoia sent their way. Angel's just driving them out. ไปก่อนแล้วหนึ่ง towards ไปก่อน Meteor, สอง who's got the outlaw in hand. Finds 2 kills. Just a classic for the เอทีโอ backup here. ออเปอเรเตอ Not ร์ really เจ็ anybody ต to try to ปี bail ที่ him แล้ว out. Munchkin now arriving, but they already managed to push forward and take him down. Weapon is grabbed. Ui. Munchkin Cũng finding nhìn him, ra. looking for more. Ê. Forsaken swapping back over to the sheriff. Gonna be good. โอ้โห Just pick up yet another kill here. It was swiftly shut down by Lakia. I know PRX has been on weaker weapons the past 2 rounds, but Gen.G's ดู แชมป์ มา คิ กิ ก น ออฟ มี เนี่ย อัน พิ ติ เศษเลยในมาสเตอร์ได้3 แต้มครับ มีอันติรอบที่แบบ แต่ยังไม่ได้เล่นมาสเตอร์เหมือนกัน ว่าโดนไหลต่อว่ะ F Lotus. I mean, they are not approaching ว่า these ถ้า sites ส่ง at เนี้ย all อาจจะโดน these ยาวๆ rounds. เลย That's the comms that we're going to continue to see. Gen.G should be able to go right back up to 2 points. And the Meteor calling for the Outlaw really wants to continue using that. มากินอันติ I mean, it's a good pickup for the Killjoy as well, right? I mean, we've seen some of the pros talk about it. The turret, the nano swarm, everything, even นี่ the แหละ alarm แผน bot. ที่บอก อุ้ย คือเอามา FA4 Gen.G's ready for this. Something trying to rush in. Does mention catch count by surprise. Gets the kill on the Something texture. Mama F. Dismiss back in. เป็นไง Freak, Find Freak. Covering fire. Comes up with 2 more. เร็ววะ Suddenly, เหลือคนเดียว it's just Meteor ปื by นไม่พร้อ himself. ม It is nice to see the dismiss be a work of art once again. โอ้จะโดนตัด It's ปืนเย creating อะอยู่เนี่ย such a distraction. Just right up here against the smoke. Here's the run อุ้ย forward. อุ้ย Instant เข้า headshot หัว on Meteor, but แรงจัดดอกนี้ อุ้ยทำมิ่งเกือบโดนแล้วเดาไว้ wait for the reload. Sheriff in hand. Spike now planted. เจอกับคิมแทโอเลยด้วย Blazer at the ready คน here. ไหนเมเทโอเหรอ เออ Hunt, seeing what he can spot. So far, it's just the turret. Meteor managing to avoid getting detected here. He's gonna push downstairs. The double swing could be brutal for him. Spots อุ้ย one. อุ้ย Work down at 12 HP. Ui. Sober finds him. Looks อุ้ for ย the shot. ชี้หวันเสียวเหลือเกิน Misses. 4 bullets remaining in the sheriff. แค่เสียวเนี่ยเชอรี่ก็น่ากลัวนะเอฟ Time น่ากลัว dwindling. ดิ Meteor, can he do the impossible? The tap onto the spike, trying to see if he gets โอ้แต่ไว any นิ่งกว่าว่ะ aggression out of Devi whatsoever. But Devi, โอ้ stalwart, stays แต่ไว still, นิ่งกว่า gets ว่ะ the kill. เฮ้ยเอฟ เฮ้ยเฮ้ย Good lord, Dạ bỏng so nè. much damage dealt. ตายไปเนี่ย ทำไมกับกูอีกแล้วเหรอ Barely survived. No ใช่ limitations 27 on 26 spike. 25 Man, I 24 was worried when he stood still for a second there because 22 Meteor's goal was clearly 21 just ก็ take เท่ากัน down ก็ all เท่ากัน weapons because we will continue to stride ahead. กูพูดตั้งแต่มันยังไม่ยิงกันเลย เพราะว่ามันเชิงนะเมื่อกี้ First shot, but this is why you use Arena. ทำไมมันเชิงหนากว่า อุ้ย อุ้ย my feet อุ้ยเห็น my feet ปะ Transfer And Dạ Gen.G, ngon. they'll have to keep note of that. You cannot hunt for something like the Reyna anymore. เฮ้ยลืมปิดพิธีก่อนอ๋อเปิดไปเลย นี่แหละซัมติงต้องเอาเลน่ามาตายเองแค่นั้นแหละ Outlawing the opposite side. So there are some very critical ultimates available for Gen.G. Lakia working his way downstairs. Smoke about to dissipate. Pulls back around the corner. His texture being posted up เจอ on มัน a ดัน very มาแล้ว deep ถือ angle. สไนมาด้วย Just knowing that this is โอ้ย a โอ้ยโอ้ยโอ้ย very side here for PRX. ใครยิงเพื่อนกูวะ เปิดประตูเข้าไปเอาแม่งดิ ดูดิเป็นไปเลยกู สัตว์ใครยิงเพื่อนกูวะ Paranoia, massive connection. Something not caught by it. โดนพารานอยไม่อยู่หรอเมื่อกี้ Now the neural อุ้ย theft แต่ infested อันติ Meteor. มัดกินเก็บมาสองตา Hanging แล้ว out นะไม่ backside ใช้ front, คือ pulling up the angle, Red Signal swing again. อ้า ดูดิ Cleared out Monyet coming up with Ui. one. Ui, Lock, flick. pushing forward, but he's Tai, tai. wide. Classic from Monyet with that vulnerability as well. Bye, Going to allow sweat. to get the elimination and texture. เมื่อกี้คือตอนเก็บออฟปุ๊บอะโดนยิงปุ๊บ เปิดประตูกันหมดเลย ใครยิงเพื่อนกูวะ เอาแม่งดิ You know, I was just thinking about it as Devi was trying to go for that ult orb as well. With the Reyna Picture now,ว่ะ you've got 3 agents on the side of อย่าเพิ่ม PRX. เสียงเกมนี่ก็ Don't really 40 แล้ว rely อ่ะ on their ultimates too much. You're not really looking at จัด those ให้เลย ultimates to 80 turn an entire round, on its head. ดังยัง Sure, Thì Neural được Theft cái does phục help a vụ lot thì if you're cũng able to có get the first kill. But outside of that, and yes, the Reyna with the Empress can go for some insane clutches, a lot of aggro, but again, not things you're building แต่ผม set ไม่ได้ยิน plays เสียงคนอื่นเลย around. นะนอกจากเสียงเกม It's curious that they're using that on a People map like Lotus where you can try to greed for those ult orbs on the attack. Maybe just trying Đúng to say rồi, that nét we want to chạy go khá up nhanh. slowly up 60. to the site just like they did on A. Ignore that C site that has Mới been đi giải difficult to tê à? break Thôi through against Gen.G's setup and
continue to play แต่ around that Gen.G ยังไม่ revolving ใช้ door อันติ with จริง things เหร like อ อ่ะ the 50 Fear. โอเค ว่า 50 รอใช้รีเทควะ พอละอย่าต่อราคาเลยเดี๋ยวไม่ขายแล้วอย่างนี้ Catch up as they've dealt a significant damage to the economy on the side of That's a lot, Gen.G. huh? Operator obviously still held over from texture, but the rest of the buy likely going to be some sheriffs, maybe. You know, of course, ไม่เป็นไรเนี่ย like a อยากให้มัน marshal บาลานซ์ไงจะได้ ใช่พี่ม่อนพี่ very เวท nicely จะ taken. ได้เท่ากัน เพราะว่า 40 มันก็ไม่รู้ว่าเบาไปหรือเปล่า Okay, ไง looks like a อาจจะ hero เบาไปหน่อยแหละ rifle in the hands of 50 ก็ได้อะ Yeah, Lang you đi. want to support that operator. at เพิ่มใน least สตรีม on แลบ their ได้ไหม ชัว on ร์ their- ว่าเข้าไซส์ไหน อ๋อ อะไม่ก็ Make รี sure เท you คอะ don't go into ต้องไป rounds ลด back ใน to ที back ม to แลบ back ได้ where นี่ you're ว่า just trying to save it. He's all the support he can get พิ่ม right now. Once again, PRX looking to just ผมลด send ไม่ it ตัวเอ over ง towards เนี่ยบาลานซ์แล้วมั้ง Yeah, the showstopper this time it can be เพิ่ม even อันนี้คือเพิ่มทุก quicker อันสุดเลย going in through tree. Nightfall at the ready. Lock, yeah. Ooh. เอ้ย Tap here. Oh, Oh, great headshot. Finds one, but finds เซ็งสัตว์ Answering เป็นพี่ back เม็ด in kind. Helps take down texture. พี่เม็ดโดน pull ช็อต that นี้ off. ไปกูโคตรเซ็ง Finding value. Now just 3 players left. กูว่าเล็กไม่ทุบโตะแล้วม่อนนี่แหละไอ้แค่ Down rope. เออ หัวแตกบ่อย กู จัด เห็นไหมแป๊บ Spotted. Meteor เฮ้ย out. เฮ้ยยังไง Points in. Mm. Actually, is sussed out. Ends up falling. And now it's down to Karon to กู see ชอบเมาส์ซัมติงมันเหมือนคนโลกอะแต่มันก็ยิงคม เออจริงเหมือนคนลุก headshot. คือถ้าไม่ติดคุมก็โลกอ่ะ Stop him before he can start heating up. Paper มันเร็วจนเหมือนโลก Karen once again proving though that he's not a แต่มัน guy คม that you can underestimate. แต่จังหวะมันยิง I mean, แบบพวก that วัน was แถบเลย really มัน anybody's เท่ shot อะ there if they kept coming out one by one by one. So keep your eye on หลัง that ๆเริ่ม new เสีย recruit. ทรง We've ว่ะ had so many successful Gen.G new recruits here at มัน VCT มีมุมแบบ Pacific as we watch them grow even just within the past week of kickoff. But obviously Karon, one of the brightest shining stars as he has already reached the finals, going โค for ตร the น่ากลัว road เลยไอ้นั่ง here. พีกออกมาแบบนี้ อืม Now the Odin. อุ้ย โอดิน Piecing together มีไหมมี the ทุกคน true โดนไหม PRX อุ้ย one piece มุม out. กล้อง มีนั่นน่ะ Got the arena, got the Odin. ไม่กล้าดันต่อเลยวะ Very well aware of this. เกตเกน Want to try to back away. อยากจะหาวิธีวอลแบงไอ้ Outside of มุม the A ข้างบน site. แกมแบง Munchkin บอล setting down that bite. Lear going to be cleared out. Just delaying the Trailblazer for a bit. Dive in should clear that close left side. And with the Nanoswarm still here, that's been the real bane of it. The Poison Cloud into the Nanoswarm, and just one Snakebite still on hold. That's good enough. ต้นเกมอย่าจับจอ Playing ซัม that ติงแล้ว shadow วะ step, มัน there's ไม่เคย still อยู่ two members in the side of C, and PRX is not exactly aware of that. หลอกวาร์ปไม่ได้ด้วยเพราะว่าอันนั้น 3 players here. เมเดโออยู่งั้นพอดี Still have Lakia lingering around Waterfall. Tap onto the door. We'll make him rotate maybe back มุมนี้มันโดน to ทิ้ the ง side, but for now it is going to be Karon who's looking to intercept all of this aggression that's coming through. To the Needs to blast get packs out. forward. Monyet gets himself around a back rubble. Shots อุ้ย exchanged. ไม่เจ็บ Karon getting the worst of it. Now it's down so very low on HP. 2 health remaining for อุ้ย him. ทำไม and ฟิก Mind มา Freak เลยเหรอ TP's เอาเลยเหรอ drop. Mind อุ้ย Freak's มัน been ฟิกนิด hit. เดียว Prowler not โอ้ scouting. ไม่เจอ มา เรียบร้อย เจอ Turns out he finds one. โอ้โหไม่โดน Coming away with a headshot. Omen deep. Does manage to It's shut a him little down. Now song. the shift. PRX working their way over towardsย้าย C. เลยเหรอ ใช่แต่เป็นเล็กไปจะถึง C แล้ว Karon as well. Also going to be TPing over. อุ้ยแต่โอเมน He เขา just มา lost ดิ spike time. เขา It รี doesn't เท matter ค if he's รี low เท on คเก่ง health. The ด้วยดิ Nanoswarm should be enough to help him 10 take วิ out ว่ะ one เฮ้ยกด more ดันสัตว์ time. 12 seconds remaining. Spike still being brought forward into the site. Handed ก็ off ซัม now ติง to ได้ Monyet. นี่ไง เออ Corner ส in วย towards Waterfall. แล้ว Something เป็น finding แบบ โอ้โหมันยิงเร็วเกิน โอดินสัน Go down. Now it's all on Munchkin. Clears out ซั the มติง camp. ตัด and ถูก displaces ตัว his Odin. คือไปตัดเมเทโอที่เมนตีอะ A pain in the rear for him. Jump up, Munchkin. Position. A little bit of damage there. I mean, taking ยังเกือบ knockdown ตาย from โดน HP. ยิงสวนมา This is still such เอ้ย a ทำไม rough ไม่ task ฮิว for หน่อยเพื่อน Munchkin. กูเสียทัมมิ่งอ่ะ Such a Yang strain. Yeah, you have to เขา save. เซฟแล้วแหละ I mean, maybe looking for that early kill, knowing that you might have gotten the tags. Maybe Mấy see trái. if you can take Mày down cù the mới other, hiu. bring it back. กูไม่ฮิว Outside of that, it's PRX finally gaining some momentum. ไม่สนเปลือง Gonna be taking รู้ the แล้ว lead แหละ here. ว่าเซฟไม่ฮิวแล้ว First time on Lotus. Gen.G just continuously getting knocked down time and time again when it comes to this economy. But that's sometimes where they thrive. ถ้า So เมื่อกี้ยิง I don't know if you can really ถ้าเมื่อกี้ count ซั them ม out ติงยิง just พลาด yet. นี่คนละเรื่องเลยนะ Calls have been good. เหงาเลย for PRX. Yes, they were cutting it close. I won't say that rotation was necessarily very well calculated. But of course, you know, the push onto the site, drawing them all the way over because of the from the shadows. Him getting that kill onto Lakia really sells it all the way to the end. Forces Gen.G to have to come in. Karon saves it, because if he doesn't get the kill there, surely it just ends on the A site right away. But outside of that,
It's PRX just saying immediately, okay, we still don't know exactly how many more have arrived just yet. We don't have anyone in the site to help with the pinch. That's the call to rotate over. And of course, you can see Coach Alex also not entirely happy, as it has been a close map here on Gen.G's pick. Doing a lot of talking. Solo here doing some listening, allowing for the secondary coaches as well to get involved. Yeah, and I want to give a good shout to HSK as well. We all know Solo from his new turn days, but ขาตั้งกล้องแบบ HSK also แบบ kind นี้ of มัน from ดี that ว่ะ era กล้อง and ที่เราถ่าย squad แล้วแข่ง alongside Solo and Termi from the old days. And now, after finishing his military service, a lot of the Korean pros were wondering if he will enter Valorant, if he'll enter as a pro, if he'll come back as a coach. He had a very brief stint as a player, and then a ไอ้กล้องที่น้องแพท disastrous จะซื้อ first ไป year ทำ as เว็ a บแคม coach ได้เลย last year โคตรภาพ on โค the ตรสวย squad อะ of DFM and VCT กล้องอะไร Pacific. วะ ที่น้องแพท And ไปจอง just ไม่ได้ building ซื้อ doubt amongst the What entire more? global community, and he comes in and builds this squad, taking down DRX, taking the title of Korean Kings, and now looking to take it over Webcam for ได้ด้วยเหรอ Pacific. ได้ต่อกับไทซีแล้วก็ใช้ได้เลย So the takeover can start here on the round, where PRX are going to be able to stretch the lead. อุ้ยเล็งสูงด้วย Spray through, takes her เกือบโดน hand far หั up ว back to not get clipped by คิม him. แทโอ Meteor with that Marshall for shot to go wide. ผม Swing up from Munchkin อุ้ย as เอาไว้ well. Not finding purchase. 2 kills picked up here for Divide. Now the Trailblazer into the site. Try to scout Caron around the นั่นแน่จะเอตัวเอง waterfall. เห็นนะ Something wants to push the อุ้ย issue. เราได้ยิน Full เสียง flash ปืน Shorty claims the การ kill. เราพี่ยิงเปิดตำแหน่ง Nice and easy setup is PRX. มันคือบุคคลที่ทำให้ช็อตตี้ราคาขึ้นเป็นซัมติง Yeah, turning that corner with the shorty, knowing ใช้คุ้ม that เกิน it's going to be shorter guns here for Gen.G. That's just some heads up, classic something maneuver. And this is a good round to abuse that C site, knowing that they're going to have weaker กูไป weapons เล with น่ากูก็ utility. ช็อตตี้ได้ Plant ไม่ต้อง that เจ็ต seed หรอก of doubt that the C site can always be struck. Hello. Oh, that's a nice กูบอกแล้วตัวโดน Nice one indeed. อีขนาดแบบซิ่งขนาดนั้นน่ะ Still in a ไอ้ really เหี้ยโดน hard บุก spot. Will not be able to hold on. บอลบอกกด มี ตัว ไว้ โด เลย น เหรอเนี่ย Initial damage. 4 players strong here. ไอ้เหี้ยยอด Plenty of cash is the crowd. something is working out those legs. The squats are coming in. Yeah, a little bit of a rumble Masa kuha ka from lang the kaya, Jay. crowd. Of course, you know, the Korean fans, no strangers to it, thanks to particular members on DRX. นี่คง Won't ผี name any names, but จัดนี่จะน่าจะเพราะไอ้นั่นน่ะ a little bit of that ทีมอะไรวะที่มันใช้ rivalry จัด going. โหดๆอะเคนนิดอะไรสัก You อย่าง can see just how ทีม tough ค it's รู been ป่ะ for both of these squads. I mean, โอ้ PRX แม่ง usually แม่งเล่น all ด่าน just สปิด happen and แม่ง enjoy ซื้อ the game จัด versus คนอื่น squad เวนดอล ขนาด right มี now. ตังค์มัน They ยัง don't ซื้อ want จัด to เลย lose that title. They also, obviously, both teams looking to get the higher seed at Madrid as well. Higher seed, but also championship points Yes. on the line. เฮ้ยเอาสู้อ่ะยิงสู้อ่ะ They're trying to go Odin v โอ้ Odin. ยิงสู้เหมือนกัน Will be Forsaken. The กูไม่หวา worse ละ end of it, but still relatively healthy. And Divide, of course, with the heals, could just hop back up to 100. Tap on the orb, something checked close. Poison orb obfuscating as much as ใช่ มันมี possible. คนหนึงอ่ะที่แม่งเล่นแต่ลูกซองอ่ะไอ้เคนนิดอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะ Oh, โอ้ He โห as แม่ง well. แบบ I'm getting the reveal, but Meteor not spotted. Quick little jump peek. ไหนแม่ Down เท below, พเด็บ Nightfall crashing across. Trailblazer coming in from behind though. Meteor Ui. noted. อยู่ไม่ได้ Down. Monyet trying to get through. To fall แล้ว in แผ่ now. แม่ It's แม่ going to มา be มา best กิน protection. Same time finding Bomb drop. Freak, but Munchin gone. The pit Ow. instantly dropping Song. by. Brings it down. อุ้ย Oh, ยิงพลาด whipping a bit. He ที่กระโดด repeats. พีกมาตรงนี้เลยวะ Swing back. ชิปหายแล้วซัมติง Is he ready for him to be close? Yes, โอ้ he is. Picture ควักช็อตตี้ไม่ทัน down, but now dead as the paint shells come flying โอ้ through. เลือดน้อยจัด Divide force ถ้าเมื่อ back. กี้ควักทันได้ยิงนี่คือแค่สะเก็ดก็ตายเลยนะเลือดเหลือ15 นะ Caron, both players having been so clutch for each โอ้โห Caron พลาด will be able จังหวะ to get the kill. ในตัวราย Had the HP ทำไมสกอร์มัน advantage. ดูไม่ห่างเลย It's ว่า a แต่ Gen.G. ได้เหมือนเป็นเบลเล็กชนะมาหลายรอบ Stop this round win ตอนแรก streak โดน that เย we อะ saw NRG โดน 5 40 consecutively. They keep it close. NRG NRG แม่งโดนพลัง Thought maybe, I บิ just ลิ thought บิลิ maybe เกมมิ่ง PRX would try to sell this as much as possible, draw out that Nightfall, and rotate back over to B. They still had time. They still had Mind Freak on B. Because again, this C site has just ช็อตนี้ถ้าหยิ been บช็อตตี้มา full เอ against เทค their เจอร์ตาย opponents for Gen.G. And they are pushing them into that C site. They're doing everything they can to force him out there. Jump forward. Texture likely noted. Yep. Oh, Has ni been nga ba? spotted. Has to try to blast back his way out to safety. Does manage to do so. Boarding all this forward aggression that we're seeing as the อุ้ย อ้าว โหแม่ง something. How does he do ยิง it? ไวมาก Here's the plus four towards Ferrari. these operators. Find the กูนึกว่า kill. วิงยิง Bucket เมื่อกี้ flushed out with the เหมือนกัน elimination.
Managing to find it. Neural theft, getting the spot. ดันพร้อมกันเลยว่ะ Headshot, เนี่ย sprayed out. Mind สวย freak ดันสุดสวยจัด eliminates เลยอะ Meteor. คลาสสิก Just เป็นไป like เล็ก that, กว่านี้ PRX say, okay, want to stop our win streak? We're just gonna hound you down. It's just unfair that PRX has แล้วรอบ this หน้า hidden card that น้ they องเม็ด can เมียน use ติ against ด้วย operators, and it's simply called The something. view He just swings out, takes down the scope อยาก every เห็นมุม single ซัมติงเมื่อกี้ time. เลยเว้ยมึงว่าวิงยิงไหม Forward, Judge able to find เดี๋ยวก็ one. ได้ดู Monyet needs to be the one to wide swing in to try to save them here. Oi. I think is gonna be มอน found, มันเป็นอะไรวะ มันจะโดนแต่คลาสสิกจริงๆเนี่ย เกือบเหมือนกันนะเนี่ยน้องม่อนเนี่ยเมื่อกี้ I think much else is gonna be found here for Gen.G. PRX is gonna be Main save keeping one. them at an arm's length distance. Oh, they want this kill. I mean, he's not that close to his ultimate. Credits are running very dry. I mean, absolutely dry for Charon. So PRX just trying to snowball แอ whatever ด they คืออะไร can. มาก That's the confidence they have. Now reaching that 6 on the scoreboard, they would like nothing ขอ more ดู than หน่อย to ครับ extend ขอ it ดู at ภาพ least ซัม to ติง that ช็อตเมื่อ 7. กี้หน่อย Feel ครับ a bit more มันเป็นความที่ comfortable แปลก going ดี into นะ the เป็น second ไปเลย pistol. เฮ้ย ยิงไวมากเลยว่ะ Laser guided. Yeah, หืม not much more to break down on that one. ไม่ได้วิงยิงเว้ยเอฟ มันก็ยิงปกติแค่มันยิงไวจนเราดูเหมือนว่ามุมแม่งโดน Something on the วิ่ง arena. ยิงไวจัด Delivering once more. There. Another weak buy for Gen.G, and that's when PRX look to C-site once again. I mean, they always start to try to shake things up. The problem is there's so much utility to try to get through before you sell the fake. But now they know it's a weak buy. You don't need to sell it. You can just commit to it. Haven't spotted that Nanostorm quite yet. We're fishing for it. It looks like something. He says, "I'll just Get heal set it up. back up. Yeah, Let's get a kill, and then I'll just go ahead and use an devour." that sounds like a good counter to the Big space on Nanostorm. the side. Like the spot. There's so the it's space. just- Takes himself out to safety. Meteor finding one, finding two. Hmm. Karen getting involved. เอ้ยเดี๋ยวเมทีโอ It's just Mind Freak and Forsaken. Mind Freak still rotating over. The cam goes in. Gets the. Tries to get the dart out. I believe he actually whipped. Comes up on the box. Finding this one elimination. One enemy Mind Freak remaining. now put into a Mungi 1v1 ah. Meteor. Swinging out. Down Low so low. 7 HP from him. เฮ้ย Not toying around with Mungi Mind ya. Freak. Now going to drop down off the box. ไม่ฟิกบอกกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยกลัว Solo, Mike has to know this. I mean, he knows exactly where he Hey. is. He took one bullet. The fadeaway shot finally will find him. The damn close, but Gen.G just not Last as round reliably in the able to half. find the thrifties here today. มุมไมฟิก PRX เสียเปรียบไป counteracting แก them มุม nicely. เสียไมฟิกเจสัน I จะข was ยับไม่ได้ going to just be blown out Yeah, of but my look mind wrong. if they got that thrifty once again, because this was a, again, very targeted execute onto the C site. And it's just a classic flood, even with the Nanostorm, like you said, just fully confident that they can overpower him. กระโดดพอดีเลย เออ ถ้าหลันเมื่อกี้ไม่โดน Wasn't นี่ as มี easy เซลล์ as อะ I บอก first เลย thought it would be. Certainly not, but just given the bank, I mean, they've been fine, for this half. น้องม่อนอันตีไปดิ Showstopper, I would love to see some other way to break Don't this try setup lah. on C side. No one's done it successfully so Something far in video. Pacific. And เม Meteor, เทโอยังไม่ได้ปักอันตีเลยนี่หว่า hard แต่เล่น spot, มา Poison เอฟ Orb does give it an Right. opportunity to maybe Timing rotate right. ไม่ up มีโอกาส on top of the side itself, back away, But what into a they pack position where that lockdown could find value. That's already both guiding lights gone, by the way, for PRX. Just popping them off the rip. Now going to be relying on those layers. Hey. Showstopper does come in. โอ้โห That's ลา a เกียร์ไป หัว สาม ด้วย Mind Freak, that last เกี่ยว shot ไม้ฟี going ไว้ก่อน off right ตายด้วย before. เอฟ He ลา gets เกียร์ taken down. Could ห็น be แล้วได้ everything for them. โอ้โหเอาไป3เลย Just gotta hope that the Empress คือ comes ก่อน in ที่ big บาซู for ก้าจะมาลง something. ขาเอาไม้ฟีไปด้วยอ่ะ Lockdown still held. The creep up. อันตีไหม Clear out. Enemy Something remaining. swings the corner, but no, not going to come to play. Monyet now. Everything to do, and as he tries to get himself up onto the site, Munchkin เอาว่ะฉันตีแล้ว nails ว่ะ the headshot. Last round of the half going the way of Gen.G, 7-5. Scoreline separating the teams. And this is where the trouble is going to begin for PRX, because sure, when you're on the attack, you can throw all those blinds alongside the guiding light, the leers, the paint shells, everything to distract him. But on defense, yeah, you can do it. But if they don't meet you where you throw that utility initially, that retake is looking nigh นี่หมุนห้า impossible. แมป And it's a great idea against, Go on, Ning Ning. the enemy Viper, try to break through that toxic screen, even with the decay, just kind of eat that disadvantage and go through it. But again, Gen.G, after a couple of rounds, surely, if that's the style that PRX brings, they read into it and they hold back, and PRX just won't have much to work with on the retakes. 20 more seconds to gather their thoughts as we get ready to swap sides and see how Gen.G is going to be faring on this attack now. PRX making this look a bit more like an international Lotus rather than a Pacific one. That's true. Keeping it on the side that it should be. Pacific's always had these weird tendencies across a lot of the maps, quite frankly.
see though if they can maintain the dominance here on that defending side. And how they're going to be piloting this Reyna. A big part of it you have to imagine is ใครที่สมัครสมาชิกนะครับอย่าลืมเข้า Discord นะผมบูทเวล3ไว้เผื่อจะเอาไปใช้กันเพลิน especially once he gets the Odin. Ting So ba? Gen.G, if they can shut that down early, they should have a lot more breathing room. There. So far, I mean, the biggest achievement really here for PRX has been just denying texture from finding value. Caution here. Aaron as well, both of them down there at the bottom of the scoreboard for the side of Gen.G. We'll see if that changes now that they go to the attack, but with texture not finding nearly as much value, PRX got to be feeling pretty cozy. Targets destroyed. ใครกันวะ Barrett noting one Meteor trying to break line of sight, makes it กู around the corner, ไม่ gets the กัน boundary swings. Yeah, ดันเสียออกมาสิ ๆใครเขากันกันยุคนี้ He's gonna continue. แต่มีเจสันมันมาอยู่เอง Decently close อยู่ here. ในไซ Sheriff ต์คน shots เดียว unconnected. Yes, there's the jump forward. น้องม่อนงง Covering fire, hoping to find the ม่อนตัวโด elimination. นอยู่เลย Paranoia, Munchkin coming up huge. Texture in the อ๋อ meantime. เหลือ Looking 2 out Forsaken. Okay. On to the buy. Full rotate around from the back. Might not be finding value. ไปวาง here เอา for เงิน PRX. ซะด้วย เล่นเป็นแรงเลยชิบหาย Moves forward. Texture finds the enemy sky. It's gonna be a flawless pistol กู round รีบ for Gen.G. Well, the Gen.G Ooh, marketing my team God. smiling on that one as the Gen.G Classic comes out on top over PRX's. But it's a good call from Gen.G. They realize that PRX is just not stopping at anything, and they just say, hold, stop, turn around, just one person watch out for the บอลแม่ง peek ตัว out โด for นจัด whoever is anchoring on A. We will meet them right here on Rubble. A very different look of the Kim Rubble bảo fight, ba. but a Rubble fight nonetheless. ยิงพอสเอ๊ะเพิ่งโบกมือทำไมเมื่อกี้ง And ง good กวัก shots มือ from ได้ไงวะ Munchkin. Bồ đi. He's feeling that confidence once again. โบกรถก่อน Back on top of the scoreboard Bồ as lột hết the đồng IGL môn for này. Gen.G. น้ำมันโดนตลอด No force buy this time around. PRX just gonna see if they can try to get a thrifty done naturally. Just that Sheriff here in the hands of Divide. Once again, everybody overall on that C site. ซีซ้ายและซี You ซอ can't แล้ว just ก็ tell ซีซุย exactly the positions they're holding on the minimap as well, just stacked on top of each other at close range. Yeah, at least get that ult orb. I like the timing of it. But that's all they'll get, quite frankly. Haven't been as successful as Gen.G on these thrifties, so not gonna hold my breath too much on this one. You say that, I'm thinking about yesterday. On Ascent. Hey! They're able to close out Sige, Long Mon. classics. Forsaken will be able to find one kill with Lock here with the Guardian, putting it to good use. Finding now 3, looking for the 4th. Ôi, Finding tao Ủa, thấy classic. sỏng vô. Any more than that would have been a Classic big chả phải cause for sỏng. concern for Gen.G, but they'll hold on to the most expensive weapons, upgrade it to some sheriffs as well, and tie things up at 7-7. Yeah, considering the circumstances, you know, PRX, you did what you could. Got a couple extra ult points. That's all you were going to get, especially coming out of that choke point over by Baby Door. But now the real question is that Odin is going to take a little bit. Wow. Okay, Lock, yeah. You know, there's something about Lockyer. He just hides his power No, fat man. until Kick, texture kick, needs a kick, break. And then he just rises to the top. Has some impressive multi-kills on a lot of these maps. Some good acrobatics as well. อุ้ย Mid going forward. Swing C's coming out. It's Mind Freak. They're swinging out the door. Not yet, however. มาแล้ว Opening มา shot, แล้ว everything something down, Lock as well. มาแล้ว my Aaron on that freak swing, able to get a connection. จะซัมติงโลจัด people are แปล on วิว something, จาก they'll back ดาวาย away. ก่อน Divide doesn't have the healing. ดาวายบอกกูไม่ฮิว No charges either. Something's ไม่ stuck มี at ฮิว 20. เอฟดาวายไม่มีฮิว Not quite ซื้อสิวะ PRX would like. เชี่ยตังค์ไม่พอดิ เฮ้ยแต่ something มี I feel like they have a number ซัมติงก็ไม่มีแล้วหมดแล้ว ไม่มี stick two people together still. Forsaken. just แม่ง one. เอ้ยตัวนี้แบบเก่งฮิว2 ตัวไม่มีฮิว So ตัวเลย close to tracking him through that smoke. ใครเขาฮิวกันยุคนี้ นี่ไง Bye. อุ้ย เขายิง สวย อย่างเดียว จัด Behind him now. It's all on Meteor. Placing alarm bot. 1v3. Alarm bot going to be set up. เอาเราเดินไปแล้วไม่รู้ว่าอยู่ในไซต์ปะเนี่ย เอ๊ะแต่มีความเป็นไปได้ รู้แหละ ได้ รู้ กิน แหละ ได้กิน Challenge for a kill first. Exactly. Ow, He wants di to tiếng- know the numbers down, and he di tiếng knows he bọt. should know something is low. Well, มาแล้วจ้า okay. Device swinging Phải in. đâu. Dead. Lear now going to be cleared out. Something. เฮ้ยเฮ้ย Can't just chipped away at. เฮ้ย Now looking for the double push. Can't อุ้ย even get the เดิน one แบบนี้มันหวาดเสียว Something dodging ภาพที่แม่งแบบโดนยิงตึ้งแล้วก็ตึ้งอย่างเงี้ย Hopes to save the round here for PRX. Something swings, you know, his swings have been just so good, whether it's against the Scos, whether it's against the rivals. 20 HP, and to be able to get that last kill.
They're even running forward as the person who's supposed to be had a great dismiss amidst that chaos and rubble to keep the aggro going. And again, that's why you pick the Reyna. Now we've seen it try time and time again. Of course, as always, it gets shut down once you can't get that first kill. But in a team like PRX, it'll work. Look at the Vi though, glass cannon. Oh jeez. Yeah, no armor. Just the cash right now. The situation not looking good for them. They want to be able to have those full rifle in his hand, I suppose, instead of going for something like a bulldog. Texture wanting to grab that orb, but the camera is enough to dissuade. Going for that no armor, just trying to get some extra damage, and I think they're really trying to feed something these kills, make sure that they can go for the trades. But that means they're banking a lot on this round to try to win out the map. Here. Station's back over towards the safe site, already begun. Meteor pushed up just outside of B, alongside this trap wire. Clears it now, so Monyet made aware. สวย Gonna go back สวย โอ้โห คารอน headshot. เฮดช็อต จะ ไปดิ ได้ไหมปีกเมื่อกี้ Paranoia now. เฮ้ยมุม Gonna be in this retake attempt. Forsaken goes sliding down, gets himself situated over a drop. Pushing forward ahead of his own trap wire, up against the side of the Oi. drop, tries to get that transfer. เกือบได้สอง Nearly had it. Karen will answer it back. Putting them in the lead. Paranoia now going to be sent out, connecting on Monyet as he pulls away. Something starts swinging in behind, open baby door, which now is going to be broken. Still inside. Clear down. Munchkin still. โอ้โห Where the spike is at, but it doesn't even matter. Karen finds one, Ui, Texture gets the suicide. other two. And Gen.G tie it up at 8-8. Gen.G, I don't know if they calmed it ahead, if it's just built in to their protocols, whatever it might be. They did not all turn to shoot down the Lear. They knew exactly what each other's jobs were. And this is where this team starts to get scary. All of them have the ability to shoot back, pick up those kills on those trades. So as long as you're not all distracted by the same thing, you are usually going to win out on these fights. Very good post-plant setup from Gen.G, and that'll draw the time out, especially with that buy. PRX doubling down on that 16th round. Now they'll have to take a bit of a breather. For the life of me, I mean, Munchkin is right in จ the บเกม line. นี้เวลาข้างหน้า Right outside that door, trusting in Karen to be able to get the kill. Yeah. Ends up working out. เจนจี3-1 เบฟ 3-1 ดีวะ Timeout called here from Don't PRX. One apiece burned so far in the map. See more can be utilized. Alex wanting to just make sure that they're not letting this slip away from them. Gen.G trying to get the win here. Take this all the way up to that match point. Wonder if Gen.G is going to suspect a different default setup here and maybe try to go for something like a B push, because I would have imagined that one of the things PRX can try, of course, I guess this one's going to be an eco, but outside of it, will be to try to really push out from one side, hold their defender spawn entry points with two people, Elecจะ and เริ่ม go ลุ้ for น the retake with something like the spy cam. We'll see if it comes to fruition in the next buy round, but for this one, just the singular outlaw. And it, of course, Outlaw on the other side to really abuse the econ situation as well. Tucked behind the box. Haunt not going to get the reveal there on a Forsaken. And oh, shots go flying. โอ้ยโอ้ยโอ้ย Swaps up to the classic. อุ้ยดีนะเอ้ย เอ้า Munchkin, however, finding one. Heron โอ้บลายช็อต forward. Player โอ้ standing. โห Trying to hold the line, but I mean, โอ้ another point, can you miss it around? ไวมาก โหดว่ะ Gen.G Gen.G มันยิง very โหดมากเลย swiftly dealing โหดมาก with what limited firepower PRX had. You know, Fire Munchkin's been power hitting ว่ะ amazing shots throughout this tournament. มา but if you แล้ว look ว่ะ carefully, a โม lot เม of น it ตัม is again เจ that นจี experience shining through, just knowing how these trades are set up, how the crossfires are set up, going for those 5 pre-fires. 7 ได้ That's มา how เป็น he's so 9 snappy. จบนี้ขออนุญาตไปอาบน้ำเลย ไม่ไหวแล้ว ต้องล้างซวยหน่อยนะ 17 kills so far in the 17 rounds, leading by example. Careful Now the here. operator in hand for something, and the Odin. I mean, they desperately needed this. We'll see if it works. มอนมันน่าสงสารนะหม่งรัวๆเลย ไอ้จะโดดแล้วเจนจีมันก็คมไงจะโดดมัวๆก็ตาย Gen.G and out Bring them down. on this left side of the map. As Prowler goes and checks forward, nothing going to be spotted. Action is going to be leading in. Cam still set up here from Forsaken. ชิวจัด Oh, they Now flied going to be it. spotted. Clear out on the dart, and wisely does back down. สายหน่อยสิสัน It's just off to the side, and now the pin is going to be invested as well from Gen.G. Seekers are on เอ้า the way. Something เมทิโอ nice opening kill through the door, though. ยิงที่ไหนวะ ข้างหลัง
Trying to hold things close as something goes bouncing forward with that dismiss. เอ้ยสวย Levi's swinging back out to find him. Showstopper. เอาได้ว่ะ ยังจะได้อีก Monyet with a nice ม่อน headshot เลิฟ equalizes. ช็อตไอ้สะเดย Gives this advantage. ม่อนมันแรกเลย เอ้ นะ ย เมื่อ ยิ กี้ งได้ไงวะลอยอยู่กลางอากาศ Take it out. Hit อุ๊ยมา now พลิก for สวย drop. Down. Will be ยิง eliminated ไม่หยุด PRX. Very โอ้ nicely. ไม่หยุดยิง ทำไมกูคิดว่าแอนตี้วิเปอร์มันดาบสองคมมากเลย Trying to say โดน inseparable. สแปมใช่ไหม มันโดนแบบ Cannot imagine having to play มึงก็แค่เล่นเกมเซนว่ามันยืนอยู่ไหน Not ก็ that ยิง that's ever gonna happen in my career, but the ไอ้ที่ยิงแคบๆที่ยิงเล่นยากอะ the way they use the Odin, and you มัน see ต้อง this กว่า with a แต่ lot of ถ้า teams บอกว่า that มัน use มี the Odin จากที่ต้อง often, เดิน is มา that แม่งเลือดแบบ more often than not, เลือ it's ด not even น้อยมากเลย suppression fire to keep them kind of zoned in. It's just this distraction in แต่ the บทดีก็ดี audio, มาก really โอ้โห muffling ม่อน everything ดู up, ดิ just trying to make sure they don't know ดูพี่ where ฟิก to เจอร์ look, ดิ that they เห็นปะ can't find the other ถ้าเกิด tracers. ม่อนมัน You ไม่ just ได้ don't ติ๊ก know เจอร์ where เมื่อกี้ else you can ลำบาก move. เลย You keep them pinned in, frozen like deer in the จริงๆกูว่า headlights. พี่เม็ดไม่ควรตายด้วย That's a แต่ retake เจอ of แม่งคม PRX. เกิน ไม่ไอที่ยิงมันคือนี่ไม่ใช่เหรอม่อนยิงไม่ใช่เหรอ ม่อนอันติ ไม่ใช่ มายิง ไอม่อนน่ะยิงเท็กเจอร์ที่อันติ เอาใช่เหรอกลาง เออ นะ ใช่ เช่สิบวิมอนนี่คมมาก As Rhea just finds the elimination. I cannot believe my eyes. แต่เมื่อกี้นั่นคือเชี่ยอะไรแป๊บเดียวคือ เอ๋ปะเนี่ย Won't be able to get himself an ace. Munchkin, he will take that kill away. But good God, it feels like Texture just bailed Gen.G at the start of a round that they had no right to win. And that's the composition coming to play once again against PRX. โอ้ I mean, if you're texture in an arena, ideally you want something like the Lear that can Oh. really help you push up against Hey. a toxic screen. But without that, Monyet. F เป็นอะไร ยิงได้มันก็รีแอคไง ขนาดนี้เลยเหรอ F เพื่อน ดีใจนะกูได้ยิงแล้ว Again, นี่กูนึกว่ากูม่อนจะเปลี่ยนร่างไอ้สัตว์เมื่อกี้ he just isn't อเล็กเริ่มเอาละ It's just ฟังนะ gift มึง reactions. ตั้งใจเล่นใช่ไหมอันนี้คือคอร์สสุดท้ายของกูจะไม่พูดอีกครั้ง กูเตรียมโต๊ะไว้5 โต๊ะ ก็รู้นะว่าใครจะต้องโดนทุบวันนี้ พี่เดารูปไปติดไว้แล้วบนโต๊ะ กลับไปดูผลงานว่าใครจะโดนทุบวันนี้หรือมันจะโดนฆ่าคนไปเลยด่านนี้ต้องชนะให้ได้ People globally looking at you as a legend for Asian FPS, and then, I mean, quite frankly, tanking your stocks ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว as a coach ขอไปกินข้าวก่อนละ started เล่นเลย over on D+. Now saying เขา I'll หรือ take มึง one ที่จะ more ไปกิน shot, ข้าว figure and here be the grand leader for Gen.G alongside HSK, and really guide these players who are just looking for one more chance to prove themselves, and he's seeing the light at the end of the tunnel. And now another absolutely broken by a judge for something, buying down to 850. Sure, it's the Reyna. You can always kind of try to rely on that half armor, but the outlaw is in the hands of Meteor. Don't know if something's going to account for that. Showstopper at the ready from Monyet. They feel that they can get this into a winnable position. We very well could see that pulled out. Try to turn the tides. But now Gen.G taking things very cautiously. Careful. Spamming boxes, Yeah, checking careful. corners. And it's just going to be a stack. No early rubble fight. PRX just saying this is the best shot we got. Again, you got to take your chances when you're on these broken buys, these ecos. Tap on the door. Something on the เอา opposite แล้ว side เจ of อ the box. Not going to be แล้ว spotted. ซัมติงไปโดนอะไรมาเนี่ย As ตรงติง Meteor, อะ he's เฮ้ย pushing into this one, but he's got the outlaw. โอ้โห Says hello. Now he ยิง can แบบ open เ that น้น The weapon. ๆแต่ได้ปืนที่แบบ He's gonna look for it. Ui. It's a shot there into Munchkin, โดนด้วยนะ but it's F HP. โดนดิ Munchkin again with a nice headshot. ซัมติง โดนมาจิ้ม กูไม่น่าไปดูดเลือดไปเลยแม่งเหมือนไม่ได้ใช้ไงเพราะมันยิงหัวยิงเดียว PRX reading a rotation. How far forward do they want สารต่อ ไอ้ปืนกระบอกนี้ ต่อปืน Top of ที่โหดที่ A สุด over และ the ทาม rope. มิ่ง Try เจ to สัน fix ได้ that เล็ง one. ด้วย Seconds left. Yeah, they don't Cái spawn sẵn. anyone B main either, so he's gonna have a shot. โอ้โห Just on the opposite sides of Munchkin's legs. Cannot find the connection there. Munchkin somehow still in this fight. Paranoia in cross back sight. Mind Freak getting clipped by that for now. HL sent his way. Shows Right. up close and personal. Come Monyet on. putting it at the feet of Lockett, taking them down. But yeah, time is ticking. Mày Hoàng. Mind Freak swinging around. Ooh. Now caught off guard. Come Section in. comes in from the side. Spike gets planted. Ui. Jump shot. อ๋อเลือด from เลือดโล Divine. เลือดเหลือ Good for 20อยู่ one. แล้ว Heron quickly Mấy kia em shuts it down. วิเดียว 11 to 9. Gen.G
2 Gen.G มัน rounds คม away เลย from moving up 2-1 in this series. It's a Hail Mary from PRX, but one that was worthy just because of the timer. And Mindfreak had gotten just one kill up into that tree a bit earlier and really shut that down. But Texture's just so fast with the reaction, peeking back out right at the 5-second mark. So Munchkin had a little bit more to share just to make sure they can close out this map. And they're ข ready อง for จริ it. งเลยนะ Showstopper บอ online ก for เลยของจริ Texture. ง Cutting their vision. Smoke down, aggressive push out of B. Just to clear the turret for now. เฮ้ยคัมแบ็กได้ใจเย็น Back away, avoiding that aggression as Munchkin, the lone operative now. Taking quite a bit of space over at A. Seems like wants to see what the rest of the team can report as far as the setup here on B. The smoke as well going to be coming out of Mindfreak. เขารวยจัดเราอย่างจน You just have the double tripwires right up close to the entrance here for Forsaken. It's a bit of a gamble, especially with the Raze who has a showstopper. ทำมิง I spotted him. No อุ้ย movement กันโด here ด from ว่ะ PRX camp. Not แถ necessarily บซะ believing สูง this เล is ย going to be a stack. Careful here. Oh man, it was a double for the Have a jump. wake I thought it was long one one above, can one below, but you really want to take down the showstopper. Forsaken has the read that that's แอบ going ดั to ก be นก the อ่ะ execute. You know the ult's on ได้เหรอ the วะ ไม่ได้ดิ Munchkin เอ้า down. มันกินโดนแล้ว Something finding him. He tries to cut it เฮ้ยเดี๋ยวได้วะ and there it is. The trap wire coming through has the reveal, but the haunt also finding Forsaken. He tries to backpedal, get himself out to safety. Rocket, it goes too deep. โอ้ยมอนใจเย็น 2 seconds left. ซัมติงนี่ขยันเปิดประตูใช่ไหม Julian with something. But yeah, finding one, trying to push back up. Take some space here on the side. Lockett able to shut it down. Forsaken creeping back out. Oh, The waterfall. man. Angle watch. Karen finding it. Oh. Lockett trying to go for the plant, but just baits the vine forward. Finds the kill. Now สวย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 คัดได้เลยนะ the heel rolling. They interrupt the 10 plant. seconds Again, left. passing it now over to Karen. Slovakia looking to hold the corner. Swings back around. Puts him low. Oi. Down to 21. ถ้ายิงลาเกียร์ได้นะเมื่อกี้ Spike planted. No leers. No dismisses. No nothing. As the haunt goes out. Something now revealing himself. Another smoke invested. He's looking for the cross. He's trying to get the headshot, but he cannot. Karen stands tall. 12-9. Gen.G now at map point. Lakia with the mind games. แมปใครแมปมัน Running จริงวะ across the screen one last time before being to make sure ดั that กได้ somebody แต่ doesn't ยิง have ไม่ the ได้เลย opportunity to disrupt the plant. ไม่ And โช yeah, ว์เมียน it's ตี back-to-back rounds where it got dicey with the timer. But Gen.G keep their calm. I mean, PRX had some decent setups here. It's unfortunate that Forsaken not able to get that initial kill. Blow something up. Bold call to shift that spike over as well. So few seconds left. Want to make sure that they can try to get it ประ planted ตู down เลยเหรอวะ now. เอาประตูอ่ะ PRX looking to fight fire with fire. Man. They're finding one. Mindfreak getting texture. As Boom. it's just a quintessential PRX round. One อะไรวะ ไวมาก find ourselves in a แค่เกิด 1v2. มาเริ่มไม่กี่วิเองเลยแค่เหลือ3คนแล้ว You still have all your setups for Cypher on the other site, so just stay doubled up. That's the game plan for PRX. แต่เขามีบอมมาดิแต่เจสันยังมีกล้องกับมีแถบอยู่รู้ through this toxic screen. เก็บปืนเก็บปืน Wanted to go to ชิว main, trap wire ๆเอา is ปิ้ง there. โว้ยอู้ออฟเลยทีนี้ Destroys it. Just going to be a plant here into the open. Does he เอ้ย get เจสันมันไม่ the ช็อปว่ะ approach from main? ชอบอะไรนี่ไง ช็อปมาแล้ว No bites to speak of. Just way in the top B. Flush against the wall. อย่านะ Yeah, try to อย่า activate นะ the smoke as well. Just some extra distractions. We'll see if it works. Smoke comes down. Here's one. Poison now coming down, and they're just holding for this one. The spray. He gets him off the defuse for a moment. Sorry. Back out of the smoke. ไอ้ He's เหี้ย able to ภาพ collect เดียวกับ the ส kill. ปินเลย PRX เป็นสโมองแล้วกู hanging on by a thread. As they decide who wants to defuse it. โอเวอร์ไทม์ไปโอเวอร์ไทม์ Continue to try to recover. PRX, they keep themselves in this game. 2 rounds. They try to take us into overtime. You just know it's a good match so far when we have back-to-back in these rounds where the double left just have really good teamwork. You see Forsaken sticking it and then goes for the spray first, gives the chance for Mindfreak to pop out as Munchkin is distracted trying to fire back against the Tracers. Small things like that really make the difference between a clutch and just a standard 2v1 victory. Now the Odin for Lakia really trying ก็ยังมีเงินอ to ยู่ดี bully their สำห way รับ and punish Gen.G PRX for pushing out aggressively. Seekers at the ready here from Dubai as well. Once again, I mean, they're looking to take the fight again over at A, but Gen.G say, we didn't like how that went for us. โอ้ซัมติงดัน We're แบบ not going to มา try to หนี challenge เลย and เหรอ do วะ it again.
But that's all of Rubble cleared. A main cleared. I mean, you could just leave one person holding here โอ้ and you ไม่ have ได้ the ข่าว entire map figured out. เอ้ยได้ข่าวมาเยอะเอาชิบหายแล้วกลับอย่างนี้ไอ้เหี้ยเขากลับมา Push in towards B now. ยังอยู่น้องมอนยังอยู่ PRX expecting that this is just going to be a pile into the site. รอคิดว่าหน้า Oh, B this is ชัวร์ good from Gen.G though. Before the 1 แล้ว minute บอมย้าย mark, กลับ they're มา going หน้า to A reclaim some control. They heard the กูกลัว footsteps. มอน It โด sounds ดอยู่ like, which หัว can แตก make that call immediately. No, they don't Prowler want to this check. building. Double push out, turn for the flash, Meteor. Himself safe Oi. down, Mon Mon yet Dong gonna be taken down, tuck into the corner, Meteor trying to survive, but cannot. คิมเทโอ Ends up falling. That's that potential Something lockdown บวกลบ now หน่อย taken ครับ away from them. อัน But ติ if แล้ว Gen.G get to the site, they still do have that pit. อย่าเข้าต้นไม้ไปหมดเลย เข้าต้นไม้ไป4 คน Yeah, Divide going to be looking to use those เฮ้ย seekers. ภาพเดียวกับ But you're เดีย gonna เอ็ have ก to เลยว่ะ get มุ on มนี้ site for now, so it has to be โหเรามา used กิน to แผ่แม่แบ้มา try to attack through the เฮ้ยมีอันติ pit. สกาย จริงๆอันติจะ Chris, หมดแล้ว 25% remaining. Oh, they As this know. man starts coming through, trying to prevent the grab on the door. Wait. Something เฮ้ย finds เห็นอะไร After the smoke finds Karen. And now เฮ้ยตัวนี้ Spot สอง เชี่ย เวอร์เลยเมื่อวานนี้เลยยิงทะลุ ไม่เห็นอะไร I thought ยิงทะลุ only สโม Forsaken แบบ was ว่า close ไป enough โด to follow น because the seekers through the pit. But as เกม soon เซน as หรือว่า they ขนมัน go คิง through ลุก the ว่าหรือ site, อะไร as วะ soon as they มั figure น out จะมัน everyone's เป็นอย่างเงี้ยแหละเวลายิงแล้วมันแบบ they take the มัน gamble มัน alert อะ and เพราะว่า hold ยิ the ง doubles ตรงไหนสักจุด right อะ around the มุม revolving ที่คิดว่า door. จะพีค It's something just ไอ้ with เหี้ยเรา the แล้ว one แบบว่า tap. เลือก The จุดถูกด้วย dismiss นะ into the site to get the vision. เนี่ย Good God! What? And then just scouts and there's Ooh. just nothing Game more set. to be done. ช็อตนี้ป Timeout ฏิหารย์เลย called, and we'll see. It is going to be from the Gen.G camp. This one was โอ้ที่โอ้ที่ very much up in the air as far as who could be. โอ้ที่ Oh, never mind. โอ้ PRX. ที่ Well, the second one I โอ้ didn't เอา ที่ ละยังต่อเวลาหายใจ I mean, oh. I thought they still had one. You know, PRX, yeah, I think they used it a little bit early on in the second half, but I mean, it's been tough from both sides. The real crazy part here is I think that had to have been off of the Seekers. Just kind of keeping track of that. Whatever it was, a one tap is just filthy from something, and it's what's gonna maybe give them this chance for the overtime. Now, lockdown still available on the side of Gen.G. They didn't have that ready to go as Meteor was taken out on the flank, and that's something that PRX will look to do again, cutting off โอที the หรือ lurk เปล่า nice and จะโอที early. หรือว่าจะเจนจี So I wonder if Gen.G, do they just go for a rush this time around? You have the Nightfall as well, just push through มี and then ปื put น up ทั้ง the lockdown on the ทั้งหม post ดเลยว่ะ plant. 10 คน It's an option. แต่ลาเกมเมนติเมเทโอเครอนเมนติ It looks like it will be it. Immense รอบ amount นี้ of เป็นรอบ options ที่โด here น for โถม Gen.G. แบบหนัก And one that, you know, if you ๆ dump สำหรับแพมเพิร์เล็ก as many key ultimates into a round and Mine. end up going into overtime, could be a There. little bit tilty. I'll find you. Launch out for now, up over the top, the check towards Mounds. Nothing going to be spotted. Forsaken again, just playing the side solo with that Odin in hand. We're checking the B You box. should run. Lockdown now going to be invested. ไป Looking to shove แล้ that ว back, หนึ่ง but, อั I น mean, ตี you see ตรงนี้ something. Mind Freak, they're actually inching their way forward. เฮ้ย They're เล่น gonna be ก่อน sent in, but Munchkin not going to be อย่า caught เลย by อย่า it. เลยอย่าเล Ends ย up finding the kill. เอ้าหนีออกมาให้ได้นะ Roll through. One more second remaining. They managed to back out. No one going to be detained here. มันเสี่ยงไปว่ะเมื่อกี้ How smoothly can they try to retake? Boombot not getting cleared. It's drifting, in fact. Over towards Texture. Finally manages to clear it out. Just trying to hold the door. Versus Moniette. Flush up against the wall. Divide looking to try to help his comrade push through that position. The flash goes in. Fast away. No, Moniette still able to get taken down. Hey. Nakia now trying to survive. Oh, Trying to back Kalon. out. Swings in from แม่ง main. คอร์สให้ Side itself, I should say. To Chip find the kill. high. Finds Kalon himselfไปสอง another one. Mind freaking Divide. The last one standing. They know Oh. where the guy is at. Now it's all on Hey. the Sultan trying to Divide. get done. He finds the Ui. second สาม kill, นี่ถ้าลาก but เมาส์ลงมา cannot ทัน get the นะ third. Gen.G 13 to 11. Gen.G. เดี๋ยวผมมาแชทโอ้ แต่ ย นี่ ไม่ไหว คือเดือด เดี๋ยวมา ขออนุญาต หืมเกือบแล้ว เกือบรวยแล้วโอทีคุงไปพิจิกต่อเนื่องเลยWhat a game
ไปเอาน้ำก่อน เด็กคนไหนจะมานั่งอยู่กับป๊าบ้าง มาเลยคนแก่เป็นเธอเด็กคนนั้นโตมาแกเป็นกระเทยค่ะอีดอก
F ทำไมไลน์อัพนี้มันเหมือนจะเป็น Gen.G วะเพื่อนคอมแวกทุกแมปแต่ก็ Gen.G มันก็น่ากลัวนะ Going to be Gen.G walking away with a 3-1 scoreline. Become champions here at kickoff. Oh, that would be one heck of a storyline. What a bounce back for Gen.G as a team and all these players individually. But my eyes for now on this bind is onto that PRX having just one controller. This is something that a lot of us talked about being such a weakness of the composition that Global Esports brought out at the very beginning of this tournament, saying how are you going to play this map with a singular controller of Brimstone? PRX says, well, we have our own ideas, this time putting in that Yoru alongside. So it's really feels like triple initiator alongside the Rays. Now just, it's going to be a huge fight here for Shower's control. Next year, Oh. line 2 something. Does take down the enemy Rays as TP's now coming in around the back. เข้าว้ามาช่วยอย่างไร In that cyber cage, able to find one, toggles over on Cam. Dart going through, back out. Divide now, drop something. Last one standing. Put some damage ปืน into เราทำไม Munchkin. มันดูไม่มีกระสุนมันไม่มีดาเมจเลยวะ Munchkin just re-aggro swings. Takes him down, Gen.G. ว่า The เขา first มีทีม pistol here on Bind. PaperX I feel like the let's fans go feel that they're close, that we're close กามู to ไง กระสุน bringing that กระ title สุน back ซ้อม to ปะเหมือน Korea. กระสุน But จะเป็นกระสุนซ้อม PRX, ไม่ they're รู้ no strangers to this. Had to play in front of a massive crowd last year against PRX at the Junction Stadium for the Pacific Finals, and they overcame it. They reversed นิดเดียว that. คุณเป็น Yeah. กอด LS สุด But ๆ of course, F Texture ขนาด feeling นี้ it เลย too. เพื่อนปืนพก They're one step เออ away. กูเฮงแต่เราแรก Just a sheriff for Davai. Hasn't had as much Hey, of a hey, hey, hey. performance as we're used to seeing from him. เห็นนะดิเจสันจะทำอะไร One yet. Greedy Orb. พี่มอน Wanting to กู get โดนไป this. ครึ่งแล้วพี่เม็ดกู TP coming in the เอ๊ trap. ะ Munchkin just โอ้ one โห down. มอน Take it as soon เข้า as ว้า ไม่โดนเลย ช่วยแต่ก็โดนมัดกินล็อกเหมือนกัน something trying to hold him here. Be able to get locked. Yeah. Reply fire from him. สแปมตั้งนานกูโดนคลาสสิก Mind Freak and Divide โดนคลาสสิกสแปม on กลับ a bit of a เพื่อ push forward here. Karat hanging very well back. Spots one, Ooh. takes him down, saw the other. มุมแบบไม่ให้เถียงอ่ะ Gonna re-swing aggressively. เอ้า Mind แต่ขอ Freak ญาต doesn't เถียงว่า punish เป็น him เชอ for รีฟ that. ไง Weapon can be recovered. Sight ไปเลย taken. ละกัน Texture not looking to ไอ้ try โย to guard things. Needs to bring this spike forward. Yeah, and considering that only we had 3 people buying up from Gen.G, this could actually be a bit of trouble and a lot more damage that PRX could do. Now, of course, that does mean Gen.G can also buy up to match in the next round. But right now, Mind Freak has a good opportunity alongside something. Launching smoke. On the trap wire, something still making his way over. One The enemy second remaining. Texture looking to take those hopes and dreams away. รุนแรง Rotate over to try to grab that bulldog. Here at the end of the round is something hearing. Toggle on the camera. It's a trigger there, and Meteor just swings out behind the box. Catching him in the back. Gen.G, they lose 2 players, but widely, you know, some of the weapons ของก็ recovered ดี here. ดีเข้ามา  2-0 start for them on Bind. Yeah, great start. And a good read, too, that it could be the split ขอ just ญา to ต try ปิด to ชี take ดิก away แล้วกัน more weapons. You know, having that Cypher utility set up across enemy all เฮ้ย the different เปเปอร์เล็ก ways จะ that ลอง they ยอม could แพ้ be ด่าน taken บาย out จริงเหร here อ on the retake. Wow. นั่น โอ้ยยืนเวอร์มากเลยวะอะไรวะ They're just keeping calm. They know they're close. Don't want to overheat just yet on the 4th map. They haven't won it till the very end. Neural Theft Hmm, nearly like, online already. Meteor just one charge off ปืน the เขาแบ bat. บปืนเขาเอานะปืนเขาอะ Staying tucked for the time being. Yeah, and we're seeing this a lot with the teams that are experimenting with Yoru that, again, with the sky gone, you know, not able to just constantly cycle through utility to check B long. You have to kind of invest 2 people there alongside the flashes. Hmm, Now they're they've lang been jack. pushed back. อุ้ย อุ้ย Oh, คนยิงทะลุ อะไรอะ Neural Theft now online. ยิงทะลุมาจาก เอาคืนเอาคืน เขาสวนมา Swinging out, เฮ้ย spraying. เจสัน เราก็ยิงโดนเขาอยู่ Quite a เนี่ย connection there. Doesn't have help. But now, yeah, is getting flushed เอายอน out. เจสันเพน Over the flash, and Neural Theft gonna be ไม่มีวาร์ป extended. Wait and see if they can try to take him Oh. down. Garrett can find it in the end. Drops down off the top of Hookah on yet. So only finding one. Smoke dissipating. Counter Oh. free, steady. Good aim there.
As blast pack Last player sent standing. forward. โอ้โห Volley คาร์ลอน up, ยัง something ปาด will be ยัง able to find the elimination. พี่ก็มาเอา All ซัมติง on ไป Mon เอฟ Yet. มึงดูดิ And you're so low. ขนาดโดน Now the heals come in. You have to save. โด You นระ don't เบิ have ดอะ anything to work with, and you're already going to be down 3-0. คือซากแบบซากบ่อยมากอะตอนนี้ And not the ลาเกีย start ใช้ that ฮิว PRX คุ้ม was สั looking สๆอะ for on their ไม่ไหว pick ว่ะเสียหาย ฮิว หลาย ไป แสน น่าจะ Shown it this 300 year. 200 อยู่ They've been known to be the leaders of the Yoru compositions on Bind, really brought it forth for the entire world to see last year. Just going to say tucked right alongside this trap wire. Doesn't want to give them any inkling in case they come for the hunt. The crazy part is they know, right? Because of the double trap wire set up, but they're not going to risk anything further either. They want to snowball the lead as much as possible. Just being wary just in case ถอดหมวก maybe ก็ he ได้ had บัฟ another นะ blast สำหรับ pack เม left ติโอ over. Did used to, I believe, onto that site, but not taking any chances for Gen.G. Yep. And that's a big one because, I mean, Lockheed went into that with just the ghost in hand. Carries over one of those rifles, so it's only one weapon lost here for the side of Gen.G. Gen.G จะได้3 แต้มจริงเหรอเนี่ย 5,000 creds banked up หื here. ม It just hasn't died. ช็อตนี้แบบ Yeah. แต่เจนจีโร่แหละเนี่ย กูว่ากูต้องไปยิงบ้างดีกว่าในเกมไอ้พวกแบบมุมแบบเนี้ย Okay, yeah, just going through the comms Mong as spam well. niya. It seems like that's what they talked about during this break, just saying, don't get overly excited. Let's just win and then celebrate. And they're only 10 rounds away. On yet, looking to up the pace, trying to catch somebody off guard there. โอ้แล้วเขา Turn leg. Successfully backed away though is Gen.G. Now turning their sights once more over to the 4-4เลยว่ะ side. Trailblazer rushing อันตี forward. ราวนี้เลยว่ะ Not catching. อู้แล้วอันตีไปซื้อตรงนี้ไม่เจอใครเขาเข้าลองแทน Elbow, the walk down, the drop into the smoke detector. Taking him out. Ah. Well, dominating up Mon Yet. Kate Shell does come through. Will interrupt the plan for now. Shifted around now within the tube. Spike planted. Crash. Okay, the check. Yeah. Getting caught by it, swings around. Will finally be felt, but Here not before chicken. finding Mind Free. Scoreline continuing to build up for him. Forsaken trying to find something with the Sheriff in hand. Standing. Can't make it happen. It's now once again on to Mon Yet. But given that he was the one that saved, doesn't have the money built up, he's going to have to be the one that saves again. ปวดใจเหลือเกิน So far, obviously, you know, เหลือน้อง 2 ม่อนคน rounds เดียวแล้ว if he purchases on the side ไม่ of หม่งก็เห PRX, ลือ but what we're really seeing here is Gen.G aware that that's going to be the setup that you often find with these Yoru defaults. It's a Yoru ได้ on 3 B, แต้ม trying to gate crash out somewhere else, maybe ready to take the TP,แต่ just Gen.G to เขา throw ตึ a ง bit of จ a ริงว่ะ curveball. But oftentimes you're going to need some other support. So the Fade is there with him. They try to pressure it. They try to push it back into the site as fast as possible. Worst case comes if the TP comes through. Meteor's บอลเสียวหลัง ready วะ for เนี่ย it. He's watching for that teleport, for that showers control, so he's not giving it up for free. It's a strong default from Gen.G, and quite frankly, one that PRX, as a defending team, has to figure out the answer to. ซัมติงแซนติไปแล้วด้วย ใช้แฟลชไปแล้วด้วย So clean so far here in this map. The movement there, dodging out on the thrash into the cyber cage, being able to trade one before getting taken down. เมื่อ Dangerous ไหร่จะไปสัก signs for PRX, which is why we see the time ไม่รู้จะได้สัก แล้ว ไหม ที่จะได้ไม่ออกก็สักชื่อกูไป very เลย early on. Yeah, and you're not No, even on the may attacking suck. side right now, so you can't even just say we're going to rush one site anymore. That's not going to work. You can rush out of one You side. could rush out of one site. We have seen that before from PRX, and Don't sometimes lap that's now. what catches them Lap off it guard. now, But I just yo. feel like this map right now, Gen.G is ready for it. And the thing is obviously Gen.G showed one iteration of ปก their ติด้วย mind ต้องเข้าไปลุย yesterday ป่ะทำไมเซฟหรือคนสุด against ท้ายอะมันเย็ด PRX, who also was เป็น running เพราะว่า a มันเหลือคนเดียวแล้วครับ composition, แล้ว so PRX มันเป็น saying, ฝั่ง "No, กัน not ด้วยครับ much time, but they ด้วย have รีเขา some ไว้ data to บุก go ตอน off บุก of." ไง And this time Gen.G is just saying, let's try to get a read on PRX first. So let them make the first move. They're going to be antsy for it, and they would have identified that absolutely correctly. We'll see what the call is going to be here. After Alex's intervention, Operator does come through. Being put into the hands of something now, which I don't have the updated stats right now, but coming into this map, even being down in the series and having Gen.G be at match point, something's impact has been impeccable. Yes. Tied for top fragging alongside Karon, both of them dropping 50 kills so far in the series. They're 16 and 5 in first kills, first deaths. Jeez. The start of the value here. Something เอา เฮ้ย เดี๋ยววิ่งเกือบได้ Forsaken ส now อง trying to get it first kill of his own. อุ้ย Does so, ยังสูงไปหน่อย something pushing forward, trying to take that deep hard angle outside of B. Just นิ gets ด punished. เดียวว่ะ Yeah, and he just thinks because of the hard Bad push that they're going to be tip, holding further back away from Fountain, but Meteor's just up close. Tell him, Hank, this is how it feels. To be scoped in an instant. อุ้ยคมอุ้ยเอาว่ะ Spike down B. Instantly Kasi finding kumak. three. Extra answering one back, Mon Yet.
เอา Be ว่ะ able to finish him off. นับหนึ่ง Fantastically คม done จัด by Mind Freak. ไม่ฟิกยังเสก To เมื่อกี้ bail him out. But yet another round loss keeps them สาม alive. หัว Keeps them on the board. เด้ง It's แดง great อ่ะ to see Mind Freak Deng, deng, performing deng. as he has been the entire Na- kickoff. na 'Cause he's tapuja. had some ups and downs throughout his career. Obviously, very storied alongside the rest of the PRX squad. But when he's at his peak, he's so clean. คารอนนี่จะสู้อารอน And วะ just the comparisons and the stories we're getting just from this finals alone, right? The controllers, Mind Freak and Charon. You mentioned it. Obviously, there's the fragging potential between Something and Charon. The duelists, of course, Texture, really trying to continue to be the top of the pack. Oh, เฮ้ย ship passing in the กู night. ว่าแล้วมอนต้องโดน Reinforcement here from Mon yet. น้องมอน Orbital โดดเลย strike ไปหาเขาแบบ coming off that access. เขายิงมาจากสองทางกันดิ He เมื่อกี้ gets isolated, take it down. Move out into the corner. Forsaken makes his way into the dimensional drift. Let's see what he opts for here. As okay, flash out, showstopper sent towards heaven. Mask comes off. That's the fake out texture. Falling for it, but eventually gets flushed out into the open. The kill comes in. Nice tap, takes out Meteor. Munch can lock in. Now the last one standing. Spot on the one. Mind Freak เข้าจุด heading across towards Showers. They should know that he's trapped somewhere in Lamps. He saw ไม่ฟิกเปลี่ยน a ตำแห little น่ง bit อะ more info coming out from that น่าจะ prowler ไม่ as รู้ well. ป่ะ Not going for the teleported play here. Is Mind Freak going to be creeping all the way around over towards short? กูเป็นตำแหน่งแบบไว PRX is จัด playing this safe, and I don't mind that, but that could be what gives Gen.G this opportunity. They have all the time to explore the entire site and figure out a different exit. อืม All that time for Mind Freak to just go ไป on อยู่ a ตรงนู้น walkabout. แล้วอะดิ Gets himself rotated เหมือนเปเปอร์ around. เล็กบอกให้มอนเล่นเสียงๆเลยอะจะได้ดูเพอร์ฟอร์แมนซ์มอนป่ะไม่รู้ว่ะ Worried about ปกติน้องจริงไม่ได้ซ่าขนาดนี้นะ this. แต่ว่าน้องจริง ไม่ฟรีกว่ะ มาเร็ว ค่อนข้างมั่นคงอ่ะ PRX picking up 2 in a ใช่ row. ป่ะ ๆกูว่าเมื่อกี้น้องม่อนน่าจะน้องม่อนได้อันติป่ะเอฟ Well, if it's not going to be your Madam, crazy Madam. duelists that are putting the round Dột wins cày on mát the rồi mà board, dột someone's phải got to bên do ngoài it, and Mind Freak's กลับ here ไปเฟิร์สช็อต to ตรงนั้น answer แน่ the ๆเลย call. Barely bringing them back into this. We're seeing it How about committing to you the and spray. Pete? ก็เหมือน And เปเปอร์เล็ก also ให้มอนเล่น initial เสียงๆป่ะ drift จะได้ just ดู to ว่า make แบบ sure they can't ไหว commit. ไหมอะไร And เงี้ย then the orbital strike, and then the flash as ไหว well ไหม to try แบบ to ว่าไป trap มง some of เหรอ them with that ไปลองหม่ง blind ดูว่าจะแบบ within that brimstone ultimate. I like the entire ว่าจะยิง sequence สู้ of it. 1-5 ว่ะ And it eventually อย่าง leads เงี้ย to that round win that PRX oh so desperately needed. Op still, เผื่อ of ได้จัง course, หวะ น่าจะแบบว่าให้ช็อต well. เล่นเสียงเพราะปกติน้องจริงจะเล่นแบบว่าน่าจะไม่เสี่ยงขนาดเนี้ย Locked out. Lock, yeah, actually does swing. น่าจะลองดูเพอร์ฟอร์แมนซ์มั้ง Marked by in there. แล้วค่อยปรับ น้องม่อน They're just holding มอนแม่ง back. มือหม่งยับเลยสัตว์ Aggro push out from something with his op. But that does seem to be the adjustment that they made since that timeout. Not pushing ก็ได้ entirely แบบ out, ว่า not full W ถ้ามึง gaming. ไม่ไหวก็ธรรมดาพอ Force the hand ไม่ต้องทายยากเยอะ make sure that these default setups for Gen.G can't stay the way they are. Getting the read that Gen.G's playing this offense like a defense. The classic Forsaken Yoru. มันก็ต้องเทสแหละโอ้โห Not gonna be spotting. มันหาคนมาแทนน้องจริงยากอยู่แล้วอะ โยรู้บอกกูเซ็ง เอาพูดตามตรงเลยใน APEC อะเลสที่แบบน้องจริงอะไม่มีเลยนะเว้ย ไอเจแม่งบ่นบ่อยจัด Back over towards this A site, so 3-man stack there, but the operator still posted up from something. Oi. Have to be ready for this. There's the dog to lead the way, and texture off the back of it. ยิง Yeah, ทะลุ นี่ หมาไม่ตายหรือเหลือห้า managed to stay alive. อันนี้คืออวยน้องจริงเลยคือแบบ Know exactly. ไม่มีเลสคนไหนเท่าน้องจริงอะ Second one for Meteor so far here in the game. Coming down. 30 คน seconds. บ้าเล่นเลสเป็นหมื่นชั่วโมง Switch attempt here with the teleporters, but มอนปาระเบิดดักหรือเป yeah, ล่า still hovering nearby. Mon. Shot sent on that entry. Tucks back in towards Lamps. On yet now stuck in lamps. No one there to หรือ back ว่าจะ him ปา up ระเบิ just ดดัก yet. Shot flying. สวย อุ้ย Finding a kill. I've got Cameron's you gonna be taken down. Picture quick on that reply as One Meteor just enemy remaining. dancing around inside the cyber cage. And as แต่ the เอ็ม kills จ come ริง in, ว่ะ cleanup will be เกิด there. ขึ้น Four ครับ members still วัน standing. นี้เจนจีมาพร้อมกว่า Answering back with a fifth ต้องยอมรับว่า round เจนจีมาพร้อมกว่า That's a really well read round. A quick adjustment to PRX. As soon as PRX starts to pressure the initial default just a bit, Right, Gen.G that's just more. cuts all audio, doesn't invest more util, creeps up to the starting line, which this time is a little bit further behind, but it's going to be that entry point into B long. They want to suss out this operator. They get it correctly, and that's what you get when you're not using something like the Raze or the Jet. You just have no escape. And Munch can follow แต่ those ช็อตซัมติงก็ seekers เสียเปรียบอยู่แล้วนะ leading เอ็ม into ใช่ครับ ว่า เอาสอง พระ ทีม มัน ค ไม่ รับ ใช่ตัวหนีได้อะคือถ้าบอกว่ายิงได้ตัวหนึ่ง Wide ปุ๊บ peek from ยังไงก็ texture. โดน เฮ้ยไอ้ ดีว่ะ มีภาพอยู่มีภาพ ถนนแบบเมื่อกี้ Just an amount of มีภาพ noise. สองตีเท่าอยู่ แดนหรือว่าวินวอล์กได้ Has a stinger, so that range not going to be doing him too many favors. But Forsaken, what a shot! คม right above the น้องจริง Trailblazer. เป็นเลสธรรมชาติอะเลสที่แบบว่า Taking him down, eats a
bit of damage here. ไม่ต้องฝืนเล่นตรงไหนอะไม่ต้องแบบว่าฝึกฝืนโดดตรงนี้อะคือไม่ได้หมดอะ คารอน Trying to come up with the goods, can't do it, but เฮ้ย เอ้ยเอาว่ะอีโคอ่ะ มาว่ะ deliver alongside Moniette น้อง with มัน a นันติ showstopper เก็บไป delivery. 1แล้วก็ยิงไปอีก They will shut down the attack, and PRX will keep it close. มันตี It's หวั an งไม่ค่อย excellent ได้ setup from both Forsaken เล่น and ธรรมชาติ Divide. Divide, of course, is backing out, holding the อันนี้น่าจะ cross. เอามอนมาเทส But it's Forsaken who มอน doesn't ก็ get โห his ดไม่ first โหด shot. ผมไม่ได้บอก Sends มอน out กากหรืออะไรนะมอนมันโหดนะ big เว้ย gate crash early on. It keeps them tied up. Buys แต่ all มัน the คือเล time. สในแข่งอ่ะมันไม่เหมือนเลสพับบิกอ่ะเข้าใจไหม The former showstopper. ๆสวยมาก ในแข่งนี่คือ Yeah. โอ้โหมันต้องมีใจด้วยแล้วแบบมีทุกอย่าง That shining moment as that raise. He's really been thrown into a couple islands here by รอดูตอน PRX. บุกเลย He's finding his footing, and it's a push out from PRX. การได้สัก6ป่ะ เออ 7ก็ได้ Over the top, right off the rim here. As Ui. Forsaken goes rushing forward, managing to find one with the Oh. trade back. เสีย2 Better ว่ะ for Gen.G, finding 2 kills. Trailblazer cleared out the ball, Brimstone. trying to Ow, slow the here, beat that. here, looking forward into showers as soon as Không Mind làm Freak khác, lao realizes vai it, chặt. he's already dead. One player's alive เขาเล่นไวเหมือนกันเนี่ย for Gen.G. Prowler scouting Ui, one, rồi, and bao. Moniette just bouncing forward the boot bobble. Kill off texture. Take what's useful. Meteor Đồn, finding đốt 3 chuẩn. and just 2 charges away from yet another neural theft as Gen.G lock in 6 rounds on this attacking half. Now, again, looking at the competition, as crazy as single controller does sound for either side of Bind, you gotta imagine that all the That's projectiles they cool, can throw on and execute benefits PRX a little bit more for the attacking side. But all things considered, it does feel like PRX is just not used to losing out on these. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป๊ปยังไหว They push out. They lose 2 people to ขออนุญาต 1. กินก่อนแล้ว You've กัน already invested a molly. You have to use the second one just to buy time. But after that, you have nothing to delay. Gen.G does not respect it. They just push through from both showers and A short. I must wait a moment. I must Clear wait the a cam. moment Dart not found, but looks like Gen.G not looking to waste any time. Teleporter going to be instantly taken here. So Meteor will be watching the back line. TP actually back over towards the defender spawn. Top flash going to be sent down. But Texture turned just enough to be able to regain his vision. แต่พูดเถอะมันเล่นยาก Shut ด้วยแห him ละ down. ดูดิดูเจนจีมันเล่นกันดิ Buying something again. Pushing forward, but เอฟยังไง may have to Yep. just call for the save. You know what's crazy is Texture อร่อยอ่ะ เจนจีว่ะ 3-1 ว่ะเอฟตรง เอ้ยยัง Flash bounced up on the pop flash and then flicks right back หยุด up. อยู่ He จ could ริง have เหร just อวะ stopped เพื่อน the sentence after saying texture. Yes, he is crazy. You are correct. Sometimes a little long-winded on my commentary. ต้องได้เล่นบีท Just ดิวะ impressive, this guy. Again, I can't help but emphasize the point that Ui, tournament sủi. of his life. And he's always been great. Lockie on the hunt attempt will be staved off. Texture just making sure there's คือเราต้อง no การให้ได้มากกว่านี้คือถ้าเราจะเล่นเกมบุกเพราะว่าถ้าแม่งเกมบุกเราแพ้ตัวเองก็เรียบร้อยเลยขึ้นแทน make his way back out to safety here. คือเราต้องการให้ได้มากกว่านี้แบบ Damn near flawless round for Gen.G. Now 7 2เนี่ย2วิน rounds เนี่ยเรา on ต้อง this การ attack ได้ side. And ไม่งั้น I, ภาพจาง I agree with you in regards to PRX's comp likely having just, better legs under them going on to the attack, but eventually you do Mà have nghe. where it feels like it's the point of no return. Yeah, and I think that's right here, right now. หืม A little bit, a little bitอย่า left to the ลืม ground. เรา and นี่ flicks right back up. เทคเจอร์มัน Not เกินเลย surprised ว่ะ about this timeout. You want to Good. get these last 2 rounds. And obviously, I mean, the 7-5 score Ini line, berarti sih, excuse Pak. me, Picture man is the halfway medyo point as close as you can get without being a 50-50. But really, more than that, as you mentioned, เครื่องติด you จัด need something to hold your hope on. And it can't just be, we absolutely have to win the pistol. You need a little bit more than that, especially with a risky composition like this. การได้อีกสัก2ราวไป Just the one brimstone. บุกหน้าลุ้นอยู่ ยัง I mean, that gets so tricky on when and where you use those smokes, because all 3 of those sky smokes have to find value. Plenty to be said here from Alex. His last few เพิ่ม seconds. เลเวลหัวฟู getting อีกขั้น ready เลย to dwindle out. See what kind of impact he's going to be able to have and whether or not they can try to rescue the remainder of this half. Like you said, 7-5. Given the composition, the setup here 7 from 6 5 4 PRX, 3 สกอร์ I'd say those are pretty From decent Jing. odds for them. They need to be able to get these last 2. Showstopper pit available on the side of Gen.G. Yet another dimensional drift here for Forsaken. ต้องยอมรับเว้ยว่าเจนจีมันคม See what Kun- value it brings. I feel like sure you get some tricky Kun du man killsยิงดิ now and then already ทุก in คน this อะ match. He's done it before on split, but outside of the kills themselves, hasn't ว่า been เป that เปเล็ก easy ไม่ to ใช่เล่น find ไม่ดีนะเว้ย amazing กูว่า value เจ in นจี space. มันคมมากเลย Gen.G's เฮียมัน barely prepared for มัน it. เลยทำอะไรยากไปหน่อย Fresh back over. Thrash is ready.
Forsaken ว่า joining in. Now they hear that ว่า trailblazer เปเปอร์ coming, เล็ก and that's going to be the ยั rotation ง as ไม่ well. ค่อยเข้ากันเท่า Fine เจน Freak looks to make เจน his จี way over เข้า to the side. เข้ากัน Texture just disrespecting the poison หมาย damage. ว่าอะไร Says มันเปลี่ยนคน Showstopper ไง out at the fake, however. Now it's kind of going to be stuck within that smoke. Tries to push out, but Ma not wa. able to find the kill. ก็ต้องแบบว่า Now it's going to be invested. Thrash jumping forward, doesn't get the detain onto anybody. ให้เวลา As the Seeker rushes in, เพราะว่าซัมติงตัวส่งไม่ค่อยคุ้ม looks to just slow him up. Forsaken jump in the corner, however, catching Lockya with ว่าเป utility เปอร์เล็ก hand, มันเข้า down ดี the นะเว้ย shorty. ดูดิแต่ว่า That Phantom ที่มันโดน finds แบบ another โดน kill. คอร์ส Meteor หลายๆ now มุม gone. เงี้ยมันเล่นยากสัตว์เลย Aaron forced to the other side. The tap onto the spike, the swing out. โอ้โหมากิน เฮ้ยวะ Something will be ซัม able ติง to มา come ว่ะ up. ได้นับต่อ Wow, Munchkin with the clad too, and then something to answer right back as they line up through the tube. It could have been disaster. I didn't mind the boy. idea to bait them out with the fake diffuse, but lining up like that against someone like Munchkin and Charon, a risky endeavor. I need to see that one back here. Yes, Texture trying to find the value here in that open. ชอบจริงเลยไอ้ช็อตตี้เนี่ย Good covering fire from ไอ้รอบ Divine. นี้เจสันเวนตีด้วยเปิดมันยิงไปโดนข้างหลังป่ะ ไม่ เมื่อ โด กี้ น I mean, ไอ้ สมมติว่ามันจะเป็นสติง Something with ไอ้ those เหี้ย two โคตร kills ซวย in the เลย back เวลา end. อัพพอดีทะลุไปโดนมัดกินไอ้ Bailing สัส them เมื่อ out กี้ when it บอก looked like it กู was เลย going to be ไม่แต่เมื่อกี้มันกินมันล็อกไมฟีอยู่ข้างหลังเนี่ย แล้วมันไลน์อัพไก่ลุงมาดีไง still have that dimensional ยิง drift ลุง as ตายโด well. นไอ้นี่ด้วย The Odin for the pressure. โอ้ Oh, my god how does he win out against High. both? เวอร์อะช็อตเมื่อกี้ I believe that's the fourth zero ไอ้ kill เหี้ยพีคสองด้วย in this half. Not the spot on a Mind Freak. Flash goes Oh, in. by He swings around Sam, the box. Meteor. Meteor now. Maybe Three looking for an Meteor. ace. Some of the crowd start chanting it. Forsaken Kim sprinting Tae-o. around, trying to identify the positions here of the Gen.G members. Odin in hand, just wants to start slow swinging onto the box. They double face Ooh-wee. him. Karen will be able to take him down. No ace to be found, but a โอ้โห 4K ไป and a สี่ flawless round. I'm sure ไว Meteor จัด is more than happy with that. It's Gen.G. ขอดูเลยอยากดูมากเลย 4 on the half. เนี่ยไม่ค่อยได้ดู Absolutely พอเวลาเปลี่ยนฝั่ง nasty double kill from Meteor to open that up. I'm not quite sure if that first shot from PRX was intentional or not. It could have worked in their favor to try to bait out the Hey, swing.ได้ They อยู่ had the 8-4 double. They were already spread out. But 11 Meteor 13 was too quick. I mean, ได้พก68 he's not a stranger to Bonus having to swing เรื่อยๆ out and win these ยาวๆ impossible rounds, impossible เห็นภาพแล้ว fights. He is so used to fighting these 1vx Oh, situations. that's a chin. เจนจี He's frowning and smiling King Calvin. simultaneously. Oh no, some of the PRX fans perhaps kind of staring down the end of this match. It's not over just yet, but it is looking tough. looking tough And PRX, here's the thing: is that forget trying to defend the title of Pacific Kings, champions of Pacific, but แต่ก็ยังยิ้มได้นะ been here so many times, so close to try to lead and close out a match, and they just haven't been able to do it. As soon as they face an opponent that they thought they should beat, ว่า and ติ they ด were เจอน่าจะ challenged, ถ้าฟอร์มอย่างนี้ไป crumbled เรื่อย in ๆนะ the กูว่า last เดือดสุด leg เลย of it. จัดเลยอะไอ้แค่ มันเวอร์ไปเท็กเจอร์ Well, it all needs to begin right here. เดือดทิพหาย A monstrous run back ahead of them if they want to extend กูอยาก this. เห็นเท็กเจอร์ไปยิงพวก NA พวก EMEA แล้วไหม อยากเห็นมาก แต่วันนี้อาคังก็แข่ง It's ไหม been such a dominant showing. I mean, 12 rounds played, 5 deaths only for Meteor. ว่าจีนปีนี้น่าดูบ้างน่าจับตามอง น่าจะเดือด แล้ว Such a clean game from น่า Meteor. จะทีมเดิม Has that Cypher, and what a pick against this composition and this team. of สไนกูก็ PRX. ยังให้อาคังโด Another นห good นึ่ง example of ไม่ how มี to use it. สั่งแม่งยิงเร็วสัตว์ Duelist aimer. ยิงเร็วแล้วไม่ยิง To แม่นด้วย another ไงประเด็น stable role here. See what PRX want to do. สะบัดที่แขน Ultimately ได้ for ปัด now, everybody very fanned out. Cypher Util set up here จ on ริง the A side. อาคังเวอร์เกิน ทางนี้ยิงพลาดน้อยมากเลย PRXยิง going ไว to end มา up ก going towards the 70% site. อะที่โอกาสที่จะโดนมันซัด Still out of place spotted. Mind Freak sending a warning shot. Now the forces of PRX start gathering up, getting ready to attack the A site. ปีนี้อะไรเกิดขึ้น Yeah, ได้ I mean, ทุก the ทีม A แม่ง site, โหดหมด even the spy cam and everything global e-sport ยังโห set ดเลย up for a retake. You see that deep tripwire. They just want to know if backside is taken or not. Munchkin will try to get some Ooh-wee. shots in. He does. แล้วสไปมาโดนซัมติงอะไรครึ่งหลอดก่อนไง Spawn yet up on top of the box. Still wants to try to send. มอนเอาหน่อย Reading Mon. for red. โอ้โห He runs out of bullets. กระสุนหม Munchkin ด able to win out. Goes for the reload. แต่ดิ้งแล้ว แต่ดิ้งระยะไกลมันก็ Pretty ไม่ decent ได้ขนาด advantage นั้ here น from the side of Gen.G, considering the damage Come already on. out onto something. Texture now มอน swings ยิง around สู้ from ไม่ไหว behind. เลย Mind ดูดิ อืม เหี้ยโหด Freak เกิน backing away เกาหลี from that smoke for the time being.
As Media are fighting Forsaken. เฮ้ย Down to the side, Munchkin now. Coming up with another one, finishing. เฮ้ย เข้ามา คู่แล้ว เขาคู่จริง With the kill. Media, however, getting distracted. A nice little. เฮ้ย tug of war LD coming ว่ะ through as Texture Last player falls. หนึ่ง Lockdown, last one standing by, rushing forward. โอ้โห The half already finished, but either way, นิดนึง he had all the time in the world. Lockdown, the last one standing as Gen.G move up to 9. ไอ้ขี้ขวา It's such a good setup from Gen.G. Abusing the fact that Cypher, obviously global utility, sets it up in A, but not to delay. Even the toxic screen, it's not meant to delay. It's just meant to make sure that the retake is easier. I mean, they เฮ้ย get the เจ free สันมัน gift, ชิวจังวะ ตัวปลอมเหรอ ไอ้เชียเดินเป็นตัวปลอมเลย but they had the trip set up, the spy cam set up to make sure that PRX เนี่ย can't ขี้ขวาไม่โดนเลย3-2-3 นัด And Munchkin feels ยื good น about แล้ว that. ยืน What แล้ว a read, what a บัฟ call. ยืนด้วย หยุดไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยฟอร์มเนี่ยกูว่า First kill. เมื่อกี้เก่งเข้าวินเฉยๆ Shows ห mind รือว่า freak เคลียร์ out in เคลียร์ the เก่งเลย showers, and now PRX, they can't. Not going for the force. They Oi. know Oh. it's a long Boy. haul. ปืนพี่เอ้ย Garon around the corner. There's the push in. There's one. โอ้หมด Pull out with the judge. โอ้ my god ไอ้ The เหี้ย long range support from มี the มากิน Guardian มา as จาก well. ไกลๆด้วยไอ้สัตว์เอ้ย Guardian Shut อยู่ในใจ that ช่วยยิง one. Tucks away. The Prowler coming through. ไม่มีภาพว่ะ He'll get himself a second. Karen gets the third. A flawless anti-eco. It's Gen.G GG. now up to double digits. 3 rounds away. Nice try Becoming the kings of the kickoff. You play enough games on stage, and even a cracked gamer like Karen's going to be using the Yeah, judge man. as well. Oh. Getting the full มันตื่น Valorant เต้นสนามเหรอ experience. Playing Why like not? a Shot ratยิง king, วันไม่ได้เลย swinging out on those wide swings. น่าจะกด Sometimes ดัน you're playing like a rat king, and he'll do it all. Flawless. มาแทนตำแหน่งน้องจริงเลยว่าน่าจะแบบโอ้โหเป็นใครเกลียด And what do you do as PRX? You don't even have many chances here. Just finally the buy round, and you're already down 6 rounds. Not many chances. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ไปมาสเตอร์แล้ว แค่ไม่ได้แต้ม เอาประสบการณ์ All เอาประสบ having การ to ณ์ be เอา burned ประส within บ those การณ์ first 10 rounds. มาใครก็ถือว่าเดือด Push out, turn for the flash. Oh. Two Oh. L3 gonna be found. Some good answer back here. Something and Divide find one apiece. Divide now finding himself โอ้ a โห second one. ไอ้เหี้ยไม่ได้ It's ถีบ another เลย Texture. เมื่อกี้ point. You miss it round between these two ยิงไว squads. มาก Texture picks up a 3K with the Guardian and Gen.G ความกดดัน ตี texture กับที่เมทิโอเขาแบบว่า It's just as if thatความกด they ดัน have ฝั่ง switched Gen.G น้อยกว่า souls. This น่า is จะ how PRX used to play. Absolute disrespect, knowing that you can win every duel. Look at Oh, just aim-lap. how competent Texture is. โอ้ไอ้เหี้ย This แม่ง man ยิง just กัน does not ไอ้เหี้ย lose ยิงข this นาดนี้ week. ไอ้เหี้ยที่หนึ่ง Texture's ดีกว่า constantly playing with neural theft. ไม่โหดจริงต้อง Knows ยอมรับ every เลย single angle they're gonna peek ดู from. เขายิงดิ ว่าเฟนติกยังมีหนาวๆอ่ะจริง เจอจริง โหดมาก Could be the start ถ้า to แบบ this ว่า week. ฟอร์มนี้ไปมาสเตอร์ Same year for Texture. Prowler in, but ฟา Snake นา Bite ติ to ก delay. EG อ่ะโอ้โหไอ้เหี้ย เอ้ยแต่พวกฝั่งนู้นเขาเล่นแผนเนี่ยเลย Full flash though onto Munchkin. เอ็มเขามีกันอยู่แล้ว Locked in, lurking. Outside Garden managing to เอ้ย find มา one. ว่ะ Some good Guardian, however, able to get สวย Texture, but now โอ้โห Meteor arrives. แต่โดนเห็นมา Forsaken, no เอ้ย HP. Last Karon. player standing. เจสัน สันเลือดอย่าง Gonna น้อย shut แล้ว down. ปืนแบบ 7 health ปืน remaining. สู้ไม่ได้ Versus the Fed, the Ooh. rookie stands tall. ปืนสู้ไม่ได้อ่ะ The ยกช็อตกัน offer อ่ะ set against Forsaken needed that one. Gen.G ขึ้นแท่นหวัง now เจ at นจี series point. ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจบไว This squad is building something insane. I mean, obviously the year has just started, sure, but with the performances they've had throughout so many maps, having to play through so many matches, all going the full distance. เจนจีเดือดมาก I don't Kicking think we can say Yeah, that this is 3-1 just the จริง kickoff thing. I แต่ think Gen.G they are building towards an absolute monstrous year. And if they get the 3 championship points เฮ้ยรอ right บ off นี้ the บายไม่เป็นไร bat, going to คัมแบ็ก Manchester Madrid at the higher seed. โอ้โหไม่มีภาพอ่ะ โอ้ย ถ้าเจนจีอย่างเงี้ยแม่งภาพไม่มีเลย Forward one step back. Things equalized. Forsaken gone. It's a lot of firepower taken away from the team. Oh yeah, monster on the loose. Thrash will lead the charge. Texture hanging back. Trying to avoid detection. Orbital strike sent in from Karen. Just delaying. สู้อ่ะมัน Manya สู้อ่ะ up in front of it. เทคเจอร์สู้ Being decayed down lower and lower. Lamps the target here. As Mon, Texture mon, mon, tries to make mon, his way out the safety. He barely does. Flash from Lakia. Ooh, Drag Lakia. across. Finds one. Munchkin swinging the Hey, corner. you, Finds you. another. Mind freaking 2-2 Manya. เหรอวะเนี่ย2 อันติ Fight back. Now it's Hey, just Jim, down to ang ding Manya dyan, and lewa. something. The TP is going to be used. Oy. Karon. The classic in hand. Surely not like this. ยังยาวไปหนึ่งเอฟมึงดูดิ โอ้โห What in the world? เอาวะเลส 3 HP สอง separating the 2 remaining players. A paint shell เลือดเท่ากันด้วย in the hands of 30 Manya. กว่า Boom จะ bot 30 here โดน for ระเบิด Texture. คนละนัด Planted. ระเบิดกับบูมบอทใครจะชนะ
Texture playing it patiently. But we can see Monyet tucking and swinging around through the elbow, and so far เด็ก Texture วินหน่อยม่อน knocking เฮ้ย ball, but now It's a he will timer. turn his sights over. โอ้ He's โห got them. He's got it done. 13 to 4. เย้ The players เด็กเจอแม่ง already โห on ด their มากเล feet. ยสัตว์ Texture will get the defuse as the Ninh rest à, ninh start the chặt à. celebrations. นิ่ง Gen.G. มากอ่ะ They have control. Gen.G ว่ะ เชี่ยเก่งเขาวินในสัตว์โหดมาก เนี่ยไม่เสียใจที่กูเชียร์มันมาตั้งนาน แต่พอ ไอ้เหี้ย เข้าเราจริง โหด กู มาก ก็เชียร์ แล้ว เปเปอร์เล็ก ทีนี้ นะ แต่แม่ง เกินคาดไปหน่อย เชี่ยโหดมากอ่ะโหดมากๆแต่ว่าถ้ารอน้องเม็ดย่อนเข้าฟอร์มมากกว่านี้เนี่ยกูว่าน่าจะพอนั้นอยู่นะ อืมไอ้ยังดีมี Gen.G ให้เชียร์ในมาสเตอร์เลยนะมันสัส งี้เราแบบในมาสเตอร์นี่เจนจีเป็นน่าจะเป็นทีมที่แบบน่าจับตามองแบบสุดๆเลย โอ้โหโดน DRX โดน 2-0 นี่คือช็อกจริง ทีมโนหนึ่งเกาหลี ไลน์อัพนี้โหดจริงเนทรายไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แวะร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วยขากลับ ซื้อโต๊ะ ทำไม คืน ครั เขา บ ซื้อโต๊ะคืนเขา เราอย่าไปเบมมอน มันไอ้นี่นั่นแหละ ตื่นสนาม จริงๆครับ บอลมันก็ทำดีแล้วแหละ มันเป็นดูเอลลิสก็ต้องมง มัน นะ เพิ่งจะเป็นรายการแรกป่ะของปีนี้ต้นปีน่าจะมีเวลาอีกเยอะ ใช่ นี่แค่เริ่มต้น The War Just Begin คนอื่นเมาก็มีให้เห็นเย แต่ อะ คนที่แบบว่ามองแบบเจนจีนี่คือต้องมองใหม่เลยนะ บอกเลย ต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ไอ้เหี้ยเจนจีปีนี้กับปีที่แล้วที่คนละเรื่องเลย ถ้าT1มาเจอ Gen.G นี่มีภาพปะวะก็มีอยู่นะ ไม่แน่ว่ะ ต้องได้ ไม่ ลุ้น แน่ นะ เพราะว่าT1มันเล่นค่อนข้างเลยนิ่งกว่า แบบว่าไอดอลอะ กูว่ามอนแม่งพอเริ่มเกม 2 เข้าเกม 3 ที่เริ่มเสียกำลังใจ เฮ้ย กดดัน เจมส์ซีคอนเนอร์นะ เฮ้ย ลูกหมีเฮียคุ้นๆกูเล่น Facebook โชว์ซะละเป๊ปได้ไปต่อครับ ไปลุ้นกันใน มีมาสเตอร์มาดริดมีลีกสเตทมีมาสเตอร์เชียงไฮ้ลีกสเตทแล้วก็แชมเปี้ยน แฟนเป๊ปไม่ต้องเซ็งครับผม ต้อง เดี๋ยวก็ไปเจอในแชมป์ไปมาสเตอร์อยู่ดิเล่นมาได้ไปมาสเตอร์ทั้งคู่อันนี้แค่ได้แต้ม เป็นกำลังใจให้น้องม่อน ไปดูช่องฝรั่งมาม่อนโดนด่าแบบ CGI มันต้องมีตัวโดนครับ ทุกทีมแหละครับที่เปลี่ยนไลน์อัพอ่ะมันต้องมีตัวโดนเบมตอนเจนจีมันเล่นแย่ไอคารอนก็โดน ไม่แปลกมันมีไปทั่วเรื่องพวกนี้ จริงๆไอ้นี่เล่นดีแล้วแต่เปเล็กอะแต่เจนจีมเล่นดีกว่าเอาไงดีวะ เล่นต่อเดี๋ยววะแบบที่ไทยด่ามิดตลอด ลีกไทยแม่งมันนะเว้ยมีแต่พวกมันๆทั้งนั้นถ้าผมเป็นมอนผมจะบอกว่าไม่มีใครเก่งเท่ามึงแล้ว
เอาไงดีวะเล่นต่อดีวะเล่นต่อหรือเบรกดีแชทผมไม่ได้เล่นวาโลมาอาทิตย์นึงแล้วเนี่ยเพราะนั้นเบรกดีกว่า ไม่ไหวแล้ววะได้พักผ่อนบ้างทำไมอ่ะเอาเหรอเล่น Facebook โชว์ไปแล้วเหรอขอโทษขอโทษทำไมมันเป็นหน้าจอนู้นได้วะเจอกันบ๊ายบายเบรกเชิญครับเครียดเล่นอ่ะเล่นแล้วเดี๋ยวหม่งเป็นม่อนแล้วเครียดอีกหรือเล่นดีวะแชทเล่นดีปะ